Já, góðan daginn. Við erum mætt hérna á fyrsta dag á N1-mótinu 2022. Veislan er að fara af stað og við ætlum að byrja á leik Njarðvík 1 á móti HK AF sem er Arnar Freyr, ef mér skjálfast ekki. Þetta er leikur í AB forkeppninni. Veifa strákarnir tilbúnir í 4 daga veislu. HK sem byrja með boltan, segir dómari leiksins. Sindri heiti ég og ætla að vera með ykkur hérna. Ásamt og þá flautar dómari leiksins þetta af stað. Við erum byrjað. Smá mistök hérna. Það er strax aukaspyrna á hættulegum stað hérna fyrir Njarðvík. Leikmaður númer 23, við erum því miður ekki komið með leikskýrslur á þennan leik. Tekur skotið, hörkuskot en vel varið. Njarðvík vinna boltan aftur. Innkast hérna sem Njarðvík á, eða innspark fyrir geði. Hörkuskot en vel varið. Hotspyrna á hættulegum. Gerir sér tilbúin að spyrna. Kemur á fjær hérna en aðeins á langur. Innspark sem HK. HK í einhverju vandræðum að koma boltanum frá en gera það þarna. Njarðvík fljótir að vinna boltan. Koma HK. Hörkubarátta hana boltan. Það gengur ekki. Setur boltan hérna inn fyrir. Kom hann inn í dauðafæri en frábærlega varið. Markverði HK. Flott vörn þarna hjá HK. HK komið hérna. Hann er sloppinn einn í gegn. En 3 Njarðvíkingar þarna elta hann uppi og vel varist. HK heldur boltanum. En það rennur út í sandinn. Daniel hérna í markinu, við vorum að fá leikskýrslur frá Njarðvík. Það er númer 23 Jón Ingi, númer 20 Bragi
Númer 18 er Magni, 11 er Alan, 19 er Alexander. Njarðvíkingar komnir, en flott vörn. Númer 68 er Hreiðar, markmaður er Daniel. Svo er Elís einhvers staðar þarna, en við erum ekki með númer á honum, eins og er. Kemur boltinn hérna aðeins og hár, fastur, út af hinum megin. Bjarni, hvað segir þú þetta? Þú ert með mér hérna í þessu. Já, þetta bara lukkar mjög vel. Hörku barátta beggja liða hérna. Það á ekki að gefa neitt eftir, það er augljóst. Það er augljóst. Njarðvíkingar fljótt til að byrja þetta þarna aftur. Boltinn hérna allan leið tilbaka, markvörður HK neglir honum frá. Innspark sem Njarðvíkingar eiga. Njarðvíkingar hérna hörkusókn. Frábært spil hérna, skoti. Það er mark. Fyrsta markið. Það er leikmaður númer 11. Já, það var Alan sem skoraði þarna, hörkuskot. Virkilega vel klárað. Frábærlega gert. Og leikurinn komin aftur á staðina. HK vilja spila frá fyrsta manni. Barátta hérna á miðunni. Boltinn hérna yfir, frábær bolti. Og mistök hérna í vörninni, skoti og það er mark. HK búið að jafna leikinn. Virkilega vel klárað. Gafst ekki upp. Það er frábærlega gert. Fagnar hérna hætti Mbappe að mér sýnist. Já. Það er leikmaður númer 60. Hann heitir... Hann er Ágústsson. Vil ég fá númerinu fyrir næsta? HK að vinna boltan hérna á miðjunni. Og já, frábær varnarleikur hérna hjá Njarðvíkingum. Stoppa hérna álitlega sókn og koma svo sjálfir. En hann svo fastur hérna. Koma HK. Njarðvík laumar hann hérna inn fyrir. Sendir tilbaka flott spil á Njarðvíkingum. En HK-ingar þétti fyrir. Njarðvík hérna, sýnist það já. Já. Nota innspörk. Hörku barátta hérna á miðjunni. Og HK að vinna boltan. Koma hérna upp. Senda hann hérna upp kantinn, hver er undan hérna. Og HK með skoti, frábærlega varið þarna. Daniel í markinu. HK kannu koma hérna aftur. Hérna er Allan að sleppa í gegn fyrir Njarðvík með skotið, frábærlega vel klárað. Frábært skot þarna. Leggur hann bara undir markmanninn. Frábærlega gert.
HK-ingar hérna að spila sín á milli. Já. Spila stutt hérna í öftustu línu. Reyna svo hérna að skipta kant. Það Kristóf sem að fær boltan hérna á kantinum. Það að fá hann aftur en Jón Ingi vinnur boltan fyrir Njarðvík. Svo bara skotið hérna fyrir utan. Hörku tilraun. En fram hjá markinu. Tekur hann langan hérna fram. Njarðvíkingar vinnur boltan. Ok, það Jón Ingi hérna ekki. Allan, hann einn í gegn. Frábærlega skila þarna hjá HK. Allir konni tilbaka. Hörku skot þarna. Jón Ingi laumar honum inn Allan úr. Rétt fram hjá markinu þarna. Frábærlega gert hjá Njarðvíkingum. Mikil barátta, mikil pressa þarna í Njarðvíkingum. Fremstu línu. Pítsendir að taka þetta hérna, tekur hann langan. Sparkala á. Frábært touch þarna. HK er ekki alveg að ná að byrja hérna sóknirnar. Hörku sprettur, heldur boltanum inn á. Virkilega vel unnið tilbaka þarna hjá HK. Þetta hornsparkið ekki. Jú. Kemur aftur er það aðeins svo fastur og langur sem hotspinnum. Ekki misskilningur þarna. Vinspark sem Njarðvík á. Það Jón Ingi sem fer þríðningin hann. Skemmtilega gert. Allan í gegn með skoti. Það varið í hliðanetti. Frábærlega varið þarna hjá HK. Lokaði vel þarna. Kemur þarna. Hörku spyrna, náði ekki alveg hreinum skalla þarna. Boltinn framhjá. Langspyrna hérna fram. Jón Ingi setur hann bara tilbaka á Daniel í markinu. Svo langur hérna upp kantinn. Flautar dómara leiksins til hálfleiks. Staðan 2-1 fyrir Njarðvík. Já, þá er þetta komið aftur á stað bara. Og það eru Njarðvíkingar í sínum grænu sem eru með boltan.
spil hérna en HK þéttir. Njarðvíkingar fljótir að vinna boltan aftur. Setja hann upp í kantinn. Hörku varnarleikur hérna hjá HK. Þessi gekk ekki. Spilna hérna halda boltanum. Reyna að senda hann fyrir en aðeins á fastur. Spilna hérna marki HK. Kljóðum fram. Árni sýns mér hérna að taka einsparki fyrir HK. Það reyna að koma honum hérna yfir á kantinn, gekk ekki, en þeir halda boltanum. Og Njarðvíkingar reyna að spila fram, en gekk ekki í þetta skiptið. Hann kom að HK-ingarnir hérna á fleygiferðarkantinn. Og frábærlega spilað. Reyna að skipta aftur kant þarna. Flott vörn þarna. Glæsileg varnarleikur þarna. HK búið að vinna boltan hér aftur. En í sömu andrá vinnur Njarðvík aftur boltan. Þetta er aldrei hérna fram og tilbaka þessa stundina. Barátta þarna miðinni. Njarðvík næstu búið að stinga í gegn þarna. Mikilvægt stopp þarna. Mjög svo. Boltinn náttúrulega hérna á Daniel í markinu. Skemmtileg tilraun hérna með hælnum, gekk ekki, en fær boltan aftur. En Njarðvíkingar koma þessi í burtu. Koma HK, en boltinn hérna aðeins fyrir aftan hann. Stutt spil hérna í öftustu línu hjá Njarðvíkingum. Innspark sem HK eiga. Kemur einn innsparkið, reynir að setja hérna langan yfir. En boltinn út fyrir. Innspark sem Njarðvík á. Neklur hún hérna fram. Og það er hörkubarða hér. Og Njarðvík að sleppa í gegn. Ég held að þetta sé að Jón Ingi, ef mér skemmtir ekki. En frábærlega varið þarna. Já. Virkilega vel varið. Njarðvík aftur konum með boltan hérna. En ná hann snertingunni HK og vinna boltan. Og reyna að byggja upp spilið. Gengur ekki, hörkubarátta hérna hjá Njarðvík. Glæsileg stunga þetta í gegn. Þeir eru komin í gegn Og virkilega vel klárað. Frábærlega gegn. Sýndist þetta að vera. Þetta var virkilega vel gert þarna. Glæsileg stunga í gegn líka. Hvort þetta hafi ekki bara verið hann Elís. Daniel, jafnvel.
Gæti verið einhver ruglingur hérna á leikskýrslunni en hérna er hann kominn aftur bara með skot í hliðanettið. Gæti verið einhver ruglingur hérna á leikskýrslunni. Gefumst velvirðingar á því ef við förum með einhverja fleipur. Sýndist númer 26 vera Gabriel. Boltinn hérna alltaf við tilbaka. Frábært touch þarna hjá Njarðvíkingunum. Já, en vel gert hjá HK að vinna boltan aftur. En virkilega flott tækling hérna. Mikil barátta. Og Njarðvík koma boltanum í burtu í bili í það minnsta. Mikill eltingarleikur hérna og hann vinnur boltan Frábær barátta þarna. Og hvað? og reynir skotið en það er varið. Hörku markvarsla þarna. Hornspyrna sem Njarðvík á. Kemur hann hérna, hörku spyrna, hörku tilraun en boltinn yfir markið. Markspyrna hérna, markið HK. Reynir hann langan hérna en Njarðvík ná fyrsta touchi. HK þurfa að setja hann innspark. Það er hörku barátt í þessu, Sindri. Það er augljóst að hvort lið ætlar að gefa eftir hérna. Það er rétt. Þarna missa Njarðvík boltan út fyrir endalínu. Byrja HK hérna stuttuspili. Pressan hjá Njarðvík er rosalega sterk. Hún er það, en HK-ingarnir er að spila virkilega vel úr henni hérna. Já, Yfirvegaður á boltanum. nær hann að bjarga þessu og halda boltanum. Skila skemmtilegt spil hérna en Njarðvík stöðar þetta. Koma svo hér sjálfir. En hvað? Þetta er ekki HK-bolti. Jó, sýnst það. Því gamla góða klemman hana, Já. sýndist mér. Hún virkar vel. Skemmtileg tilraun hana hjá HK. Já, koma Njarðvíkingar hörkusóknina, komin inn í teginn með skot en HK loka vel. Frábær varnarleikur þarna. Njarðvík heldur boltanum. Reyna hana 1-2. Gekk ekki alveg. Leysa ágætlega úr þessu hérna HK og hérna smá mistök. Flottur snúningur hérna Jóninga, sýndist mér, gerir þetta vel. Kom hann svo fyrir en aðeins á fastur. Heldur hann minna þó. Glæsilega gert. Reyna það bara aftur. Og það er skotið. Heyrðu. Uss. Hvað er að gerast hérna? Alvöru pingpong í gangi. Kemur hérna, kannski aðeins svo fljótt til á sér hérna Njarðvíkingarnir. Það hörku barátta þarna inn á tegnum. Þetta var skemmtilegt að sjá. Það er ekki Njarðvík sem eiga þetta einspark hérna. Jú, sýnist það. Einspark Njarðvík. Fljótur er komin í leik. Það er skotið með vinstri. Það er framhjá. Og leikur hérna framhjá. Frábært tilraun. Já, ekki þetta þessu. Skemmtilegt að reyna þetta. Ekki þetta þessu. Skorar ekki nefnum skjótir. Það er bara þannig.
skemmtileg stunga hérna í Já. gegn. Og, Skemmtilegt hlaup, en náður ekki skotinu hana. nei, enda rétt næra poti í boltan. Mitti sig eitthvað hana. Gæti það verið nýju læri. En harkar það af sér. Mikil barátta hérna í báðum liðum. Það er hörku barátta hérna. Skiptir kant hérna. Hvað? Njárvík er með boltan, liggur einn. Lægi með hann. Stendur á fætur. Boltin allar leið hérna og Elís í markinu. Þetta var næstu glæsilegu bolti hann í gegn. Já. Þeir voru tveir hann að dauða fríir á kantinum. Og aðeins svo langur. Frábært tækling hann tækling. hjá Jón Inga, ég held. Og þá komaði 3 á 1. Já. Og það var að Gabriel. Hann með skotið og skorar. Já. Frábærlega gert. Staðan orðin 4-1 fyrir Njarðvík. Þeir eru að klára þetta hérna í fyrsta leik. Hálf mínúta eftir af þessu. HK halda áfram sínu leikskipulagi bara. Því er ekkert að vera að breyta út að halda fastir á sínu. Alls ekki. Hann var ákveðið að negla í myndavélina hjá okkur hérna. Já, Láta reyna á búnaðinn. virðist hafa staðið fyrir sínu. Já, en lokatölur hérna í AB4-keppninni 4-1 fyrir Njarðvík. Og við komum aftur eftir smástund.
við erum mætt hérna aftur. Við erum með hérna einhvers konar leikskýrslu frá Hetti. Það er númer 23 Jónas Hrafn. Í markinu er Árni Stefán. 8 er Tómas Orri. Númer 3 er Eyjólfur. Númer 18 Aron. Fannari númer 4. 99 er Gunnþór. 11 Birgir og 21 er Egill Orri. Við erum að fara að hefja hér leik í C.D. forkeppni. Höttur 1 á móti Fylki 3. Þetta, ég býst ekki við neinu öðru heldur en háspennuleik. Bjarni, sammála því? Já, það er ekkert annað í stöðunni. Já. Það verður hörkubarátta frá fyrstu mínútu. Og hér er leikurinn farin í gang. Höttur byrja með boltan. Og missir hann aðeins hérna frá sér, allt í góðu. Innspark sem Fylkir á. Ágæði spil hérna. Kemur hérna sending fyrir en þeir eru með þetta allt undir kontról. Árni tekur og handsama hennan. Og koma Hattarar. Ágæðlega að spila hérna. Það er Höttur með boltan hérna, spila sín á milli. Senda tilbaka. Og stinga honum hér í gegn. Þetta er flott sending og frábær vörn þarna hjá Fylkismönnum. Þarna var Tómas Orri að sleppa í gegn en það gera þær vel þarna í vörnin hjá Fylki. Dómarinn dæmir hérna brot, hörku barátta. Fylkir að spila honum fram hérna. Rétt missir af honum. Innspark sem Höttur á. Nei, það virðist að fari af leikmanni Hattar og Fylkir með boltan. Þeir byrja að spila hér. Höttur með boltan en hörkubarátta hjá Fylki sem eru komnir á boltan hérna. Já, sendingin hérna, þetta er vel spilað. Kemur Skotið en hörku varnarleikur hérna, virkilega vel gert hjá Birgi. Já, í vörninni. Virkilega flott vörn. Kemur hornspyrna. Flott hornspyrna. Glæsilegur skalli en hörku markvarsla hana hjá Árna í markinu. Já, fljótur að hugsa hann í markinu. Og langur fram hérna. Já, Fylki sendi hérna heim. Jónas í pressunni hana. Og er Höttur að sleppa í gegn? Nei, hörku tækling hana í vörninni. Glæsileg vörn hana. Gera þetta virkilega vel hana. Frábærlega gert. Skiptum kant hérna Fylkismenn. Já, vel gert hérna. Spila frá fyrsta manni. Já, það virkar oft. En þeir eru búin að vinna hann Höttur. Þetta er flott pressa. Þetta er virkilega vel gert. Já, innspark hérna sem að Höttur á sínu. Þetta er vel gert. Og Fylkismenn. Þeir koma hérna en hörku varnarleikur hérna hjá Gunnþór. Og þeir eru að sleppa í gegn hérna og það er og
Glæsileg markvarsla þarna. Það Jónas sem var að sleppa í gegn þarna. Og hvað að gerast? Ég held að þeir eigi þennan höttur fyrir geði. Það hottspark. Mér sýnist að vera Tómas sem ætlar að spyrna þessi inn á teginn. Hér kemur hún aðeins og langur fyrir yfir allan pakkan. Og ég sé ekki alveglega hver á boltan hérna. Jú, það Fylkir og hann hittir boltan ekki nógu vel hann að skoti rétt framhjá hann hjá Birgi. Skemmtileg tilraun. Mjög svo skemmtileg tilraun. Og já, skot í stöngin hérna. Þetta hörku. Fylkir heldur áfram, skoti hér. Já, Það mark. þeir skora. Hörkumark hérna. Glæsilega gert. Já, vel fyllt eftir þetta skot í stöng hérna. Óheppnir leikmenn Hattar. En það nóg eftir þessum fótboltaleik. Margt eftir að gerast. Misjöfni sending hérna og Flott kemur Fylkir pressa hjá aftur. Fylki aftur og aftur. Boltinn hérna í uppkantinn. Og útspark, hann missir hann hérna rétt út af. Og þá Birgir með boltan. Setur hann niður, fær hann aftur svo. Fylkismenn búin að vinna boltan en er gert í að Birgir, þannig kemur honum á Jónas. Já, þetta vel gert. Og Jónas á Álítið sókn hérna en glæsileg vörn Tómas en Jónas kominn á boltan aftur. Já, hann gefur sér ekkert. Og síðan kemur hinnlega bara Og skotið. skotið rétt framhjá þarna frá Agli að mér sýnist. Já, Hörku sýndist það. skot þarna. Frábært skot, óheppinn hérna. Alls ekki galinn tilraun þarna. Ekkert að ég að reyna þetta. Og Höttur með boltan skotið frá Tómasi. Og tæft var það. Hitti boltan ekki alveg nógu vel hana. Nei, þá kemur eitt langur hérna fram hjá Fylki. Skemmtilega. Það einspark. Fylkir komnir í sókn hérna. 3-2, hvað gera er hér? Já, ætla að spila vel gert. Senda boltan í teginn, skoti rétt fram hjá. Alls ekki galinn hugmynd hana. Þá er það Árni í markinu. Spurning hvort hann lúðri þessu fram eða vill spila stutt frá marki. Hann spila stutt. Finnur svo Egil hérna á miðjunni. Hann missir boltan. Á kemur Fylkir. Það er svo fastu bolti hérna. Missir hann út af. Hörku tilraun enga síður. Flott spil hérna. Einsparkið kemur hérna. Það er Egil með boltan. Flegiferð hérna upp. Reynir að finna Tómas. Finnur hann? Já. Já, vel gert en búið að dæma hérna. Sýndist að fara aðeins í bak hjá honum. Koma Fylkismenn. Birgir í hörku baráttu hérna inn á miðjunni. Og mistök í vörninni hérna hjá Fannari. Þá koma Fylkismenn. En aftur á móti frábær pressa hjá Fylkismönnum. Virkilega góð. Glæsileg Frábær varnarleikur af Gunnþóri þarna. Virkilega vel gert hana, já. Frábærlega gert. Kemur sér fyrir boltan. Kemur hornspinnan hérna. Spurning hvort þið getur gert sér mat úr þessu.
Flott spilna en gegnum Rétt pakkan. missur af honum hann leikmaður Fylkis. Og ég held að Höttur eigi þennan bolta, já. Það passar. Jónas snöggur að koma boltanum í leik. Og Birgir missir boltan inn á miðjunni. Þá koma Fylkismenn. Gunnþór vinnur boltan hann virkilega vel gert, kemur honum fram á Tómas. Og Tómas reyna að sóla sig fram hjá vörninni hann á Fylki. Gefa ekkert eftir hann í vörninni í Björgvin. Nei, þeir eru að gera þetta rosalega vel hann í vörninni en aftur á móti þurfa að hafa fyrir því þegar að leikmenn Hattar koma askvaðandi. Hörku bara átt að hérna. Já, þessi er út af, ég held að þetta sé Fylkisbolti, já, það getur passað. Spurning hvað að gera hérna. Hann tekur touchinn og öllum kemur sér með fyrir, þetta er flottu bolti. Frábær bolti, rétt hittir en ekki. Frábær bolti þarna. Já, þetta var góð hugmynd. Virkilega góð hugmynd þarna. En sleppa með skrekkin í þetta skipti. Vill spila stutt frá markinu að Árni. Missir boltan. Missir boltan þarna en. Fylkismenn skora, frábær pressa hjá þeim. Já, Skila sér með marki í þetta skipti. Virkilega skemmtilega gert þarna. Staðan hér orðin 2-0 fyrir Fylki. En þó nóg eftir þessu leikbjarni fyrir Já, nóg leikmenn eftir Hatta. að þessu fyrir bæði lið. Höttur að spila hérna frá fyrsta manni. Þeir vilja spila frá fyrsta manni Björgvin. Já, lítur vel út fyrir það. Það sé svona upplagið hjá þeim. Birgir með boltan hérna. Búin að gera vel hingað til finnst mér. Næstu búin að finna Tómas í lappir hana. Þá koma Fylkismenn. Flott spil hjá þeim hérna. Og hvað gera þeir hér? Komnir hérna upp hægri kantinn. Og hvað gerist hér? Og glæsilega varið þarna. Glæsilega varið hjá Virkilega Árna. varið. En þá koma þeir á sprettinum hérna. Missir Og Jónas í hörku pressu hérna. Já, missir hann örlítið frá sér. Frábært spil hins vegar hérna hjá Fylki. Glæsilegu þrýningur hana. Birgir með boltan. Hvað gera hann hér? Skilar honum tilbaka. Og alla leið á markmannan. Hörku barátta þarna. Kemur hérna. Fylkismenn með boltan hér. Hvað gera þeir? Fer yfir á vinstri fótinn. Það langaði skotið þarna. Fann það ekki. Þá kemur Fylkir. Skotið. Frábærlega varið enn einu sinni frá Árna í markinu. Árni er að gera þetta virkilega vel að í rammanum. Þetta er virkilega flott hjá þeim. Já, kemur hóttspinna hérna, búin að finna boltan. Kemur upp sparkið hérna og þetta er blækæ burtu frá Árna. Þá flautar dómari leiksins til hálfleik. Staðan er 2-0 fyrir Fylki í hálfleik.
Já, seinni hálfleikur farin í gang hérna hjá okkur. Fylkismenn byrja með boltan. Kemur hérna hörku pressa hjá. Vinna hérna hotspinnu, já. Sé ekki hver er að taka hotspinnuna hérna. Nei, sýnist þetta vera... Sýnist að vera Egill. Já, sýnist það. Hann kemur með þennan inn á teginn. Skallinn! Skall. Og rétt yfir markið þarna. Já, Frábær bolti teginn og Fannar rétt yfir markið. Kalt var það Klara. Og virkilega vel gert þarna. Og þá spinnir Fylkir frá marki sínu. Og hvað gera þeir hér? Fylkir að vinna boltan. 3-2. Ó, glæsilega gert þarna. Reynir að koma boltan. Skotið! Það er hliðanettið. Hörku spinna þarna. já, allt í lagi að reyna Alls ekki galinn tilraun. Alls ekki. Þá spinna Fylkismenn frá marki sínu. Vilja spila þetta stutt. Hattamenn, fyrirgefið. Hörku barátta hérna inn á miðunni. Og það er sýnist mér Eyjólfur sem vinnur boltan hana. Frábærlega gert. Vel gerði honum Og reyna að koma með þessum langan. inn á teginn. Það er Aron. Aron með Bara í skjótið, skotið já, já. en hann var alltaf með þennan í markinu. Já, þetta er vel gert. Báðum liðum. Byrja þennan seinni hálfleik gífurlega vel bæði liði. Greinilega á ekki að gefa neitt hér eftir í seinni. Og boltinn hérna, þetta er frábærlega að spila en hann var búinn að lesa þetta hérna í vörninni og svo bara Bara skotið! skotið hérna Hörku skot hérna, ég sé rétt ekki alveg frá yfir. Ég hverjum. sýnist að vera Eyjólfur. Já, Jú, Eyjólfur hérna rétt yfir markið. já, virkilega vel gert þarna. Skemmtilega gert. Og sýnist hérna glæsilega tekið á móti boltanum hérna hjá leikmanni Fylkis. Sjáu baráttu í beggja liða hérna. Ekkert gefið eftir. Ekkert. Ekki Fylkir sem á þennan, jú. Sýnist að Tekur hann bara sjálfur inn hérna en missi boltan hérna. Jónas. Tækifæri fyrir leikmann Hattar. hvað gerir Jónas hér? Heldur boltanum vel. Gerir þetta mjög Kemur vel. honum á Egil. Spurning með Að leita skotinu. Það að koma boltanum hann inn á Já, teginn. vinnur Hann setur hornspyrnu hann í hotni bara. Hörku pressa þarna. Já, sýnist að vera Egill sjálfur sem ætlar að taka þessu hotspinnu. Bæstu menn Hattar hérna komin inn á teginn. Reyna að hamra hennan í netið. Kemur hotspinnan Kemur hérna. boltinn og það er aftur Fannar sem að er í boltanum hann en Missir hann missir hann út af því miður. Og snöggir að koma í leik Fylkismenn. Alltaf lögur honum hérna fram. Já, þetta er alvöru pressa hérna inn á miðju. Fylkismenn vinna boltan og kom með hann hérna upp. Gerir þetta vel hérna að koma með pæri kattinn. Spurning hvort að sendi ekki komin að glæsileg vörn hjá Eyjólfi. Skýlir þessum bara út af og vinnur markspyrnu hérna fyrir sína menn. Fljótur að taka þetta, lúður þessu fram inn, missa boltan. Fylkismenn koma aftur hérna upp pæri kattinn. Já, þetta er glæsilega gett, prjóna sér hann í gegn 2-3 og kemur með fyrirgjöfuna og henda sér fyrir þetta hotspinna sem Fylkismenn fá hér. Spurning hvort að Fylkismenn getur nýtt sér þessa stöðu eitthvað. Komum með hann hérna inn í glæsilega hotspinna og skallin. Flott vörn hérna, flott varist en Fylkismenn halda þó boltanum og gera þetta vel og skotið. En þessi fer rétt yfir markið. Mátt ekki miklu muna hérna, útspark frá marki Hattar. Þeir vilja spila stutt. Gera það. Það er leikmaður númer 99 Gunnþór sem fekk bolta hann. Smá mistök hérna hjá Árna í markið og skotið. og Fylkismenn skora. Fylkismenn skora hér. Staðan orðin 3-0 fyrir Fylki. En nóg eftir ennþá. Já, heldur betur nóg eftir fyrir slatta mörkum. Leikurinn farin hérna aftur í gang. Spila hérna ágætlega, sjáu pressuna hjá Fylkismönnum núna.
Hattarmenn er búin að vinna boltan hérna, alltaf kom honum hann inn á miðju. Þar var enginn nema appelsíngulir Fylkismenn. Gerir þetta vel, kemur hérna hlaupandi upp vinstri kantinn. Spurning hvort hann komi honum í spil eða eitthvað svoleiðis. Nei, fær hérna sýnist mér innsparkið. Spurningin, hvað gera úr þessu? Sýnist hann hafa tekið bara snertingur inn á völlin. Já, missa boltan en fljótur að vinna hann aftur í þetta skiptið. Kom hann hérna, leitar á skotin, þetta sýnist mér, hún langar að skjóta, en glæsileg vörn hjá Eyjólfi. Gerir þetta virkilega vel hann að kemur aðeins úr pressu í bili fyrir leikmenn Hatta. Sýnist að vera búin að dæma brot hérna. Já, hann hekka aðeins aftan í Eyjólfi þarna. Réttilega dæmt brot á þetta. Já, sýndist þetta að vera hárréttur dómur. Og halda vel í boltan hérna, leikmenn Hatta þessa stundina. Og já, gott spil en það kom inn á völlin, en mistir hann aðeins frá sér hérna í snúningnum og missir þar að boltan og spurning. Áfram á leikinu eða hvað? Nei, hann dæmi brotið. Já, sýnist að vera búinn að dæma. Fylkismenn sem eiga það. Spurning hvort að láti vaða á þessu færi, veit það ekki. Ég væri til í að sjá bara skotið hérna. Já, það er gaman að sjá það. Fylkismenn kom sér inn á teginn, hann er galopinn hann fyrir markið. Þeir fljótir að sjá það. Hann lætur bara vara. Glæsilega varið. Frábærlega varið þarna. Árni með þetta. Virkilega vel gert. Kemur þessi leik hérna. Gunnþór tilbaka á þarna. Spila þessu laglega hérna, leikmenn Hatta. Já, koma hérna, þetta er flottu sprettur hérna upp vinstri kantinn. Já, það er Eyjólfur. Eyjólfur, kom honum fyrir. Þetta er ekki brot, nei, áfram leikir sér dómarinn, en þeir halda boltanum. Koma núna upp hérna hægra megin. Það er Egill. Rennur aðeins en tilbaka á Gunnþór kemur hérna. fínt bolti inn í Inn á teginn. en frábærlega varið hérna. Já, vel gert. Barátta hér, Fylkismenn vinna boltan. Já, þetta er vel gert. Fín sending hérna út. Kemur honum Arnór að mér sýnist með boltan. Þetta er vel hvað? gert. Ítt aðeins í hann þarna, spurning með víti, já, víti. Það er Hann vítaspyrna. er að dæma víti, Fylkir að fá víti hér. Eftir 20 mínútna leik. Geta breytt stöðunni í 4-0. En það er spurning hvort að Árni komist í veg fyrir það. Hann er búinn að vera góður í þessu leik. Ég held að Árni verði í þetta. Ég held það líka. Ég held að þetta fari beint á marki og hann tekur þetta. Já, hann verið þetta. Þetta er virkilega vel Frábærlega gert varið. þarna. Glæsilega gert þarna hjá Árna. Virkilega vel gert þarna. Það er brot, haldið aðeins í hann. Það heldur í hann þarna. Leikmaður Fylkis. Það er snöggur að koma þessi í leik hins vegar. Já. Reynir að koma þess að yfir á Eyjólf sem er á hörku spretti hérna. Frábærlega gert hjá Eyjólfi, kemur hann að hörku skotið. Frábærlega varið í markinu. Já, þetta var flott skyndisókn hann hjá þeim hvítklæddu. Kemur þetta eitt langur fram frá Gunnþór hérna með boltan. Hittir ekki á Eyjólf. Fylkir búinn að vinna hann en hörku pressa hérna. Eyjólf er búinn að vinna hann aftur. Já, þetta er vel gert. Góður varnarleikur hérna. Dómarinn dæmir þetta eins og höttur eiga hann. Mér sýnist vera Unnar með boltan hérna. Kemur honum á Þetta er vel gert. Spurning þess að leika sem með boltan hérna. Finnur hann ekki en þeir eru fljótir að vinna hérna. Góð pressa þarna hjá Fylkismönnum leiður mistu boltan. Kemur sér bara skotið en enda sem sending einhvers konar. Já, þeir koma þessi burtu. Já, þetta var skemmtilega gert. Fá hornspyrnu en að leikmenn Fylkis. Tvær mínútur eftir að leiknum hérna og þegar þetta skot kemur en þetta var svona skot fyrirgjöf en sleppur.
Þeir spila enda smá mistök hérna. Vantaði örlítið upp á. Og þeir eru senda hérna inn á mig skoti en Árni verð með þennan. Já. Allan daginn. Þetta er virkilega vel gert. Þá kemur Tómas. Þið geta sótt hratt Fleygir hérna. ferðina. Að gera. Vantaði örlítið upp á þetta. Alls ekki mikið sem vantaði upp á þarna til þess að hann væri komin inn í gegn. Það var Egill. Hérna þetta er flott sending en. Og reyna að finna Tómas í gegn hana. Já, Það en mátti ekki miklu muna. Aðeins og falls. markmaður Fylkis þarna með allt upp á 10. Vildi fá aukaspyrnu þarna fremsti maður Fylkis en dómari segir áfram með leikinn. Fylkismenn búin að vinna boltan hér. Kemur á harðaspretti þarna upp vinstri kantinn. Þetta er vel gert. Spurning hvort að finna einhvern veginn. Frábælega gert það því að Gunnþór að koma sér fyrir boltan. Já, líka vel gert að vinna hotspyrnuna þarna. Kemur hotspyrnan hérna. Kemur hotspyrna, þetta er flott hotspyrna, rétt missir af honum hérna. Markspyrna. Komum með eitt langa núna á. Spila hérna á milli sín. Hér kemur Höttur og sjá hann hana fyrir innan en aðeins svo fastu bolti. Það er Gunnþór, hann vil koma sér strax í leik, gera það. Hérna á flegi færðu kantinn og vinnur hotspark, nei, leikurinn búinn og Já, endar með 3-0 sigri Fylkis. Við þökkum fyrir leikinn og komum að vörmu aftur. Já, komin aftur hérna í gang í næsta leik sem er í EF-fórkeppni á milli Reynis, Víðis og Fjölnis. Leikurinn er farin hér í gang. Það eru Fjölnismenn sem byrja hér með boltan. Spila vel hérna á milli sín en komast inn í þetta hérna leikmenn Reynis, Víðis.
engin skýrsla í þetta skiptið hjá hvoru liðinu. En við gerum okkar besta í þessu. Að reyna að sjá hverjir þetta eru. Þeir eru hérna. Spila hérna vel á milli sín í öftustu línu. Gera þetta vel, kemur sendingin hérna upp vinstri kantinn. Þetta var álitleg hröðsókn hérna hjá Fjölni en þeir gera vel í vörninni hérna hjá Reyni Víði. Og hérna kemur heila bara skotið en þessi leikur fram hjá. Já, þessi leikur fer vel á stað fyrir bæði lið. Bæði vel einbeitt og vilja sigur hér. Sindri, sammála því? Sammála því. Fyrsti dagur, forkeppni í gangi. Þetta segir okkur dálítið hvernig mótið stillist upp næstu daga, þessi forkeppni. Já. Það fer hér vel á stað. Fjölnir spilar hérna, reynir að spila frá marki. Þeir komast inn í þetta við Reynir og spurningur reynir að búa sér til skot, annað kemur það en þessi er framjá fyrir hornspyrnuna. Kemur hornspyrnan hér frá Reyni Víði og þetta er vel gert. Barátta hérna, sjáum þetta hvorugt liðið ætlar að gefa eftir hér. Og sjáum Fjölnir vinnur hér innkastið. Hörku barátta hérna til þess að byrja með. Og kemur sendingin að smá misskilningur hérna. Það eru lítið upp á þetta. En sjáum pressuna sem við komum með hérna Fjölnismenn. Spurning. Reynir Víðir ná hérna að hreinsa hann en Fjölnir búinn að vinna hann aftur. Mikil barátta hérna, flott vörn. Já, fín vörn þannig að geta komið hratt hérna upp völlin. Sýnist þeir verið að gera það, já. Vel gert að hann stingur sér fram hjá varnarmanninum og Það er ekki boltan manna fyrir, flott vörn. Fjölnismönnum. Boltan hérna, mikið darraða dans. Koma Fjölnismenn, geta sótt hratt eða hvað. Það er að stinga sér hérna. Glæsilega gert þarna en vel unnið tilbaka þarna. Hann er stór og sterkur hérna í vörninni. Númer 17 í Reyni Víði. Ætlaði ekki að hleypa honum einum í gegn. Þetta er vel gert. Bæði lið með einbeitingun upp á 100 vilja vinna fyrsta leikinn hér. Það er alveg augljóst. En vinnan hérna Fjölnismenn, þetta er vel gert. Spila honum hérna vel á milli sín. Spurning hvað gerist hérna, frábær pressa hérna. Gera þetta vel hérna. Og sendingin hérna. Það eru komin hérna 3 á 2. En leikmenn Fjölnis fljótir að skila sér tilbaka hins vegar. Mistu boltan hérna aðeins og langt frá sér. Reynismenn. Kemur hérna innsparkið og vantaður lítið upp á hérna næðunum að kæmist nánast bara í gegn. Yfir hérna öftustu línu á Fjölni. Já, ætla mjög vel gert. Bakgrinding, já, rétt. Aukaspyrna sem Fjölnismenn eiga. Kemur hérna langur bolti en í hendurnar á markverði Reyni Víðis. Spila honum
stutt, pressa Fjölnismenn. Svo pressa þarna. Skýla sér hana, kemur skotið en Frábælega varið. varsla hana, glæsilega gert hana. Virkilega vel varið. Varnarmenn reynir síðan fljótt átta sig. Já, þetta gerir hann vel. Góður snúningur hana. Sjáum baráttuna, gaman að sjá þessa baráttu. Að reyna að skipta hann hana, gengur ekki. Gengur í annari tilraun. Spila boltan með það. Spila honum vel á milli sín. Virkilega vel gert. Flott vörn þarna. En ná að tróðunum hann inn fyrir. Þetta er rauninu komin í gegn, sjáum þessa vörn. Þetta er virkilega vel gert þarna, Sindri. Þurfti að þvinga hann hana í erfitt skot. Já, gerði þetta mjög vel hana. Spurning hvort að eitthvað eigi eftir að gerast hér það sem eftir er að fyrri hálfleik. Já, nóg eftir að þessu. Heldur betur. Bæði lið gífurlega yfirveg og vita nákvæmlega hvað leikplan er. Ætla að fylgja því alla leið. En hérna er möguleiki á skoti en glæsileg vörn. Á hérna markspinnu, Ekman Fjölnir. Ná að halda þeim frá markinu dálítið þannig að Fjölnismenn komast ekki í almennilegt færi. Já, þeir gera þetta vel. En smá hérna erfið sending og hérna kemur bara skotið en fer framhjá. Allt í lagi að reyna þetta. Að gera. Það vill þjálfari Fjölnismann að fá sína leikmenn her á völlinn. Já. Koma hérna smá daradans hérna en leysa úr þessu vel hérna Fjölnismenn. Koma hérna hörkubarátta og fín sending hérna inn fyrir eftir að gera hellingin. Gekk ekki á þessu sinni. Nei. Fjölnismenn spila hérna tilbaka. Mikil pressa. Þetta er aukaspyrna. Já, þetta er árið rétt. Fyrir aðeins svo mikið í bakið á honum hana. Kemur aukaspyrna hérna, taka þetta langt. En beina hættunni í burtu í bili. Fjölnismenn með boltan hérna bara á miðjunni. Reyna að koma upp spili. Fjölnismenn er að pressa, var aðeins og setna hana. Aukaspyrna. Fjölnismenn spila einfalt út úr söguna. Engi langir. Já. Erfitt að finna glufa á vörninni, þeir eru þéttir tilbaka en Náðu fyrirgjöfunni en boltinn beint í hendur á markmennunum. já, þeir vel spila hérna hjá þeim í öftu línu. Vinna sér hægt að róla upp öllin hérna. Þetta er virkilega vel gert en frá pressa hérna. Sé Hörkubarátta. ekki hver á þennan bolta. Fjölnir Já. sýnist mér. 3 mínútur eftir á þessum fyrri hálfleik. Staðan er þá 0-0 inn í EF forkeppninni. Sáum hérna, þeir eru komin 2-1 hérna, spurning hvað gerist hérna skotið. Þetta er rétt framhjá. Rétt fram hjá markinu. Tæft varða. Útspark hérna sem Víðir reynir á. Nei, afsakið, reynir Víðir. Vist afsakunar á þessu. En þeir eru komin hérna, hörkuspretti. Sloppir í Og gegn. Og já. hann skorar. Þetta er virkilega vel gert. 1-0 hérna. Hörku sprettur hérna. Já, virkilega mikil barátta þarna með boltann. Hann gafst ekki upp og tróð sér einhvern veginn í gegn. Já, virkilega vel gert þarna. Hann er að potorma inn.
Félagið kunni aftur í gang hérna. Halda vel í boltanina. Þetta er virkilega vel gert. Reyni Víðir að sína mikla pressu hérna en Fjölnismenn reyna að halda rósinni hérna og Spila vel út af þessari pressu. gera vel. En hann missi boltan hann út af, náði ekki alveg valda á sendingunni hann. Já, þetta er vel spilað hérna, hann er að sleppa í gegn eða hvað, kemur með sendingunum yfir. Reynir að finna skotið og glæsileg sendingan tilbaka. En frábær vörn. Virkilega góð vörn hann hjá rauðklæddum. Á Einsberg hérna Fjölnismenn hins vegar geta byrjað aftur. Spila hérna vel á milli sín. Reyna að finna opna menn, gera vel hérna. Hörkutækling hann kemst upp úr tæklingu til síðan bara skotið en Öruggar hendur Já. Allt í lagi að reyna þetta þó svo hálf mínúta eftir þessum fyrri hálfleik. Staðan 1-0 fyrir Reyni Víði. Já, spurning hvað er að gerast hérna en að sleppa í gegn en flottu varnarleikur hann. Já, hann er sterkur hérna með 20 Fjölnismönnum. Já, en sjáum þetta baráttu. Þetta hef ég rosalega gaman að þess að alveg baráttu á báðum liðum. Mikil pressa hérna, pínu vandræði í vörninni hérna en Leysa hana vel. Já. Koma hérna. Boltið fram, þetta er virkilega gott spil hérna. Spurning hvort að komi sér í eitthvað færi að finna eitthvað leið sem hann sýnst að hafa aðeins í honum en gerir þetta vel með skotið. Vá. Þessi. Framhjá. Já, þessi var alls ekki lágt framhjá þessi. Já, og flautar dómari leiksins til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu líka. Já. Já, seinna leikur að fara í gangi hérna hjá okkur. Leikmenn að trýta út á völlinn, komin í stöður. Og að flauta seinna leikinn á. Það
eru rauðklæddir Reynir Víðir sem byrja með boltan. Þeir eru 1-0 yfir. Já, og pínu skrítin sending hérna en gerir þetta vel í vörninni. Vinna hérna hotspinnu samt Fjölnismenn þegar lítið er búið að fyrri áleik. Kemur hotspinnan á nær en hann er með þetta í markinu hjá Reyni Víði. Geta sótt hratt hérna. En já, Fjölnismenn vinna boltan, hörku pressa hérna. Sín seinni hálfleikurinn ætla að vera bara framhald af þeim fyrri. Já, nú eftir þessu. Nú tímið fyrir Fjölnismenn að jafna. Eða bara fleiri mörk yfir höfuð í hennar leik. Já, vinnan hérna. Koma Fjölnismenn hérna að reyna að finna einhverja glufur. Gengur ekki að þessu sinni. Koma rauðir hérna að reyna stingon hann inn fyrir en markverður Fjölnismanna velvakandi í markinu. Já, vel gert hérna. Fjölnismenn halda áfram að spila bara stutt hérna út frá marki. Mikil pressa hjá rauðklæddum. Þeir gera rosalega vel í þessu Fjölnismenn að spila sem bara úr þessari háu miklu pressu. En vinnaði boltan. Í þeim tölu orðum vinnaði boltan og kemur svona hörku skot. Bjarka á línu hérna bara. Glæsilega gert hérna. Fá hotspinnuna. Reyni Víðir. Hotspinn á hættulugum, myndi einhver segja. Kemur hann hérna. Kemur hotspinna hérna. Flott hotspinna, örlítið og hár. Hann er svo hár og fastur. Kemur hérna langur bolti fram. Gerir þetta vel hann að spila tilbaka bara markmann. Alvöru yfirvegun hann í gangi. Og hérna kemur þetta frábært barátta hérna. Fram og tilbaka þessa stundina. Þetta er vel gert hérna. Sýnist já, Fjölnir vinna boltan, komur fram hérna en Nú er það hérna að reyna að sparka langt frá marki. Það komast Fjölnir inn í þetta. Spila alla leið tilbaka á markmann. Það er greinilegt að hérna er þetta vel gert. Kalt var það klara en gera vel í því en vinna síðan aftur boltan og það er mark. Reynir Víðir komið í 2-0. Örlítil mistök hérna og frábær pressa en nóg eftir að þessu. Hellingstími fyrir fullt af mörkum. Þarna skilaði pressan heldur betur árangri. Staðan orðin 2-0. Áfram heldur þessi mikla pressa Reynir Víði að skila sér vinna boltan ofan á vellinum en gera rosalega vel í vörnin þannig að leikmenn Fylkis geta komið hérna Fjölnis fyrirgæðu. Mikil barátta hérna Fjölnis stöðu þetta. Ná þeir að byggja upp sókn. Nei, gengur ekki þessu sinni. Koma rauðklæddir með skotið en vel varið. Náðu að búa sér til örlítið pása og ákvað að hlaða bara eitt skot. Áfram halda er að spila eins og áður frábæra fyrsta manni. Búin að vera að gera það ágætlega í þessu leik. Og kemur hérna hörku spretti en vel varist þarna hjá aftasta manni Reynir Víði. Fjölnir fær innsparki og eru komnir hérna en flott vörn aftur.
Spurning hvað gerist hérna, smá miskilningur, kemur bara skotið en þetta er vel gert þarna. Ómar Rauðklættir hérna að reyna langa, aðeins og langur. Vinna boltan aftur. Spurning hvað gerist hérna, eitt greið til hægri og skot. Aftur er það í höndum markvarðar Fjölnis. Það er verið að berjast hérna heldur betur. Báða bóa, þetta er góð sending. Spurning, nei, vantar örlítið upp á þarna en sjáum pressuna. Ná að bjarga þessu í bili. Kemur boltinn inn fyrir. Gott bolti, finnur hann yfir, nei, sér hann ekki en halda vel í boltan. Hvað gerist hérna? Fín fótavinna. Fín fótavinna hann, já, glæsilega gert en sterkur varnarleikur hann en fljótir að vinna hann aftur. Spurning hvort ég geti gert eitthvað hérna, helling. Vel varist en Fjölnir áfram með boltan en þarna. Sjáum baráttuna hérna, þetta er hann bara hreinlega að sleppa í gegn en missir hann aðeins frá sér þarna. En markvörður Fjölnis vel vakandi. Gerði þetta mjög vel. Sá í hvað stemdi og var fljótur að bregðast við þarna. Hérna kemur Nær að tróða sér upp kantinn eitthvað, nei. Gerir vel þarna og kemur sér síðan skemmtilega þarna fram hjá honum. Pressan hjá Reyni Víði er rosalega góð. Já, hún er það og kemur sendingin hérna, prjónar hann á milli en tekst ekki þetta skipti en pressan skýla sér enn aftur hérna og skotið en glæsilega varið. Fær aðra tilraun, aftur velvarið og síðan sláinn. Hörku sókn hérna. Hörku sókn nefnilega en þá koma leikmenn Fjölnis. Darra dans. Já, sjáum hörku bara þarna, meiði sig aðeins annað sýnist mér en ég held hann harki þetta af sér. Grjótharðir. Kemur þarna enginn þarna nema markvörður Reynis. Góð barátta hérna, vinnan ofalega á vellinum, núna Reynis menn. Skemmtilega gert þarna. Jónas í gegn eða hvað. Enda með boltan á Svanta, kemur hann þarna en ná að bæja hættunni frá í bili Fjölnis menn. Sýnist, já, Reynir á þetta innspark, koma með hann hérna upp í hotn en vel gert hérna, fá annað innspark. Kemur hérna fyrir, hann er bara gulklæddur leikmaður en pressan. Kemur hann að skota marki en hann er með þetta allt á hreinu í markinu. Fljótur að koma hann fram. Barátta hérna en leysa vel úr þessu. Á. Reynir þetta hættuleg sending en hún gengur upp. Á. Þrætti nálarauga þarna. Heldur betur. Koma hérna upp. Fljótir að koma sér upp. Leikmenn Reynis og hérna er eitthvað en glæsilega gert hann í markinu hjá Fjölnis manninum. Hvað er að gera hérna? Tveir boltar hérna á sinkvara vellinum. Reynir á þetta innspark. Fljótar að koma sér leik. Alveg góð pressa hérna hjá Fjölnismönnum. Vinna boltan hérna. Miðunni geta sótt hratt en flott vörn hérna. Koma hérna 3 á 1, gerir þetta vel og skotið en er hann að verja í markinu. Já, þetta er glæsilega varið. Boltinn endar hérna í hotspinnu en fekk hérna eitthvað spark í sig hérna. Reynis maður náttúrulega að tegja sig í boltan. Þannig að stöðva þetta í smá stund hérna. Já. Þjálfari Fjölnismanna komin hérna og
leikmaður Reynis fyrst ásökunar, þetta var nú ekkert nema óvilja verk. Kemur hornspyrnan hérna, Fínt bolti en aðeins og hár, fastur. örlítið. 1,5 mínúta hérna eftir þessum hörku spennandi leik hjá okkur. Erfið sendingarna tilbaka, komast inn í þetta en glæsilega varið enn og aftur hana. Fá hornspyrnu, Reynismenn mínútu eftir. Heldur betur búin að vinna fyrir kaupinu þarna í markinu. Alright. Kemur hornspyrnan hérna, þetta er álíklu bolti, Darradans hérna. Gera vel hérna, en ekki alveg búið, kemur sendingin aftur og fá aðra hornspyrnu. Alveg bara átt að hérna inn í tegnum. Það datt hérna dauður niður boltinn miðjum tegnum en Fjölnismenn bjarga þessu. Kemur hornspyrnan aftur, setja hann út, þetta er skemmtilegt, spurning hvort það fær í skotið, missa hann örlítið frá sér. Sendingin ekki alveg nógu nákvæm með þetta skiptið. Skemmtileg útfærsla samt. Já, næra prjóna sér í gegn en Fjölnismenn koma þessu í burtu á endanum. Og sjáum hérna baráttuna, þetta endar hjá Reynismönnum. Kemur með hann hérna fyrir. Þetta er vel gert. Hvað gera þær hér? Komur að boltanum aðeins út. En frábær vörn. Já, ekki að tróða með það hvað. Kemur sendingin hérna, flott sending, tekur snertinguna. Frábær vörn þarna hjá Fylkismönnum. Fjölnismönnum. Alvöru barátta þarna en hér er leikurinn búinn. Þessi leikur endar 2-0 fyrir Reyni Víði. Já, hörkuleikur. Já, tökum okkur hérna smá pásu. Árum komum inn með næsta leik.
Já, við erum komin hér aftur í gang í leik IR 1 á móti Þór 1 í AB fórkeppninni. Ég er hérna með hjá mér liðið hjá IR. Það er númer 32 Bjartur Fritz, númer 88 Stefán Örn, 18 er Ingi Þór, 20 Óskar Andri, 28 Viktor Ingi, 34 Þórarinn Ágúst, 6 Sigfús Steinn, 14 Guðni Rúnarsson og 22 Breki Rapp. Býst við öðrum hörkuleik hérna. Já, leikur er farin í gang hérna. Íringar byrja hérna með boltan. Hörku barátta hérna strax í byrjun. Koma Þórsarar hérna upp völlinn og missur hún aðeins hérna en heldur hún þó. Þetta er vel gert hérna. Hörku barátta hérna. Þórsarar fá hérna innspark. Hotspinna sýnist mér ekki, innspark afsakið og skallinn, en þeir eru með þetta allt upp á 10, fljótir að koma boltanum í leik hérna. Koma boltanum hérna fram á Inga. Gerir þetta vel, heldur vel í boltan. Flott sending hérna. Flott sending en missir hann aðeins frá sér hérna Guðni. Hörku barátta hins vegar hérna á miðunni. Sjáum við þennan glæsilega vörn hérna. Virkilega vel gert hjá Íringum. Þórsarar vinna hérna en þetta er virkilega vel gert þarna hjá Óskari Andra í vörninni. Vinna hérna innspark Íringar. Koma fram með boltan hérna, eitt langur. Þar er Ingi í eltingaleik en frábær vörn þarna á leikmanni Þórs. Þórsarar koma hérna upp vinstri kantinn á litlu sprettur en flottur varnarleikur hérna hjá Íringum og kemur hérna síðan fram hérna. Þetta er glæsilega að spila, þeir eru 3 á 1. 3 á 1 og spurningu hann eitthvað. Nei, dómari dæmir ekki, þetta er bara markspyrna og ekkert annað. Kemur hérna út sparkið, spila hérna frá fyrsta manni, hörku pressa hérna á Íringum. Þórsarar leysa úr þessu, gerir þetta ágætlega en hérna vinna þeir boltan. Gerir þetta vel hérna, koma hérna flott spil hjá Íringum, kemur sendingin fyrir, örlítið fyrir aftan hérna, Guðna hérna sýnist mér. Hörku barátta hérna, virkilega skemmtilega gert. Já, kemur hérna fín stungusending, spurning hvort hann nær þessum. Nei, virkilega vel gert hjá markmanninum. Það var Breki Rapp hérna sem var í hérna baráttunni hérna. Koma Þórsar hérna, hörku barátta hérna, Þórsar að fá aukaspyrnu hérna. Fljótir að taka þetta, koma þessu fram en sá ekki almennilega hver það var sem skallaði hennan í burtu en þá koma Íringar hreinsaði í Þórsara og út af vellinum innspark sem þeir eiga hérna. Þórarinn tekur innsparki hérna. Fín sending, fín spil hérna, hörku barátta, sýnist Þórsara að fá þennan. Þórsarar eiga hér innsparkið. Setur hann bara í hérna Íringin og fá hann að fljótir að taka þetta, setja hann inn á miðju og kemur sendingin hérna en hann er alltaf með þetta í markinu. Öruggur þarna. Koma Íringar, byggja upp sóknina en flott pressa hérna og Þórsarum vinna boltan hérna ofalega á vellinum.
Þá kemur þetta erfið sending pínu en endar hérna hjá Bjart í markinu. Komi Ýringar fljótir að koma honum fram. Hörkusókn hérna rennur aðeins hérna á grasinu en sleppur með það. Mér sýnist Ýringar fá þetta innspark á. Þetta er skemmtilega að spila hérna. Þetta var virkilega skemmtileg hugmynd að reyna að koma honum hérna inn fyrir en kannski pínu erfitt líka. Endar með markspyrnu Þórsara. Þórsara koma þessu fram hérna. Hörkubarátta. Virkilega vel gert hérna. Óskar en missir hann aðeins frá sér. Þórsara fljótir að nýta sér það. Koma Þórsara hérna. Spurning hvað næri þessu, já hann næri þessu, hann næri að halda sinna á og prjónur saman fram hjá einum og hörkubarátta þarna, endar með markspyrnu ÍR. Hörkubarátta þarna. Þá kemur Breki hérna í hörkubaráttu, sýndist vera Breki. Hörkubarátta hérna, fá aukaspyrnu hérna. Guðni tekur þessu aukaspyrnu, neglir þessu fram og bara á markið á en þetta er vel varið, alltaf með hennan á hreinu í markinu á Þórsurum, fljótur að koma sér leik síðan. Hörkubarátta hérna inn á miðju. Hann gerir þetta virkilega vel hérna, Óskar kemur honum fram á Inga. Hörkubarátta hérna. Spurning hvað Ingi gerir hérna, já flott vörn hann hjá Þórsurum en sjáum baráttuna. Alvöru barátt í þessum tveim liðum. Þórsar að vinna hér innspark. Og boltinn kom hérna alveg hinum inn á völlinn. Þar er innspark sem Ýringar eiga. Taka þetta fljótt. Þórarinn Ágústsson tók þetta innspark en það var leikurinn fullu gangi hérna, hörkupressa. Markmaður Þór spyrnur hérna alveg yfir á kollega sinn í markinu hinum megin. Þar byrjaði sína sókn enn á ný Ýringar. Hörkubarátta vel spila hérna en örlítið ónákvæm sending hérna og Þórsar komast inn í hann að geta sókt hratt hérna. En glæsileg vörn en kemur síðan sendingin hérna hjá Þórsurum vinnan aftur, fljótir að koma honum fram en hörku vörn hérna hjá Ýringum. Alveg barátt í þessum tveim liðum. Og spurning hver á þennan, ég sá það ekki alveg að Þórsara sýnist mér á. Þórsara fá hér innsparkið. Hörkubarátta, hvort liðið ætlar að gefa Tommu eftir hérna. Og kemur sendingin hérna. Örlítið og fastur, endar hérna hjá Bjarti. Og hérna er stórhætta en virkilega vel lesið þarna hjá markmanni Þórs, fljótur út úr rammanum að hreinsa þennan. Innspark sem að Ýringar eiga. Komast inn í þetta hérna Þórsararnir. Skemmtilega að spila hérna hjá þeim upp miðuna, þetta er virkilega vel gert. Halda vel í boltan hérna þessa stundina Þórsarar. Gera þetta virkilega vel en komast þarna inn í sendinguna, inn í miðjasendingu en Þórsarar fljótir að vinna en ekkert verður úr þessari sendingu. Þessi endar hjá Bjarti. Það gerast hérna hörkubarátt í báðum liðum. Kemur hérna glæsilega gert hérna hjá honum Þórarinn en missir hann síðan aðeins frá sér hérna og Þórsar að komast inn í hann. Þórsar að geta komið fljótt hérna og gera það. En
Já, ég byrst afsökunar, ég var að horfa á vitlausan bolta hérna, Þórsarar voru gífurlega hættulegur sókn hérna en það enda með hornspyrnu. Fór að horfa á boltan frá vellinum hérna hinum megin en Þórsarar fá hornspyrnu hérna. Spurning hvað ég geta gert úr þessu. Kemur hornspyrnan hérna, flottu bolti skallinn en ná að vera fyrir þessu, hvar endar þetta? Stýnist, já, önnur hornspyrna sem Þóra á. Já, Þórsarar vinna hennar annað horn eftir gífurlegt kaos í teignum. Kemur hornspyrnan hérna, flottu bolti aftur en skalla þetta í burtu, virkilega vel gerð. Hvað gerist hérna, já, Hýring að fá þetta innspark, sýndist þetta vera rétt. Sé ekki hver að taka þetta hérna fyrir að fá annað innspark. 2 mínútur eftir þessum fyrri hálfleik. Hörku spennandi viðureign hérna. Þá er það Bjartur Fritz tekur þessa markspyrnu. Reynir að koma með langa en endar bara aftur hjá honum. Spila hún út frá fyrsta manni. Þórarinn hérna með boltan, leikur sér smá kúnstir hérna áður en hann kemur honum yfir á Breka. Breki alla leið heim á Bjart. Kemur með hann langan hérna, hörku barátta hérna, missir aðeins af honum hérna. Ingi missir örlítið af honum hérna, en er fljótir að vinna hann aftur. Hérna kemur Ingi, nei, jú, hann er að setja þetta í markmann Þórsara hérna, vinnur horn hérna þegar 1 mínúta eftir þessum fyrri hálfleik. Kemur hornspyrna hérna, flott hornspyrna, skallinn. Já, þetta var erfiður skalli en gerir svolítið vel að ná honum hérna Guðni. Koma Þórsarar upp völlin hérna, hörku barátta en já, þetta er vel gert hérna hjá Hýringnum, glæsilega gert, sá ekki almennilega hver þetta var, kemur með bolta fyrir og rétt missir af honum hérna. Þetta var rosalegt brek hér hérna, rétt missir af honum en þá er þessi fyrri hálfleikur klár. Á ætlum við að taka okkur smá pásu og koma með þessi smá. Já, þá erum við að fara hér á stað með seinni hálfleikinn. Þórsarar byrja með boltan hérna. Búið að vera hörku barátta, 0-0 í hálfleik. Þetta er færi í gang hérna. Þórsarar eiga upp á spyrnuna hérna í seinni hálfleiknum. Hörku barátta hérna í fyrri hálfleik. Vonum við fáum það bara áfram. Spurning hvort við fáum einhver mörk í þetta hérna í seinni hálfleik. Þórsarar fá hér innsparkið að fín pressa hann á Berrega. Og hérna koma vinna í boltan en glæsileg vörn hann hjá Þórsarum. Og
Og hér er hörku barátta, glæsilegur varnarleikur þarna, sýndist þetta vera Þórarinn sem átti þessa hörku tæklingu en Þórsarar fljótir að vinna boltan. Og hérna komast Þórsarar inn í boltan, glæsileg vörn, hann las þessa sendingu, sé ekki hver þetta er almennilega, sýnist þetta hafa verið Stefán Örn hann í vörninni. Já, það passar, virkilega vel lesin leikurinn hann hjá honum, stoppa þessa álitlu sóknin. Þórsarar svo sem komni með hann aftur hérna, hörku barátta ennþá. Þórsarar gerir þetta vel, heldur vel í boltan. Og hér koma Þórsarar, spurning hvort hann skjóti ekki bara, jú, hann skýtur og hann verið í slána þarna. Verið í slána. Það var hann Bjartur í markinu en þá glæsilega varið hann og fljótur að koma síðan boltanum í leik. En spurning hvað gerist þannig að hann skýlur honum út af, virkilega vel gert hann á leikmanni Þórs. Koma er boltanum í leikina, Þórsarar fljótir að spyrna þessu fram, spurning hvað gerist hérna, hörku barátta hana, sýnist þetta hafa verið Sigfús sem gerði gríðarlega vel en Þórsarar vinna innspark, góð vörn samt aftur á móti hérna hjá Sigfúsi ásakið. Og þetta er hörku barátta, dómarinn dæmir ekkert þarna, sýnist þeir fá bara þetta innspark. Þá vaknar og stöðurinsfólki IRs, heyrist vel í þeim í stúkunni. Og koma Íringar hérna á hörku spretti upp, vinstri kætti spurning með brot hana, haldi aðeins í hann. Dæmir ekkert, þetta er virkilega vel gert þarna. Ingi þarna virkilega sterkur og góður að hugsa þarna. Og já, þetta er hörku bara þarna, sá ekki alveg hvað gerist þarna, það er rétt í smástund, sýnist þetta að vera innspark sem að, nei, boltinn ennþá í leik bara. Og hérna er hvað, já, markbeina frá marki. Íringa Bjartur tekur þessara stutt upp vinstri kantinn, geta eins og reynda að sækja hratt en það erfið sending komast inn í þetta Þórsarar en þeir eru fljótir að vinna hann aftur hérna Íringar. Já, tekur hann vel á mótunum hann Ingi að mér sýndist. Glæsileg vörn aftur á móti á Þór og hérna var nálægt í að ná að ræða hennar niður fyrir en fljótir að hugsa leik með Þórs þarna, fljótir að koma síðan boltanum fram hérna, þeir gera þetta virkilega vel. Og hvað gerist hér meðan hérna út af hornfæran og Þórsarar kemst fram hjá Sigfúsi hérna, ennþá með boltan. Glæsileg vörn hérna hjá Stefáni Inga, nei, afsakið Stefáni Erni. Komin hér í gang, reyna að sækja mikið upp vinstri kanti núna. Íringar vinna hérna innsparkið. Já, spila þessum all leið aftur á markmannin sinn, hann Bjart. Kemur þessu hérna, kemur hérna langur hérna inn fyrir, spurning hvort að ná þessum hörku hlaup hana en virkilega vel gert hjá markverði Þórs. En missa hann hérna út af Þórsarar innspark sem Íringar eiga framalega á vellinum. Hvað gerir þetta? Flott sending hana, virkilega flott sending. Og hörku barátta hérna, Þórsarar glæsilega vörn hana, geta sótt hratt núna. Spurning hvað að gera. Á, glæsileg. Þóruður hérna að mér sýndist sem að stöðva þessar skyndirsóknir en Þórsarar þó ennþá með að vinna hér innspark. Bíðum hér eftir boltanum og fór eitthvað langt út af völl, næsta völl. Kemur innsparki hérna, spila hún tilbaka, gera vel hérna. Glæsileg barátta hérna, enda með því að varnarmenn Íringa koma þessu í burtu í bili en Þórsarar fljóti þó að vinna hann aftur. Þórsarar reyna að koma hérna með hann fram, spurning hvað gerist hérna, glæsilega gert og skotið, já. Þetta er fyrsta markið komið í þennan leik á 17. mínútu, það eru Þórsarar sem gera það.
virkilega vel gert. Komnir hérna yfir en nóg eftir þessu leik. Slatti alveg nóg mikið að slatta eftir að þessum leik til þess að geta gert eitthvað að viti hérna. Held að ég finna á mér hafa eftir að koma allan 1 marki viðbót, ef ekki 2. Spurning hvorum megin þau enda. Markspyrna hér sem leikmenn Þórsar eiga. Þeir vilja ekki að spila hérna bara út frá fyrsta manni sem kemur langur hérna. Komast inn í þetta ágætlega gert hann hjá Stefáni. Sparkar þessum í innspark. Þórsar eiga. Já, koma Þórsar aftur en hörku barátta þarna inn á miðju. Þórsar gera vel, koma sér í burtu en ég er enga fljótur að vinna þetta en þetta er bara eins og tennis núna, bara skiptast á að vera með bolta. Þórsar að finna hann hins vegar hérna og Þórsar að koma þér í gegn hérna en já, þeir setja mark aftur. Sýndist Bjartur hafa náð örlítið í boltan en sparkar honum hérna í sóknarmanninn. Þórsar að koma þér í 2-0. Ekki nema 1,5 mínúta milli marka. Já, 2-0 hér fyrir Þórsurum. En áfram höldum við. Það er spurning með smá held hvort hann haldi ekki að síðan hana. Jú, búinn að dæma brot þarna. Þórarinn vinnur brot þarna, virkilega vel gert. Spurning, já. Það er bara markmaðurinn Bjartur sem ætlar að taka þetta, rekur sína menn fram. Kemur síðan með skellina bolta hérna á Stefán og það er hann sem á lúðrunum fram, kemur hérna. En allt í góðu, halda vel í boltan hérna núna eftir þessu aukaspyrnu, koma síðan með hérna eitt langan en hann er fljótur að hugsa þar í markinu, Þórsari, markmaður Þórs. Þórs fljótur að koma á boltanum með leik hérna, enn og aftur spilaðir bara hérna frá fyrsta manni og síðan bara á að hlaupa kattinn, frábær sending og aftur frábær sending inn fyrir en rétt missir að boltanum hérna. Það var virkilega vel spilað hérna hjá leikmannu Þórs. Álitlega sókn hérna. Þórs þarf að vinna hérna, gríðarlega góð pressa en hörku bara átt að innspark sem að Þórs þarf að fá hérna, taka bara eina snerting og síðan bara skotið en þessi er yfir marki, markspyrna frá marki Íringa. Hann er fljótur að koma þessu fram. Já, kemur honum hérna á Inga. En glæsileg vörn og barátta þarna. Dæmir brot þarna. Þórsar fljótur að taka þetta hérna. Flott sending hérna yfir glæsileg mótök og skotið en þetta er virkilega vel varið hjá Bjarti Fritz í markinu. Kemur Holtmann fljótur ekkert lengi að taka þetta skallinn en sér yfir markið. Markspyrna frá marki Íringa. 3 mínútur hér eftir að þessum hörkuleik hérna sem við erum að spila sem er í AB4 keppninni. Barátta í þessum leik. Hörkulið að mæta þér innspark sem Íringar eiga. Komum hérna yfir á, skipturum hérna yfir á Stefán. Stefán kemur með eitt langar hérna spurning. Já, sæll, þetta var rosalega tæft en hann er á undan honum markmaður Þórs en síðan kemur skotið en þessi er hálsbreið yfir. Já, 2 hörkulega að mæta hérna, virkilega skemmtilegt að sjá þetta. Markspyrna hér frá marki Þórsara. Spila enn og aftur út á kantana, vilja spila frá fyrsta manni. Gera þetta ágætlega vel hérna. Koma Þórsar hérna upp með boltan. Vá, virkilega góður varnarleikur hérna. Virkilega góður varnarleikur, sýndist að þetta hafi verið hann Sigfús. Innspark sem að Þórsar eiga. Og já, þeir missa hennan út af. Þá er það Íringar sem geta komið hérna og sótt. Virkilega vel gert. Koma, já, fín sending hérna fram hjá Stefáni. En missa síðan aðeins frá sér að Þórsar að komast inn í boltan. Sé ekki hvað er að gerast hér. Jú, innspark. Íringar eiga.
fær hann hér aftur yfir Stefán Örn upp hérna hægri kantinn. Hörku barátta á vörn hann að Þór. Sjáum baráttunni hérna og Þórsar að vinna hérna. Hörku vel gert. Sjáum hvað gerist hér. Það er Írningar nær hann þessum bolta. Nei, en hann bærir hins vegar hornspyrnuna. Sé ekki hver er að taka þessa hornspyrnu. En kemur með boltan hérna. Hvað gerist hérna? Smá daratans og síðan skotið. Hittir hann ekki nógu vel hann á Óskar. En hann komast, getur Þórsar að sótt gífurlega hratt hérna og gera það 1-1. En síðan koma hérna Írningar að skila sér glæsileg vörn hérna. Glæsileg vörn hann að mér sýndist hjá Þórarinni. Lítið eftir hér en spurning hvað ég gera hérna, geta að minka eitthvað munin. Hörku vörn hérna, já, alveg bara það hérna. Innspark sem Þórsar eiga. Og hér flautar hann leikinn af. Já, hörku leikur sem enda með 2-0 sigri Þórsara. Koma eftir augnablik aftur.
Jæja, höldum við áfram. Leikur í CD forkeppninni. Fram 2 á móti K.A. Bjarna Aðalsteins. Kannski fer rétt yfir lið Framara. Það er númer 6 Alexander, númer 5 Stefán, númer 11 Róbert Þór, númer 23 Benedikt, númer 98 Daniel Darri, númer 88 Ísak Nói, númer 14 Dagur Freyr, númer 15 Gylfi og númer 10 Aron. Og hér er hörku skot. Hörku færi hérna strax. Róbert með hörku skot, þarna hitti hann ekki alveg nógu vel. Við erum ekki með leikskýrslu frá K.A.-mönnum en þykist þekkja einhver andlit þarna, en við reynum að skila þessu til ykkar. K.A.-menn spila hérna bara frá fyrsta manni. Karl. Framar búin að vinna hann hérna. Það er Daniel, setur hann á Róbert. Sveitlangur. K.A.-menn sem eiga þennan. Innspark. Koma hann hérna upp kantinn. Hörku vörn þarna. Degi og þá koma Framarar. Róbert kemur boltanum yfir. Frábær vörn þarna. Þá byrja K.A.-menn aftur frá marki. Já, taka þessu rólega hérna. Fínt spil og reyna síðan að setja hann upp kantinn, gengur ekki. Ísmael fljótur að vinna boltan aftur eða hvað, nei. Koma Framarar, hörku færi. Það er Alexander, en frábær markvarsla þarna. Lokaði vel markinu þarna. En Framarar búin að vinna hann aftur. Það er Stefán við boltan hérna. Ísmael stöður þetta í bili. Koma K.A.-menn hérna. En Framarar stöðu þetta. Róbert gerir vel hérna í vörninni. Reyna að komast upp hægri kantinn hérna, gengur ekki. Vel gert hjá Stefáni hérna í vörninni hjá Frömmurum. Reynir að koma boltanum fram hérna, en gekk ekki. Koma hérna hörku skot rétt fram yfir á, hana. eða yfir. Ágætis tilraun þarna. Fín tilraun. Framarar einnig að spila bara frá fyrsta manni. Það sýnist að vera Dagur sem kom boltanum hann upp. Eitthvað var dæmt þarna. Held að boltinn hafi farið út af. Já. Leikurinn komin í gangi hérna aftur og Framarar spilna þessu hérna fram, er ekki boltinn farin út af. Erfitt að sjá stundum hann að boltinn kemur hérna. Framarar vinna hann, hörku sprettur, vel unni tilbaka. Ná að stöðva þetta. Daniel hérna fyrir fram hana, reyna að koma hann yfir á Róbert en gekk ekki. Þá koma K.A.-menn, Egill hér. Hörku spretti, hvað gera hann? Inn á völlinn og skýtur. Hörku vassla hérna, glæsilega gerð. Ná síðan að bjarga þessu K.A.-menn. Kalla eftir vítaspyrnu, Sveit dómari segir nei, nei.
held þetta sé rétt hjá honum. Já, hefði verið harður dómur líklega. Þá koma framarar. Stefán með einsparkið. Baráttum boltan hérna á miðjunni. Já, Róbert gerir vel hann, finnur Egil. Haldur honum inn á hana og Sitja þetta í innspark. Hérna rétt við kameru. Dómarinn segir 2 metra. Sýnir framarar ekki. hörku barátta hann í boltan en skýlir þessu vel. Já, og endar í markspyrnu. Frábærlega gert þarna hjá Degi í vörninni. Skýldir boltanum mjög vel. Og það var það Benedikt sem spyrnir frá markinu. Setur hann bara beint á Dag. Pressa. Hörku press og Já, hvað? vítaspyrna. Ég held að þetta Vítaspyrna. sé réttu dómur. Erfitt að sleppa þessu held ég. Að misti boltan hann aðeins svo langt frá sér. Þurfti tæklingu til að bjarga þessu en fyrir mannin. Sýnist að vera bara Össur sýnist mér sem eru á punktinum. Og hann, hvað gerir hann hér? Skýtur og Skorar. hann ver hann inn. Hann var í þessum bolta en skotið var fast. Já, Frábærlega gert ég að káa þarna en markmaðurinn Benedikt var algjörlega í þessu. já, óheppinn hann að það er nú eftir að þessu við erum mark og mörk. Snýr Ísmael með boltan hérna. Kom að káa meginn aftur Össur reyna og að reyna ná að aðeins koma lengur nú þarna. alveg yfir. Gekk ekki og það koma framarar. Það er Alexander sem reynir að koma sig í gegn. Hann er ennþá að hlaupa hérna bara. Hann Já. stoppar ekki. Birnir þarf að skila honum tilbaka á markmannum, færa hann síðan aftur. Kemur Birnir hérna með boltan, gerir vel. Stungusendingun á Ísmael. Og boltinn endar síðan hjá Agli þarna, sýndist mér, setur hann hálsbreyt yfir. Mokar þessum eiginlega bara yfir. Já, Óheppinn hann að það var það Benedikt fyrir framara. Setur hann hann á Gylfa. já, Káamenn fljótir í pressuna hann en Hörku pressa. já, endar í innsparki. Setja hann út á framararnir. Birnir gerir þetta sjálfur bara og setur hann yfir Össur. Og frábær varnavinna hann hjá Degi. Dagur er stór og sterkur hann í vörninni. Nú kemur Aron. Já, Missi boltan hann. Róbert gerir vel. Glæsileg vörn hann. Já, hreinsar þetta allalega markur Kámanna. Kemur Össur, missi boltan aðeins svo langt frá sér hérna. Og sjáu í dag hann. Hann gefur ekkert eftir hann. Nei, Þvílík barátta. hann er Þá er stór. Aron. Reyna að koma hann fyrir en Káamenn koma sér fyrir boltan. Innspark. Það er eiga þarna. Reyna að setja hann upp. Ísak að reyna að þræða hann í gegn hann á Aron en Össur. Káamenn koma komst sér inn í- fyrir. Flott pæling hérna hjá frömmurum en Káamenn náðu að koma sér í. Vantar bara hálsbreytina upp á þetta hann hjá framurum. Já. Yfir hérna Káamenn komum síðan langan. Reynir að snúa hérna en hann er stór og sterkur hérna nummer 14 hjá fram. Dagur. Dagur. En þá koma Káamenn hérna á fleyferð. Ísmael finnur Egil ætlar að reyna að pota hann áfram, gekk ekki. Nei, það var Stefán sem náði að stoppa hann. Frábæra gert í honum. Boltan var spynt hérna fram og Dagur kominn bara hérna langt upp á völlin. Já,
Hann er einhvern veginn út allt, Dagur, Römmurum. Glæsileg vörn hana hjá Stefáni sýnist mér. Virkilega velgerð. Svo yfirvegaður á boltanum. Þetta er frábærlega gert hjá honum. Þess að leika sér hérna. Stefán kemur boltan svo í leik og það er Ísak sem heldur boltan og skýtur en frábærlega varið. Halda boltan minna eða hvað? Nei, það er hotspark. Framar að eiga. Ísak kemur sér út á hotfóna. Hotspinn og hættulegum. Yfirleitt hættulegar hérna, þessu hotni. Já. Hotspinnan fer yfir allan pakkan, er með sín Stefán ná honum hérna. En missir hann svo út af óheppinn þarna. Þá koma KM-menn, spila hérna sín á milli. Og stungusendingin í gegn. Ismail náði honum hérna en Glæsilega vari á Benedikt þarna. já, Káminn halda á boltan minna á. Frábærlega gert. Og hörku pressa. En þá kemur Dagur á fleygiferð. Sjáu hvað Dagur er sterkur þarna. Skýlir bara boltanum og kemur svo hér. KM er búinn að vinna boltan aftur hins vegar. En hörku vörn á Stefáni. Þetta var frábærlega gert. Innspark sem KM eiga hér. Ætla að taka það fljótt þarna. Já, þá flautar Sveinn Arnarsson dómari til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu. Þá förum við að byrja hérna aftur seinni hálfleikinn. Búin að vera hörku barátt í þessu hérna. Þetta er stál í stál hérna, Sindri. Hárrétt. Það er KM sem byrjar með boltan hérna í seinni hálfleik. Þá er leikurinn hann á stað aftur. KM skila boltanum hérna tilbaka. Reyna að spila Mistök hérna. Það var Alexander. Hann er komin hérna alla leið. Þeir ná að halda boltanum inn á KM. Já, koma þessu aðeins í burtu en Framarar. Gylfi. Þetta er aukaspyrna. Já, hárrétt. Gylfi vinnur aukaspyrnuna hérna fyrir Framara. Álitlegum stað. Já, ég myndi kalla þetta skotfæri. Já, það myndi ég gera líka. En svo fer Dagur inn á teiginn.
Hann er stór og stæðilegur. Sveinn aðeins að ræða við menn hérna inn á teignum. Hvað gerist hér? Það er Gylfi sem ætlar að spyrna þessu. Og skotið. Vel varið. Hefur farið í. Þetta er markspyrna. Já, þetta hefur farið í framarann. Er hann ekki að dæma brot hérna? Ég held það. Já, það getur verið. Það er svo sem Langur hérna. Dagur kemur sér fyrir þetta ennan í. Já, vandanum vaxinn Og í vörninni. hvað gerist hér? Skotið. Frábærlega vari hjá Benedikt þarna. Hann var aleinn í gegn. Frábær varsla. Og vel á verði þarna. Þá er það hver á þennan bolta. Káa sem á hann. Langur hérna fram. Mikil barátta þarna hliðarlínuna. Endar í innsparki Káamanna. Komar hérna mikil barátta hérna Káamenn með boltan. Stöðvaðir. Össur. Skemmtileg fóthafina þarna. Frábærlega gert hjá honum. Sé ekki alveg hvað liggur þarna hjá Káamennum. Hefur eitthvað mitsi. Stendur upp. Skemmtilegu bolti þarna. Össur kemur. Reynir fyrirgjöfuna. Aðeins svo innarlega og aðeins svo langur. Markspyrna. Benedikt. Spinnið. Tekur hann stuttan hana. Skemmtilegu snúningur. Sýnir sinns vegar Aron verið komin í markið. Frömmurum. Já. Skemmtilega gert þarna. Össur finnur Egil aftur. Og ég ætla að reyna að lauma honum inn á Ismail þarna sem var alveg aðleit. Gekk ekki. Vel gert í vörn framara. Þá er það Ísak. Hann er að sleppa inn fyrir eitthvað. Þetta er glæsileg tækling hérna. Í vörninni. Náði boltan fyrst. Boltanum. Fyrirgefin frá Gylfa. Fær hann alla leið yfir. Glæsileg varsla en nær aftur. Boltinn Hvað endar þetta? Það er markspyrna. Mikil barátta í mönnum hérna. Frábærlega gert þarna hjá Alexander samt. Gefa Koma. ekkert eftir. Birnir að sitja langa fram en lífnaða framara hérna má það vera fyrir. Koma Káamenn. Og Alexander finnur þarna Gylfa. Gylfi á Ísak. Þvílík markvarsla þarna. Glæsileg. Nær skilja hendin eftir. Hann er á leiðin í hinn áttina. Þetta var ótrúleg markvarsla. Frábærlega gert. En stómari leiksins ekki á að sé þessa markvarslu. Nei, Fram að ná hann bara aftur. það er Gylfi í baráttunni. Aukaspyrna. Já, rétt. Þvílík varsla þarna áðan. Þá er það Gylfi sem vinnur boltan hérna. Setur hann á Alexander sem hann geysist hérna upp. Hann ná ekki að stöðva hann. Nei, þessi hörsku Hann baráttan. enn með boltan. Alexander enn með boltan. Setur hann í hliðinni til þess að óheppinn hérna. Já, markspyrna frá marki Káamanna. Það er innspark. Káamenn hérna framarar í pressunni. Ná að vinna hann eða hvað. Hápressa þarna hjá frömmurum. Hún hefur verið að virka. Sleppur hjá Hittir hann Káamennum. illa þarna. Össur aðeins svo mikið að flýta sér kannski. Ismail stöðvar, svo get ekki tekið þetta. Þá er það Ísak fyrir framara.
Reyna að koma honum á dag hérna. Gekk ekki. En, Þetta er eitthvað spilna, já. Ísak tógar hann niður hérna. Það stöðva hann að hraða sókn. Þetta verður sennilega guldspjald. Koma Kámen hérna, setja hann upp í hótt. Dagur stöðvar þetta sem fyrr í vörninni. Búinn að vera traustur í vörninni ennan Dagur. Já. Ísak í hörku pressu hérna. Kámen halda áfram að spila bara rólega hérna í öttustu línu. Frábær vörn hérna. Össur hérna. Og það var Benedikt næst í sloppin í gegn hana. En þeir vinna hann aftur og Benedikt setur hann á Stefán. Já, komin annar bolti hann inn á. Stefán langar í skotið. Reynir að koma sér upp í hótt til að koma hann fyrir. En hörku pressa frá káamönnum hana. Munnu hóttspilnuna sínist mér. Já, Holtn er það. Hóttspilna sem Framarar eiga. Já, boltinn inn á teginn. Finnur þarna samherja. Stefán, glæsilegu skallið á Stefáni. Góð viðbrögð í markinu einnig. Össur að setja hann upp. Dagur upp kantinn, Missir missir hann út af. Og Stefán kominn tilbaka. Aron setur hann á Dag. Já, hann gerir þetta yfir að Dagur ætlar að setja hann hana. færa sér boltan undan stað. Meiðir sig. Já, þetta er hefur eitthvað ekki sem verið við- þægilegt. Skiljum allir. Hann hafði heldur betur fundið fyrir þessu. Össur tekur sér smá. Hörku barátta hérna var í kameruna. Það er Daniel sem að spilnir hér inn á. Finnur Stefán í vörninni, setur hann alla leið tilbaka á Aron. Og hvað gerir Aron hér? Hann finnur Benedikt. Benedikt hérna að reyna að finna Gylfa, gekk ekki. Þá koma káamenn. Smá að reynda að finna hann að Egil. Gekk ekki. Spark sem Kámen eiga. Róbert. Setja hann hérna, ætlar að setja hann tilbaka, gengur ekki, Framar að komast inn í þetta. Já, hér kemur Daniel, hvað gerir hann? Kemur hann út á kantinn og það er Benedikt, setur hann inn á teginn, skallinn, en Eitt í hendurnar á markverði Kámana. flott spil hjá frömmurum hann. Þeir eru að koma sér í færin. Já, Nær hann þessu Benedikt, nei, aðeins og fastu bolti á Gylfa hann. Hvað gera þeir hérna, káamenninir? það er erfitt fyrir okkur að sjá hann hinum meginn fyrir miðju úr útsendingabílum. Þetta kom að Kámen hörkusending aðeins á föstu eða eitthvað. Já, Aron nær þessu. Ismael fyrstur átt að sig hérna. Kemur hann fyrir. Boltinn fór rétt fram hjá markinu. Reynir að fá Markspyrna, hörkuleik hérna. það er markspyrna frá marki framara. Rétt rúmlega 2 mínútur eftir staðan 1-0 fyrir Kámen hérna. Nóg eftir en þá. Nú er Aron spyrnir honum hérna langt fram á Ísak. Ísak á Daniel. Hörkubarátta þarna. Já, hérna er Ísak, stígur á boltan óhefinn. Þarna er Búið að Róbert. dæma brota með Já. sýnist. Sennilega rétt. Já, ætlaði að leyfa leiknum að halda áfram en Já, þeir mistu boltan en þetta er hárið. fekk hérna smá spark í sig þarna en harkar það af sér Róbert. Róbert. Harður í horn að taka. Spyrnir þessu inn á teginn. Flottu bolti þarna en koma hérna hörku
Hörku sprettur, mikil barátta, reynir að tróða minn fyrir, Stefán gengur ekki. kemst inn í þetta. Þá er það Mikil barátta hérna í miðuna, fyrir boltan. Fannar sýnist mér, finnur Kári. Egil í færi. og Skýtur á það. glæsilega vari hjá Aroni þarna. Já, Hann spyrnir hér langt frá marki sínu. 1 mínúta eftir. Það er tími fyrir mark, jafnvel mörk. Káamenn eru svo sem ekki stressaðir þegar þetta gerist. Tíminn er að vinna með þeim eins og staðan er núna. Annar bolti kominn inn á völlinn hana en Já, Benedikt heldur bara áfram. Káamenn ná að stöðva þetta. Það voru 2 á 2 hérna. Framar fljótir að skila sér. Já, þá kemur Ismail í hjálpina. Fær aukaspyrnu, já, hár rétt. Þeir ætla bara að stilla upp hérna, setja mennin á teginn og skoti hér. Rétt rétt yfir yfir markið. markið. Skemmtileg tilraun þarna. Já, nú er tíminn að hverfa frá frömmurum. Gerist þetta skemmtilega gert. Og þetta endar með 1-0 sigri Káamanna í CT fórkeppninni. Flottur leikur sem við fengum hjá báðum liðum. Kom aftur eftir smástund. Já, á er komið að leik Fram 1 á móti Völsungi 1. Við erum hérna með lið Framara. Þar er númer 7 Ísak, 8 Þorsteinn Bjarki, 8 Arnaldur, 10 Aron Ingi, 36 Patrikur, 44 Hilmar Ingi, 48 Baldur, 68 Kári Snær, 84 er Bergur og 94 Alex Hander. Þá fer þetta alltaf að fara á staðina hjá okkur. Alltaf að verða klárt. Á bara að bíða eftir flautinu frá dómaranum. Hér kemur það, leikurinn fann í gang. Það eru Framar sem byrjar með boltan. Hörku sprettur hérna strax í byrjun. Hörku sendingin hérna inn fyrir og rétt missir á honum hérna. Þetta var hann Ísak sem rétt misti á honum hérna framhjá.
pressa hérna, sér Aftur kemur með skotið rétt yfir. Já, Allt í lagi að reyna þetta. já, alls ekki galið tilraun að reyna þetta. Skorar ekki nema skjóta. Hárétt. Boltinn fór aðeins þarna lengra en hann búinn að skila sér. Það er Völsungar. Reyna, já, skemmtilegt spil þarna. Og Völsungar, frábært spil hjá Völsungum. Þetta er virkilega vel gert. En Framarar stöðva þetta á endanum, innspark sem Böllar að reyja. Komaður hérna hörku skotfæri en boltinn beint í hendurnar á markverði Framara. Sjáum ekki alveg nú með hvað hann er hérna. Nei, síndist það svo sem vera Patrik er ekki 100% á því. Koma Völsungar aftur. Reynir skoti bara. Fær hornspinnuna. Já, hornspyrna á hættulegum. Mjög hættulegur stað þarna. Spurning hvort þið geti gert sér mat úr þessu. Kemur spinnan. Hörku spinna. Ná hann að Framarar að flikkunum. Já. Hann var að bíða þarna eins og gammur á fjærstönginni. Endar í innsparki. Svenni vill menn 2 metra frá innspörkunum. Annað innspark sem Völar að reyja. Þetta er hörku spil þar sem kemur bara skoti en aftur vel staðsettur í markinu hérna. Hann Patrikur. Fljótt líka að koma boltanum leik, þeir koma spinna þessu fram, þeir eru 2-2 en Völsungur gerir vel hérna, heldur yfir það í boltan. Kannski aðeins á fljótt til að sér eða hvað. Nei. Sleppur til. Virkilega vel spilað hérna. Komaður þetta með mikið pláss núna. Hörku vörn hérna. Spurning hvort sé Arnaldur eða Þorsteinn hana. Tveir leikmenn nummer 8. Reynum að skilgreina á hérna því sem líður á. Kemur innsparki hérna. Fín útfærsla. Reynir að finna skoti hérna en finnur það ekki. Þá geta Framarar sótt hratt. Þeir eru 2-1 en hann er hösku fljótu tilbaka hérna. Flott vinsla hana í vörninni. Já, virkilega vel gert hérna. Og hér koma þeir hörku pressa hérna. Fín sending og skotið rétt framhjá. Það var rétt framhjá hérna frá Alexander. Já, áttaði sig sennilega ekki á hann hefði kannski getað tekið 1 touch og síðan skotið en auðvelt að segja þetta svona eftir á. Já, en við sjáum pressunni þetta og síðan bara skotið. Vel varið hérna á viðkomu varnarmanns. Það var vel vakandi í markinu. Já, virkilega vel gert þarna. Fljótur að bregðast við. Völsungar hérna. Framarar hérna. Og fínt spil hérna, færa hann yfir. Hann er svo fastur. Spurning hvort það var sem að mista hann hérna. Spinnan. Taka hann stutt hérna. Síðan hörku kaplu upp hérna boltan. Endar út af.
Beinspark sem Framar að reyga einn aftur. Reyna að setja hérna fram en Völsungar komast til skemmtileg fótavinna á hörkuskotin í varnarmann, fær boltan aftur en boltinn í hendurnar á Patrik Þorsteinn Patrikur í markinu. Kemur hérna reynir skiptinguna, hann gengur stöða þetta. Mista hann aðeins þarna frá sér og komast inn í þetta. Skemmtilega gert þarna hjá Völurum. Boltinn endar í markspyrnu. Já. Bara þarna stígur aðeins á boltan og óefinn þarna en þetta er glæsileg vinnsla. Mikil barátta hérna. Agalega flott barátta þarna og kemur sendingin inn fyrir. Frábær vörn þarna hjá Völsungi. Hornspyrna sem Framar að eiga. Já. Kemur hún hér. Flottur bolti en skalla þetta frá. Vel gert þarna en Framar að halda á boltanum og það er vel gert. Reyna að koma sér til færi, skilar hann aftur tilbaka bara, færa hann aftur. Virkilega vel spilað þarna og Setur sig á hrekkur fjær fyrir þarna. Og Framar að skora. Já, glæsilega gert þarna. Spurning hvort það hafi verið Þorsteinn eða Arnaldur. Já, við erum ekki alveg búin að... Ekki búin að átta okkur á því hvor hvað þarna. Byrja Völsungur hérna aftur. Hörku sprettur hérna. Flaklar sér kannski aðeins ofið eða hvað. Heldur þetta glæsileg sending síðan hérna. Þetta er virkilega vel gert og skemmtileg tilþrif og næri ekki að skera hann almennilega út í teginn hérna. Halda boltanum og reynir bara skotið. Vel varið. Já, virkilega vel varið hérna. Endar í hornspyrnu. Spinna kemur hérna, fín spinna og dettur út, ætlar að setja hann hérna í fjær. Ætlar að lauma honum hérna, örlítið ofalega þessi og uttalega endar í markspinnu. Og þá koma grænklæddir Völsungar, reynir bara skoti en henda sér fyrir þetta. Kom honum hérna út á endanum. Já. Kári hérna gerir vel, kemur honum hérna á Baldur að mér sýnist. Halda vel í hann hérna og sem kemur bara skotið. Þetta er hörkutilraun hérna, já, hárið. Fram hjá markinu. Kemur eitt langur hérna, virkilega vel gert. Glæsileg vörn hérna. Þetta er annarkvort Arnaldur eða Þorsteinn. Já, ekki enn búin að átta okkur á hver er hvað þarna. Það eru búin að vera dálítið þarna á fjærkantinum. Félagar númer 8. Spurning hvort við náðum þó ekki bara snemma í seinni. Já. Innspark hérna sem Framar eiga, gera vel hérna og frábær vinnsla tilbaka hérna hjá leikmönnum Völsungs en Þórsara Framar að halda honum svo sem. Endar í markspyrnu, fljótir að taka þetta. Komar hérna. Við varist hjá Frömmurum. 1,5 rétt rúmlega eftir á þessum fyrri hálfleik. Staðan 1-0 fyrir Fram.
Búið að hörkuleikur sem við erum búin að fá hérna. Koma Völsungur. Gera þetta vel. Gleysir vörð svo sem hann líka en spurning með brot þarna. Heldur boltanum, hagnar inn og sér kemur bara skoti, wow! Hörku tilraun, rétt fram hjá markinu. Mátti ekki miklu muna hana. Nei. Hörku tilraun. Framarar hins vegar fljótir að koma boltanum í leik. Og sjáum pressunum sem setja á þá hérna. Gera vilja spila svo úr þessu svo sem. Koma framarar hérna. Reyndi að tá hann hérna inn fyrir, gekk ekki. Nei. Svo kemur bara eitt langur en allt upp á 10 hann í öftustu línu hjá Völsung. Það flott spil hérna og hérna gerir þetta vel. Reynir að koma sér í skotið, kemur ekki, reynir að finna síðan Samherja, gerir það. Setur hann aðeins tilbaka, byrja þetta upp á nýtt. Og hérna kemur bara skotið. Vel varið, hann einn hann en Mókaði þessu aðeins yfir þarna Baldur. fjall ekki nógu þægilega fyrir hann hann að. Nei, frábær tilraun. Fer fyrir hálfleikur að renna sitt skeið hérna. Spurning hvort það sé tími fyrir eina sóknu viðbót. Koma Völsungur hérna. Nei, hann flautar Sveinn dómari til hálfleiks. Við komum eftir smástund. Já, seinna hálfleikur fann hér á stað. Völsungur byrja með boltan. Fram að komast hérna inn í þetta. Og ég get sagt ykkur að hér áhörundu góðir að það var leikmann nr. 8, hann Arnaldur sem skoraði þetta fyrra mark. Fyrsta mark, Framar segi ég. Hér í fyrri hálfleik. En þá koma Völsungur. Og reyna að búa sér til pláss þarna, gengur ekki, Framar þéttir og geta þeir komið hratt. En Frábær varnarleikur þarna. vel unnið tilbaka. Koma hérna. Kemur þeim. Koma Framarar. Fýtt bolti hérna fram. Næra halda hann minna á. Já. Ætlar að setja hann í. Og fyrsta hann inn fyrir, gekk ekki. Þetta hefur lítið upp á það. Koma Völsungur. Reynir bara skotið. Markförður Framara hann að missegna þetta aðeins og boltinn small í stönginni. Á. Ágætlega gert hérna, fín pressa líka hjá Völsungi. Já, Framara leysa úr þessu eða hvað. Já, gera þetta ágætlega hérna en vinna síðan bolta hérna, spurning með smá peysut og hérna áfram með leikinn, segir dómarinn. Heldur boltanum. Já.
hann er enda með Já. hann, en missir hann að fær hortspyrnuna samt, virkilega vel gert þarna. Það prjóna sig þarna bara upp línuna. Bjóður fólkinu upp í smá línudans hana. Á rétt. Kemur hortspyrnan og skallinn, þetta er sjálfsmark sýndist mér þarna. Sýndist þetta hafa farið af markaskorara Framara. Völsungar jafna 1-1. En áfram með leikinn. Nú eftir þessu. Koma Framarar. Nær hérna sendingunni inn fyrir. Hann er stöðvaður. Mikil barátta í báðum liðum. Grænir eiga þetta, segir senni, dómari. Já. Færa boltan hérna yfir Völsungar, Framar að vinna hann aftur. Að stoppa hérna hægra megin, spurning hvort að koma honum yfir. Reynir að þarna, gengur eða hvað þetta er mikil pakki þarna. Hörku barátta þarna, virkilega vel gert þarna hjá Arnaldi. Já, en svo komast þeir ekki í skotið. Framar reyna þá bara aftur. Fín sending þarna hjá Aroni. Spurning hvort hann kom honum fyrir, nei, gerir þetta vel hérna. Og hérna skotið, ná komast fyrir þetta, virkilega vel gert þarna. Kemur hörkusprettur hérna, vel unni tilbaka hjá Þorsteini. Já, virkilega vel gert þarna. Gerir Aron þetta virkilega vel. Kemur honum hann á Ísaks, yndist mér. Já, sem reyndi að finna Kára. Gekk á endanum. Og Ísak og skotið, skallaði þetta í innspark hérna, virkilega vel gert. Kemur hérna fínt spil hérna hjá Frömburum. Kemur sér með sendinguna, Ísak nær að snúa, finnur ekki skotið. Þarna Fer á finnur hann vinstri skotið. og býtur þetta ekki búið. Wow. Vá! Bjarga á línu þarna. Já, fá hortspyrnu Framarar. Kemur hortspyrnan, reynir að taka hann fastan með frá mjörðinni. Gekk ekki í þetta skipti. Spark. Sitt hann bara hann tilbaka, reyna að byggja upp sókn. Kemur hérna upp vinstri kantinn. Hann rennur hérna. Hörkusprettur hérna Arnaldur. Finnur Ísak. Og hann er að Kominn sleppa inn fyrir. gegn- Gerir Já. þetta virkilega vel. Glæsilega klára hana. Það var Ísak. Virkilega vel klárað hjá honum. Stakk sér hann inn fyrir. Kemur Frömmurum í 2-1. Einhver er farin hér aftur í gang. Það er einn langur hérna bara fram hjá Völsungi. Þetta er hörku sending. En hann er vel vakandi í markinu. Já, virkilega vel gert þarna, gott úthlaup. Mikil barátta og góð pressa hjá Völsung. Leyfa Frömmurum ekki að koma boltanum frá. Reynir þetta hörku skot en rétt yfir markið. Já, fínasta tilraun. Komast þarna inn í boltan. Þetta Völsungur skila sér aðeins tilbaka.
Hörgur hérna með einsparkið. Færi hann yfir og kemur síðan, missa hann hérna örlítið. Aðeins og fastur. Já. Koma Völsungur. Geta vel hérna. Sækja hérna upp vinstri kantinn. Kemur síðan fín sending hérna, örlítið og fastur þessi. Já, þeir eru auðvitað aldrei að reyna að finna hana leikmann nummer 7. Sé ekki alveg nafnið á honum. Inn fyrir. Það hefur verið aðeins og fastir. So far. Mikil bara þetta er skemmtilegu snúningur hérna á Ísaki. Nær hann að tróða sér inn. Nei. Koma þessu í burtu hérna. Framarar á að koma sér hérna upp. Skemmtileg fótavinna hann að reynir skotið en þeir komast fyrir þetta. Skera hann til tegin en fljóttar að hugsa þarna varnarmenn. Völsungs. Koma hérna hörkusprettur. Já, þetta er rétt. Þetta er rétt. Ég held það. Ég held að þetta sé hárrétt. Þetta er hárrétt. Nær ekki til boltans þarna. Nei, þetta er vítaspyrna sem Völsungur á. Framarar ekki sammála en eru það yfirleitt ekki. Hörku spyrna. Já, mark er það. Hann var nú í honum þarna í markinu. Náði hann að tegja sig í hann. En först og góð spyrna. Staðan orðin 2-2. Hörku leikur. Já, heldur betur. 4 mínútur eftir hér. 3,5 eftir. 3,5. Það er nægur tími fyrir marka annarkot endan. Já, ég vil báða. Já, En því er að skipta. heldur betur. Sjáum hvað gerist hér. Koma framarar. Aron gerir þetta vel. Góð vörn hana. Já, Benna. Held ég hann hitti. Kemur boltinn hérna upp. Þeir eru að sleppa í gegn eða hvað? Nei, vel unnið tilbaka. Frábær vörn hana. Sé ekki betur heldur en að það hafi verið hann Baldur með þessa vörn. Kemur Þorsteinn hérna. Reynir að langa hann. Gengur ekki þetta skipti. Koma. Nei, Hörku barátta hérna. Fara mann að vinna hann. hvoru vörnin ætlar að opna sig hérna núna. Kemur Ísak. Hörku sprettið, hann er einn. Má ekki við marknum. Þetta er aðeins verið að dóla sér. Boltinn endar. Endaði hérna í innsparki á Völsung. En Framar að vinna boltan aftur hérna. Reynir bara skotið. Boltinn rétt fram hjá fjærstönginni. Já, fer af varnarmanni segir dómari leiksins. Holtspinna. Og stórhællum stað fyrir Framara. Og hérna kemur Holtspinnan. Já, gera vel hérna. Koma þessu í burtu í bili og skemmtilega gert. Brot hérna held ég. Já, hárrétt. Hárrétt. Tósar hérna þessi í peysuna, stoppar svo sók. Kemur hérna. Komast inn í þessa sendingu Framarar. Spurning hvað ég geta gert hérna. Fyrir hver að vera síðastur. Aron. Finnur ekki sendinguna en býr þá sér bara til pláss og finnur þá sendinguna. Síðan kemur þessi sending að skot. Þetta er ekki galið, þetta er ekki langt framhjá. Það er 1 mínúta eftir, staðan 2-2. Sjáum hvað gerist hér.
Flott spil hjá Völsung. Gerir Benni hérna, Og reynir að skipta fær- hann yfir. Komast inn á milli hérna. Og hér flautar hann leikinn af. Já, Hörku viðureign hérna. endar með 2-2 jafntefli hérna í AB Hórkeppninni. Tíminn var eitthvað vitlaus hérna hjá okkur. En við komum aftur í næsta leik eftir smásnund. Já, við erum mætt hér í viðureign IA og Keflavíkur í EF fórkeppninni. Við erum hérna með lið IA á blaði. Númer 1, Stefán. Númer 32 er Birkir. Númer 16 er líka Birkir. Númer 53 er Davíð. 17 er Guðmundur. 34 er Hallur. Jörundur númer 9, Kristófur 33, Óskar 41 og Arnór 62. Leikurinn farin hér í gang, Keflavík sem byrja með boltan. Innspark hérna sem að IA að reyna að koma boltanum hann yfir á Arnóri, gekk ekki að Keflavík. Það er breki hérna,
Frábær vörðandi og Kristoffer. Aftur Kristoffer að stoppa. Að spila vel hérna sín á milli. Þá er það Arnór. Reynir að finna hérna Kristoffer sem er að sleppa í gegn með skoti. Það lekur fram hjá markinu. Hörku varsla samt. Sýnst hann ekki hafa varið þetta. Sýnst vera markspyrna. Það var álitlegt hérna hjá Kristoffer. Óheppinn hérna. Útspark frá marki Keflavíkur. Spila stutt. Spila sín á milli hérna. Kristoffer vinnur boltan. Ára Davíð. Missir boltan. Ginn Keflavík. Stefán. Vel gert hjá Stefáni hérna í markinu. Bolti fer út af. Keflavík með boltan. Boltinn hérna lengst inn á bara vell 2 frá okkar velli hérna. Langa leið að ná í þennan. Hérna kemur innsparki. Hörku barátt hann inn á miðjunni og það er Arnór síns mér sem kemur boltanum hérna á Birki. Birki kemur honum hérna fram. Óskar. Óskar með boltan. Hörku byrjun á þessu leik hérna. Já, vel gert þannig að Arnóri kemur hún tilbaka á Stefán. Stefán setur hann hérna í lappirnar á Birki að mér sýnist. Hann hérna yfir á Arnór. Arnór skiptur honum hérna yfir á Sending hérna. Davíð. Og koma í gegn hérna. Kristoffer, hvað gerir hann? Kemur boltanum fyrir en frábærlega gert hann í markinu hjá Keflavík. Það komast inn í þetta hérna. En góð pressa hjá Keflvíkingum. Koma Keflvíkingar að spila sig hérna í gegn, þetta er vel gert. Gerist hérna. Fær hann í hælana hérna, óheppinn Birkir. Geta Keflvíkingar komið hérna. Hvað gerist Og hérna? kemst Hann inn í nær boltann boltanum. og skotið, wow, Í þetta fyrir stöngina. Óheppnir hérna Keflvíkingar. Það kemur Birkir. Reynir að finna þarna Óskar, óheppinn. En koma Keflvíkingar aftur og skotið hérna. Fyrirgefinn. Það er engin. Útspark frá marki Ía. Stefán með þessa. Fín pressa Kristoffer. hérna. Og koma Keflvíkingar, fínt spil hérna, fín sending. Frábærlega gert. Hvað gera þær hérna? Og vel gert hérna, góður Frábær snúningur. snúningur. Og kemur Inn á boltanum. teginn og skotið. Hörku vörn þarna Já, hjá Arnóri. þessi leikur verið heldur betur vel á stað. Alvöru pressa frá báðum liðum. Og þá er Ára Guðmundur. Hvað gera hann hérna? Fín vörn hérna. Glæsilega gert. Það er Davíð búinn að vinna boltan aftur fyrir Ía. En Keflavík fljótur að vinna hann aftur og er þetta ekki brot? Jú, það er brot hérna. Keflavík ætla að spilna hérna langt frá
markinu á mig sínir. Já, alltaf held ég bara að lúra þessu hérna langt inn á teginn. Já, já, en það fyrir gegnum allan pakkan. Stefán er með hennan í markinu. Yfirvegaður hann í markinu, hann Stefán. Hann leitar að liðsfélögu sínum og hann finnur Guðmund sem missir hins vegar boltan. Óheppinn. Vel spilað hérna hjá Keflvíkingum. Og þá koma þeir hérna í hörkusókn. fín Frábær sending. sending. Óheppinn hann að mista aðeins á honum en nær að halda knettinum fyrir Keflvíkinga. Og gerir vel hérna, vinnur innsparkið eða ekki. Já, það er Ía sem á þennan bolta. Já. Koma Íringar. Spurning, já. Einspark. Keflavík. Já, svolítið erfið bolti þarna. Ég hef komið aftur á boltan. Stefán í markinu. Ég sé nú ekki númerið á honum þarna en hann kemur honum hérna yfir á Arnór. Þetta er vel spilað. Arnór kemur hérna upp völlinn. Fín sending hérna, en glæsileg vörn hérna. Setur hann á Jörund sem er í hörku baráttu þarna. Og hvað? Sýnist þetta að vera innspark sem já, en Keflvíkingar komnir þarna á boltan hér. Keflvíkingar á boltanum. En fljótt að breytast og kemur hérna reynir að skemmtilega sendingu þarna. Og Davíð nær hann þessu bolta. Nei, gerir það ekki. Axbyrna frá marki Keflavík. Hotspinna eitthvað, hefur eitthvað færir hérna, kemur Ía með skotið hérna yfir. frá Arnóri. Það er yfir marki. Þá stilla Keflavík upp hér. Það er að spinna langt frá marki. Það vilja spila stutt. Já, spila stutt bara hérna og geisa svo hérna upp kantinn. Frábærlega spilað. Fín sending hérna. Já, glæsilega spilað. Og kemur sér bara skotið, þetta er inni. Frábært mark. Frábært skot, frábært mark. Virkilega vel gert Virkilega þarna. vel gert hjá Keflvíkingum hérna. Þessi syngur í netinu. Vel gert hjá þeim. Virkilega vel gert þarna. En koma bara Íringar. Taka miðuna hérna. Ía með innsparki hérna. Keflavík fljótir að vinna boltan eftir. Flott barátta hérna í báðum liðum. Já, það er hörku barátt í þessu leik hérna. Þá kemur Óskar missir boltan aðeins en Stefán með þennan alltaf í markinu. Vel gert hjá honum hana. Hann spyrnir hér langt frá marki sínu. Og hver er það hérna í sókninni? Já, sem að heldur vel hérna, hann vinnur boltan. Það er Guðmundur. Hörku barátt hérna á miðjunni. Óskar finnur þarna Guðmund í fætur. Rennur Frábær varnarleikur hérna hjá Keflvíkingum. Frábærlega gert. Og Stefán lúðrar honum bara hérna fram. Jörundur í baráttinu. Kemst í boltan hana. En Keflvíkingar halda boltanum. Koma hér. Hann sólar bara hérna upp allar völlin en tapar síðan boltanum. Keflavík búið að komast á boltan aftur. Færa hérna kant. Og þá koma þeir hérna. Og frábær varnarleikur hérna
hjá Halli. Keflvíkingar með hornspyrnu hérna. Þetta er frábær hornspyrna, örlítið og hár. Kemur aftur fyrir en Stefán með þennan. á. Hvað gerir hann hér? Já, hann ætlaði að vera að lúðra þessu fram. Þá var það Guðmundur. Hann missir boltan, Keflavík komið á hann. Þeir taka hérna Fínt spil flott hérna. spil. Þeir eru að komast í og færi, skotið, það íslega er varið en þeir fylgja á eftir og Já. skora. Vel fylgt á eftir hana. Beigðinn á tegnum. Frábærlega gert í Keflavík. Flott spil hjá þeim þarna líka. Þá koma í ein. Reyna að finna Guðmund þarna í fremstu línu. Tekst ekki innspark sem Keflavík á. Guðmundur í hörku pressa þarna, næstu búinn að vinna boltan. Hann mátti ekki miklu muna þarna. En hérna kemur skotið rétt fram hjá markinu. Sá ekki hver þetta var, sýnist þetta hafi verið leikmaður númer 17, hann Guðmundur. Hársbreið fram hjá stönginni hérna. Kominn hálfleikur hér í þennan leik. Tökum okkur hérna smá pásu, hann er komið tilbaka. Láttu svo í frið. Já, það var seinni hálfleikurinn hafinn. Og það er Stefán hérna í markinu sem kemur honum áfram. Það er Stefán yfirvegaður hérna í markinu. Það finnur hann Óskar sem kemur honum á Kristófer sem nær hann að pota honum hann áfram. Það er Birkir í baráttunni. En vel gert þarna hjá Keflavík. Missir hann aðeins frá sér en hörku pressa hérna, sjáu þið þetta. Grimmur hérna.
útspark. Stefán spyrnir hér frá marki sínu. Vel leist hérna úr pressunni hjá IA. Koma hérna fín sending, örlítið og föst kannski, Ætlaði að reyna að finna Birki hana í gegn. Gekk ekki, frábær vörn hjá Keflvíkingum. Já, þá haldi honum ekki hérna inn á IA á spark hérna. Spila hérna fínt á milli sín, koma honum hérna yfir. Birkir finnur hana Arnór. Arnór næra potunum hana skemmtilega á Óskar. Og hvað, já, Stefán kom langt út úr marki sínu hérna. Gerir vel. Gerir mjög vel. Og Hörku Kristoffer bara með því hérna. glæsilega tæklingu hana, stoppa þessa sókn. Innspark sem Keflvíkingar eiga. Hörku barátt í þessu leik hérna, Björgvin. Já, hárið. Hvort lið ætlar að gefa sig. Virkilega vel gert hérna. Í á innspark hérna. Fyrir sjálfur. Kemur sér að sendi ekki, komast í þetta. Keflavík. Sækja hérna. Og næstu búin að stinga honum ekki að gera það hérna á Keflavík, hvað gera þeir hér? Og þeir eru konur í gegn skotið, það er rétt fram hjá markinu. Óhefnir hérna, Keflvíkingar. Það mátti ekki miklu muna hérna. Og það er Stefán, hann rekur bara henni upp völlin. Og setur hann beint á Keflvíkingana. Hittir boltan ekki alveg nógu vel. Og hann verður bara átt að hérna. Davís reynir að taka boltan niður hann fyrir IA. Og frábær vörn hann hjá Óskari. En þá kom Keflvíkingar skoti rétt yfir slána. Já, mátti ekki miklu muna hérna. Nei, Rétt. þessi var rétt yfir. Frábærlega gert. Fín tilraun. Koma hér leikmenn í að spila hérna flotta Birkir missir hann. Missir aðeins á honum hérna. Koma Keflvíkingar. Já, Missa boltan hér. Það var Birkir. góð vörn hérna. Hann verður pressa hérna begja vegna. Og hérna kemur einn langur. Fínt spil hérna. Og skoti hérna. Rétt yfir. Já, fín tilraun hérna. Já, allt í lagi að reyna þetta. Já, já. Inn á að koma leikmaður 17 hjá IA, Guðmundur. Strax komin á boltan hérna. Svo Koma hérna. kom á IA boltanum hérna inn á tegin. Frábær hreinsaða hjá Keflavík. Keflavík með boltan þetta. Hvað gera þeir hér? Frábærlega gert hjá IA. Kristoffer hérna vinnur boltan. Hörku barátt inn á miðju vallarins. Koma í að Skoti bara hérna hjá Jörundi. Já, já, það er allt í lagi að reyna þetta. Já, já. Það var það útspark frá marki Keflavíkur. Spila stutt. Já. Óhræddir við það. Hallur í pressunni hérna á markmann Gerir vel Keflavíkur. Hörku pressa. Gera vel að Keflavík leysa vel úr þessu. Koma með hann hérna. Ætlaði að finna hann í gegn þarna en gekk ekki. Það var að Stefán Páll Rólur í markinu að venju.
Kemur boltanum á Óskar. Koma þér hérna hratt upp. Óskar kemur honum á Jörund. Og hérna fín sending. Jörund er að reyna að finna Hallinn og tegnum. Örlítið og aftalega þessi bolti en þá er hann að Herslumunurinn. sleppa í gegn hérna. Keflavík að gera vel hérna og Og þeir þessi skora. fer í markið. Frábærlega gert hjá Keflavík. Fagnar að hætti Ronaldo. Virkilega vel gert þarna hjá Keflvíkingum. Já, hérna á boltanum, það er Arnór sem er með boltan, reynir að finna Guðmund, gengur og Guðmundur með boltan, annars bara í skotið. Já, Það er fínasta þessi var á tilraun. leiðin í hotni en frábærlega varið markmanni Keflavíkur. Nú eftir að þessu en þá. Spila hérna út frá fyrsta manni Keflavík, reynir síðan að sækja kallinn, frábær vörn hana. Innsparkið hérna. Missa hann hérna síðan út af bolti sem að IA á. Geta IA sótt hérna. Spila tilbaka. Kristoffer setur hann annan tilbaka. Stefán, þeir spila sín á milli og missa hann hann út af hotspinna. Á, hotspinnan sem Keflavík á hérna. Fylla teginn á bláum treyjum. Kim spinnan yfir pakkan. Þar er einn Keflvíkingur nær að halda sinna og þetta er vel gert. En geta Ég hef búið að vinna boltan hérna. sótt hérna en vel skilja tilbaka líka. Hörku viðuregn hérna. Er þetta ekki brot? Jó. Dómarinn að leita flautunni. Finnur hana. loksins. Dómarinn að finna rétta staðinn fyrir þessa aukaspinnu. Hann er fundinn. Hér kemur spinnan. Finna Guðmund hann frammi. Alltaf að flikka honum yfir sig þarna. Það gekk ekki. En fljótir á boltan aftur í að vinna hérna innspark. Guðmundur sem ætlar að taka það að mér sýnist. Já, spurning hvað hann gerir Hér hér. er hann hér. Já, finnur hann hérna hinum enn á vellinum. Það er ekki Jörundur á mér sýnist. Já, sýnir það. Innspark hér sem, já, reikur boltan út sjálfur. Kemur sér með skiptinguna hérna yfir. Hörku barð hérna, spurningum brot hérna. Innspark sem, já. Kemur innsparki hérna. Keflavík vinnur sem boltan. kemur boltanum hérna fram. Geta sótt hratt hérna en Hörku vörn hana hjá Birki Viljas. koma þér hérna. Keflavíkingarnir. Ísileg vörn hana. Ísilu Henda sér fyrir varnarleikur þetta. hana. En Keflavík komið aftur á boltan og þeir skora. Frábært skot hana. Skot fyrir utan teginn. Skilja vel gert hana. Þetta var vel gert. Flott skot hana. Gera vel. Leikur komin í gang hérna. Spinna þessum bara fram og þetta var veistu, búið að ná honum hérna og sleppa í gegn en allt var fyrir ekki í þetta skiptið. Ára Jörundur. Fínt hérna reynir að finna kollega sinn hérna frammi en finnur hann ekki í þetta skipti. Birkir Elías komið sér fram hana fyrir Ía. Og reyna að finna Jörund á kantinum, gekk ekki. En það sækja er upp hægri kanti Keflavík, kemur sendingin hérna en þetta endar í öruggum höndum. Stefáns í markinu.
leggur boltan niður, Sali rólur, reynir að finna Jörund, en Keflvíkingar komast inn í þetta. Það eru komnir hérna upp að teiknum, hvað gera þeir? Þeir eru komin í gegn, skotið, en frábær varnarleikur hérna hjá IA. Glæsilega gert Sýndist að vera Birkir sem að koma sér frá. Já. Það var virkilega vel gert að hóra Jörundur. Pottar honum hérna en þeir Keflavík gefur ekki neitt eftir, renna sér fyrir þetta. Og þá er það Urður finnur hérna. Næstu búinn að finna Hallan í gegn. Það mátti ekki miklu muna hérna. Nei, alls ekki. Innspark hérna. Smía fær, taka þetta stutt. Jörundur með boltan. Og hér flautar hann leikinn af. Frábær leikur hérna hjá báðum liðum. Staðan endar 4-0 fyrir Keflvíkinga. Við komum aftur að varma upp. Já, við erum komin hérna á stað í þennan leik. Örlítið og seinir inn hérna í leik Vestra og Hamars í CD forkeppninni. Byrjaði vel á því sem við mistum af hérna. En allt kom í lag núna. Hamar kemur hérna. Fínt bolti fram, hann að sleppa í gegn eða eitthvað. Býr sér til skotfæri og skýtur að fyrir að varnamanni. Ekki búið.
Kemur hérna fít sending út og skoti. Frábær markvarsla hérna hjá markverði. Aftur frábær varsla. Tvær frábæra vörslunar röð hjá markmanni Vestra. Já, Hamar heldur áfram að herja hér á vörn Vestra. Vestri gerir þetta vel, frábær vörn hana. Hér býr hann sér til skoti, hörku skoti, glæsileg markvarsla. Virkilega vel gert hana í markinu. Hamarsmenn fá hér hornspinnu. Spurning hvað þeir gerir í þessu. Kemur hornspinnan hérna. Fínasta hornspinna á fjær og þetta er skallinn. Fyrsta marki. Glæsilega gert, fín hornspinna hérna. Hann fer alltaf að fara í gang hérna aftur. Byrjar hérna. Lúðra þessu fram. Spurning hvað gerir hérna. Komast fyrir þetta hérna leikmenn Hamar. Fín hérna vörn, glæsilega gert. Hörkubarátt í þessu. Boltinn fer hérna út af einspark afsakið sem Vestri á. Spurning hvað er að gerast hérna, sýnist þetta að vera dómar á sparka, aukaspinna eða hvað er að gerast hérna, sé það ekki alveg, jú, aukaspinna rétt fyrir utan teig. Sjáum hvað gerist hérna, aukaspinna á stórhættlum stað. Kemur aukaspinnan hérna, fyrir vegginn hérna, fínn veggur. Ekki búið þó, halda boltanum hérna, hörkubarátta hérna. Hörkubarátta á milli leikmanna hérna, gera þetta vel hérna, komið sér burt í bíl og hörkupressa hérna. Sýnist þetta vera einmitt bolti sem Vestri á. Hérna, Hamar vinnur boltan, hátt af vellinum, geta komið hérna enn og eftir frábær vörn, þannig að komið svo bara í horn. Já, hornsparki er sem að Hamarsmenn eiga. Spurning hvað er að gera hér. Þessi bara út fyrir á. Kemur útspark hérna, fínt útspark, komast á milli hérna, Hamarsmenn, vinna boltan. Fínt spil hérna. Hamarsmenn, frábærlega varið Virkilega í markinu. Og hann lúðrar þessu hérna fram völlin. Já. Ísak stoppar þetta. Vel gert hérna, halda vel í boltan núna hérna, Vestri, komnir hérna. Þeir setja hann út að bara Ísak gerir það fyrir Hamarsmenn. Já. Innspark sem að Vestri á hérna ofalega á vellinum. Sjáum hvað gerist hérna. Fá annað innspark hérna sýnist mér. Nei, ekki annað innspark. Ég sá eitthvað vitlaust, þetta er bara markspyrna frá marki Hamars. Hér koma Hamarsmenn upp völlin. Já, síðan er það bara eitt langur. Það er bara eitt langur fram hérna en þeir stoppa þetta í vörninni hjá Vestra. Já. Frábærlega gert. Skilega góð vörn þannig að heldur honum inn á. Nei, það er nú þessi innspark Vestri.
setja pressa á þá hérna en bjargast hérna fyrir í hendurnar á markmanni Vestra sem bombar þessu bara fram. Heldur hann þessum inn á, já, hann Já, gerir það, frábærlega gert. Gera það vel. Og hvað gerist hér? Hann ætlar bara skotið, Berst út og frábært skotið, skot og það er mark. Þessi endar inn í Frábærlega gert. frábært skot þarna. Virkilega gott skot þarna. Staðan orðin hér 2-0. Hörku skot þarna og svo er bara einn langur hérna fram. Við koma Hamarsmenn aftur Já, upp völlin. hörku bara þetta flott vörn hérna hjá leikmanni 24. Hjá Vestra. Gerir vel hérna, lokar á hann. Innspark hér sem Hamar á. Sendingin Koma hérna. honum í leik. Færa hérna yfir. Það er Ísak. Færa hérna milli kanta. Gera ágætlega í því. Halda hér vel í boltan í bili. Koma hérna upp vinstri kantinn, þetta er vel gert. Fer hann á fram hjá Það er tveim að fara hérna allavega glæsilega varið þarna. Frábær markvarsla þarna. Hann var kominn á boltan aftur. Já. Með sóla hérna í gegnum alla og Já. glæsilega varið aftur. En nú aftur glæsilega varið þarna. Þvílík varsla þarna. Já, hornspyrna sem leikmenn Hamars fá hér. Virkilega vel varið hann í markinu. Kemur hornspyrnan hérna og yfir allan pakkan. Innspark hinum einn á vellinu sem endar í skaut. Vestra. Koma hérna flott pressa báðum liðum hér. Gerir þetta skemmtilega þarna. Missir hann smá þungt touch þarna en allt í góðu. Hamarsmenn Glæsileg en eina markvarsla. ferðin er hann að verja glæsilega hann í markinu, Björgvin. Já, gerir þetta virkilega vel. Búinn að vera flottur hann í markinu. Kemur hóttspinnan hérna. Frá hægri okkur síðan núna. Kemur hóttspinnan hérna. Fín spinna, först en markspinna frá marki Vestra. Held að þetta sé rétt, sýtist að fara þarna af Hamarsmanni. Hérna barátta sem myndar hérna held að þessi bolti sem Hamar á, já, árið koma hérna upp hægri kantinn, spila inn á miðju, fín sending Og flott spilaði á Hamarsmönnum, missir hann aðeins aftur fyrir síðan. næ Kemur skotinu á markið. gerir vel að handsama hennan í markinu hjá Vestra. Og svo einn langur hérna fram. Já, hörku barátta hérna, Vestri vinnur boltan. Aron Ímir sem að reyna að koma honum fram hana. Hörku hlaup hérna upp vinstri kantinn, sendingin fyrir Sending markið fyrir og Hamar. já, Frábærlega gert í Hamarsmönnum. Skilaði vel spila hana. já, prjónuðu sig hérna upp vinstri kantinn og fín sending síðan fyrir markið. Frábærlega gert að þegar Hamar. Koma hér, leikmenn Vestra. Bolti fram hérna. Vinnan hérna. Hamarsmenn. Fínt spil hérna. Flott spil hjá þeim hérna. En Glæsileg glæsileg vörn varnarleikur hér. Nú kemur Aron Ímir. Það finna inn á miðju en
Ísaksen nær að vera fyrir hana. Já, Vinnan aftur. Vestri eiga þennan. á innspark sem Vestri á hér. Við finna hérna, setja hann hérna á... Hann tilbaka. rennur aðeins á Já. grasinu, óheppinn hana. Og skoti Glæsileg varið. Glæsilega gert hann í markinu. Ótrúlegi boltar sem hann er búinn að vera að verja hérna í dag, Björgvin. Já, hárið. Búinn að vera flottur hana. Koma hérna háa sendingu. Nei, sér að það er ekki á kollin á neinum. Birna frá marki Vestra. Kemur markspinnan hérna. Þessi langur hérna fram flottur. völlin. Og Aron að sleppa í gegn. Glæsilega sendingu yfir á hinn kantinn. Hvað frábær gerir hann sending. hérna? Frábær Skoti. Glæsilega Glæsilega varið. vel varið. Markmennir eiga frábæra leikina. Já, heldur betur. Hvert auðfæri að fætur öðrum sem er varið hérna. Já. Aron með skoti. Þeir koma sér fyrir þetta í vörninni. Já, komið sér fyrir þetta skot. Ágætlega gert þarna. Og hér flautar hann til hálfleiks. Kom eftir augnablik með seinni hálfleikinn. Seinni hálfleikur farin hér á stað hjá okkur. Hörkuleikur hérna. Það er Hamasmenn sem byrja hérna að spila hérna frá fyrsta manni. Fínt spil hérna, flott vörn aftur á móti, glæsilega gert. Þetta er frábælega gert, já. Fínt gert hérna í vörninni hjá Vestra, koma boltarinn í burtu. Kemur hérna langur fram. Kemur sendingin hérna, koma Hamasmenn. Ágætt spil hérna en flott vörn hérna með pressan gífurleg. Heldur boltanum inn hérna, já, gera það en komast inn í þetta hérna leikmenn Vestra. Skoti, já. Þessi syngur bara í netinu. Virkilega vel skotið þarna. Ég bjóst nú ekki við þessu. Nei, það gerir vel. Það gerir vel. Og þá er það Vestri
spila hérna niður, bara niður á vörn, þetta er vel spilað. Svo koma hérna upp kantinn, það tókst ekki, fljótur að taka þetta. Gera skemmtilega hérna. Býttu við, er hann að vinna hann hérna? Nei, Hörku barátta hérna. jú, þeir vinna boltan hérna, það er vel gert. Það gerist hérna, Garðar. Hann missir boltan og Martin með Fín fyrirgjöfina. sending. Og hann hittar hann ekki nógu vel. En frábærlega gert í markinu. Já, hann saman hann. Gera vel hérna. Kemur bara skot hérna, fínasta tilraun en þessi fer fram hjá markinu. Kemur hérna spyrnan, komast inn í þetta. Þessi bolti yfir varnarmanninn en allt í góðu. Hamarsmenn hérna með boltan. Spila sín á milli. Vel gert. Hörku pressa hérna. Gera vel. Já, sjáu þið alvöru pressa hérna sem þeir setja á núna. Hörku pressa hérna hjá báðum liðum núna. Vestri vinnur boltan. Já, Komur fín hann hérna. sending hérna. En hann komið gegn. Vandaði herslumuninn hérna í bili. Og skotið! Ísak kemur sér fyrir þetta. Já, það var Hörku vörðan, hann er búinn að vinna hann aftur fyrir Vestra. Já, spurning hvað ég gera hérna. Missa hann hérna aðeins frá sér og ná að nýta sér það að leikmenn Hamars. En kemur sér litt langur hérna aftast að varnarlína Vestra með þetta bara 10 hérna. Reyna að koma með hann í gegn hérna en vanta örlítið upp á þetta. Hvað gerist hér? Kemur skoti bara hreinlega en þessi framhjá. Mátti ekki miklu muna þarna. Fínt spil hérna, spila sig frá fyrsta manni hérna, leikmann Vestra. Sóla í vörðinni. Kemur hún svo liðsfélaga. Koma þessu síðan í burtu. En á. Frábær vörðnana hjá Vestra. En hann var búinn að vinna boltan á ný. Heldur hann þessum inn á. Já, hættulegu bolti þetta fyrir. Hann kvíldi hann á fjærstönginni. Misti aðeins á hann Aðeins og þarna. seitt. Hörku tækifæri þarna. Innsparki þessu Hamar á. Fínt spil hérna. Spilum hérna aðeins á milli sín. Alla leið tilbaka. Gera ágætlega hérna. Fínt spil hérna. Halda boltanum innan sínsliðis. En Vestri að vinna boltan hérna ekki? Jú. Flott pressa hérna. Glæsilega unnið. Innspark sem Hamarsmenn eiga þennan. sýndist þetta verða rétt, sýndist þetta hafa farið aftur í Símon hana. Sér kemur eitt langur fram hérna. Missir hann aðeins undir sig, Vestri kominn á boltan. Haldur hann hérna aðeins, kemur hérna fín sending en vel lesið hann hjá varnarmanni Hamars. En Vestri komið aftur á boltan. Og sending hérna. En flottur varnarleikur hérna hjá Hamar. Já, fer hérna óviljaverk í hendina. Leikmanni Vestra. Kemur sendingin hérna fram, fínt skalli hérna. Hörku barátt í þessu leiki þetta. Já. Koma hérna. Fín pressa hérna á Vestra en Hamar gerir vel, spila svo út úr þessu. Skotið eða hvað?
Já, Hreinlega bara skotið en gera vel í að komast fyrir hérna en Vestri sér við þessu. flott pressa hjá Hann Hamar. var komin vinna aftur á boltann. hann. Glæsilegt spil hérna en aftur sjá þeir við þessu Valdmenn Vestra. Þá koma þeir hérna upp völlin. Leikmenn Vestra. Þetta er innspark sem þeir eiga þegar ekki. Jú. Og hvað gera þeir hérna? Jú, glæsileg sending hana. Já, virkilega Skilur skemmtilegt. 3 eftir en Martin hann í vörninni sá við þessu. Og Og hérna er bíddu, smá hvað- miskilningur. Og Garðar að sleipa í gegn hérna eða hvað? Þetta heslu minnur hann upp á. Og svo bara skotið. Frábælega varið þarna. Já, glæsileg vörn. Hópær vörn þarna. Koma, maður sjáu pressunni á Vestra að vinna boltan hérna ofan á vellinum og vinna innspark. Þetta er vel gert. Kemur innsparki hérna eða hvað. Já, búið að sækja boltan. Kemur innsparki, fín sending. Og upp í hot, skemmtilega gert. Frábælega spilað. Spurning hvað gerir þegar hann skotið Reyna að koma hann fyrir held ég. Já, en það fer Lá hérna á. Hamars. Gerir þetta vel og sjáu hérna. Sóla hann í vörninni. Það getur verið hættulegt. En kemst upp með að hérna komnir hérna fram en glæsileg vörn. Leikmanni 99 Vestra. Hamar á hér innspark og taka það skemmtilega þríhyrning og síðan bara bolti fyrir og vantaði örlítið þetta upp á. Kemur Stríðarna, flottu varnarleikur hann aftur. Hörku baráttu hann á miðjunni. Vestri hefur betur. Já. En þó bara hörku barátta. Hvað gerir þér? Spurning. Spila hérna allavega niður. Já, gerir vel hann að fín snúningur. Já. Kemur sér upp Vel kattir gert hjá honum hana. Svo bara langur hérna fram. Betur. Æsilugu bolti. Kemur sér Hvað allan gera? Nei, hann stoppar þetta hana í vörninni á Vestra. Frábælega gert hjá honum. Já, þetta var virkilega Það er menn þetta hana með sér. Þá kemur bara Skot. skotið en það er yfir. Spinna hérna frá marki Vestra. Búið að finna boltan. Hann var eitthvað langt yfir auðlýsingarskendjan en hann er fundinn. Kemur hér útsparkið, fínt útspark hérna, komast í þetta aðeins en sýstir halda boltanum. Símon hana. Grimmur. Virkilega vel gert hana. Hérna Martin í vörninni á Hamar. Vinnur hennan fyrir þá. Og þeir koma hérna upp vinstri kantinn. Og það er bara skotið. Já, hann mistekna Hessi- þetta aðeins já. hann í markinu og Hessi endar inni. Virkilega vel gert þarna, flott skotið en Já, smá misreikningur þarna í markinu. Þá kemur Vestri, ætlar að lúðra þessu hérna framvöllin. hann gerir vel hérna en komast í þetta Vestri á hér innsparkið. Martin kemst fyrir þetta innspark sem Vestri á hérna. Já, gerir þetta vel. Það er að gera hérna. Aron komin á stað, Já, Símon þetta á vel. Aron aftur, þetta er flott spil. Já, gera vel hérna. Það reyna að koma honum yfir eða hvað? Nei, Já, hann ætlaði að koma vantaði. sér yfir á hægri fótinn. Hann Já, langaði í skotið. Já, sá það. Það voru Vantaði ekki mikið upp á það. En fín vörn að hérna. eina ferðina frábær vörn hann hjá Eislega gert. Vestra. Og hér bara hreinlega skotið og Hessi syngur inni. Rosalegt Glæsilegt skot mark. þarna. Þetta gerði hann ríkala vel. Ákvað Það kom beint mynda hægri frá löppina hverju og gerði þessi. gera vel gert þarna. Þetta fari hér í gangi aftur. Bara átt í þessu. Sjáu þið baráttuna í leikmönnum Vestra. Þetta er virkilega vel gert.
Sýndist þetta fara í hendina hana. Já, dæmir hendi líka. Réttilega. Já, fer aðeins hann í hendina á honum. Óvilja verksamt. Spurning hvað gerir Aron ætlar að spilna þessu hérna Já, sýnist hann alltaf bara að inn negla á þessum teg. teginu ekki. Jú, Hárétt. finnur þarna. Flottu ból. Nei, hann kemst fyrir það. Já, fljótur Það mátti ekki miklu muna þarna. Sjáu þið baráttuna. Hörku barátt að hann nefnilega. Virkilega vel gæður. Og þá er þeir 3-2 hérna. Spilað á Skoti. skotið. Það er rétt framhjá. Örlítið upp á hana. Þessi hefði farið réttum meginn við stöngina. Ekki vissum að hefði komist blað þarna á milli. Nei. Og hér er leikurinn búinn. Já. Við þökkum Ísfirðingum og Hveragerði fyrir leikinn. Leikurinn endar Vestri 0, Hamar 6. Við komum að vörmu spori aftur. Já, hann höldum áfram. Komin í leik KF Dalvík og Kvöt. Þetta er Kvöt Yngvi Hrapp, það mér kallast ekki. Í GH Þorgeirni. Það eru bláklæddir KF sem byrja með boltan. Og þetta er komið á staðina. Og bláir byggja flóknirna. Innspark. KF Dalvík á.
hvítklæddir Kvöt. Ég hef með leikskýsluna hérna hjá Kvöt, fer yfir hana eftir smástund. Þeir eru komnir hérna í hörkufæri en hittir ekki boltan almennilega hérna. Og reynir bara skotið, ekkert að þessu. Beint í hendur markvarar KF. Reynir að koma sér hérna upp vinstra megin, gengur ekki á þessu sinni. Leikvöld þannig skipað nummer 11 Magnús, annar nummer 11 er Skírnir, 13 Björgvin Orri, 15 Guðjón Þór, annar nummer 15 er Benni, Hlynur er nummer 18, Magni 19, Ragnar 21 og Aron Logi líka nummer 21, Ólafur nummer 22 og Keli nummer 8. Innspark hérna, Kvötega, sitt hérna inn á miðju. Gera Hrefn á að setja hann yfir, það voru 2-1. Sendingin aðeins hann fyrir aftan en skotið rétt framhjá. Skora leikmenn kvartar hérna, en dómari leiksins var eitthvað að ræða við okkur hérna. Staðan 1-0 fyrir Kvöt, byrst afsökunar þessu. Byrja KF Dalvík hérna. Boltan hérna út í hægra megin, spila honum skemmtilega hérna á milli sín. Reyna að sitja hann inn fyrir, gengur ekki. Kvartamenn. En þeir eru þéttir þarna. Ná bara ekki þessari lokasendingu inn fyrir vörnina þarna KF Dalvík. Hörku barátta, boltinn á milli. Afsökun á því að mista markaskorarann á Kvöt. Þá koma þeir aftur hérna. Gengur ekki að þessu sinni. KF Dalvík hérna en ná Kvöt að loka fyrir hérna. Ekki alveg að ná að halda spilinu hérna en reyna það bara aftur. Boltinn í innspark. Það var leikmaður númer 13 sem skoraði markið fyrir Kvöt. Það er hann Björgvin Orri. Hann kláraði þarna. Komaður aftur, reyna að koma sér í skotfæri, gengur ekki. Smá misskilningur þarna en boltinn endar í innsparki.
Boltinn hérna dettur inn fyrir. Reynir að finna félaga sinn, gengur ekki. Koma KF Dalvík að koma sér upp þarna hægra megin. Missa hann aðeins og langt frá sér. Reyna að spila þarna einna sendingabolta, nærði ekki, en pressan góð. Náður að sleppa, nei. Lokar þarna fyrir í vörninni. Eitt síns liðs. Koma Dalvík hérna, reyna að koma sér í færi, gengur ekki. Boltinn endar innsparki held ég, sýndist það. Kemur hótspinnan varða. Boltinn hérna inn í tegnum en í hendurnar á markverði Kvöt. KF Dalvík vinnur boltan aftur. Reyna að koma sér hérna í gegnum þéttan pakkan. Gengur ekki. Fínt spil hérna hjá KF Dalvík og reynir síðan að koma hana inn fyrir. Reynir síðan skiptingun hana aðeins og fastur. Ser út af KF hérna með smá plás. Vinnur félaga sinn hana. Kemur inn í völlin, reynir skotið, gerir það og skorar. Staðan orðin 1-1. Virkilega flott sókn hana á KF Dalvík. Það var leikmaður númer 10, Þórarinn Eldjárn, að ég held að hann heiti. Eldjárn hann allavega. KF Dalvík. Reynir hérna hörkuskot. Hann nær að bjarga þessu þarna. Næstu búinn að missa boltan yfir sig en bjargaði þessu. Koma Kvöt. Hörkusprettur þarna, góð tækling. Halda boltanum þó. En KF Dalvík bjargar sig eða hvað, já. En boltinn fellur hérna á leikmann Hvatar en boltinn í hendur KF Dalvík. Markaskorarinn hörkuspretti hérna og hann er að sleppi. Hann brotið á honum. Aukaspyrna. Það var það Magnús að ég held. Stöðvaði þarna sóknina. Þessi hann tekinn út af kjölfarið. Þórarinn Eldjárn reynir bara skot, hörkuskot en yfir fór hann. 2 mínútur eftir hérna á þessum fyrri hálfleik. Boltinn er að skila sér, sýnist mér. Þarna kemur hann. Tekur sér drjúgan tíma í þetta.
Mikil barátta hérna. Næra snúa. Fyrir boltinn hérna. Hvöti með hann. Það er gert hérna. 3-2. En KF skila sér tilbaka og vinna boltan eða hvað. Mikil barátta hérna boltan. Hendar innsparki. Hálf mínúta eftir á þessum fyrri hálfleik. Innspark. Inn á miðuna, KF Dalvík með hann. Gerist hérna, að sleppa í gegn eða hvað. Það er vakandi í markinu og Tóti dómari flauta til hálfleiks. Koma aftur eftir smástund. Já, það eru leikmenn komnir úr pásu. Staðan er 1-1 í þessum hörkuleik hérna. Hvað geta KF Dalvík gert hérna? Komast ekki í gegn að þessu sinni. Hörku baráttum boltan hérna. Koma í skotfæri, reynir skotið fram hjá markinu. Hörku tilraun. KF Dalvík, hörku sending hérna. Hún er að sleppa í gegn eða hvað. Bara að stoppa aðeins. Kemur sér fram hjá einum, kemur sér fram hjá tveim. Missið á boltan örlítið og langt frá sér. Fellur í teignum, ekki dæmt. Hár rétt, held ég. KF Dalvík kom með boltan aftur hérna. Þá koma Hvöt. Reynir bara skotið, hörku skot og hann skorar
Staðan orðin 2-1. Það var Björgvin Orri aftur með markið. Nú eftir að þessu hérna skemmtileg fótarhreyfing hérna. Hvað þetta alveg gert hérna. Stöðvaðir. Það er sko sprettur hérna hjá Benna en hann er stöðvaður eða hvað? Já, má ekki margnum. Þeir halda bara fram hérna. Gert hérna, nei, ná ekki að þræða boltan inn fyrir. Þá koma KF Dalvík, þau eru tveir hérna. Kemur ekki á félagið sinna þarna, vel unnið tilbaka hjá Benna. Ná að komast inn í þessa sendingu. Hörkutækling hérna, stöðvar, upplaup. Vatamanna. Björgvin Orri kemur boltanum í leik. Nær að halda áfram hérna upp vinstri. Þá stöðvar hörkutækling, hotspinna. Hvött enda á að skora. Mikil Darra dansarni í teignum. Hvatamenn skora sitt 3. mark. KF Dalvík hérna á boltinn. Kemst þarna í gegn eða hvað. En hann það með hann reyna að koma hann fyrir en Magnús að mér sýndist náði að vera fyrir. Hörku skot færi hérna. Hörku skot en rétt fram hjá markinu. Barátta hérna. KF með boltan. Reyna að koma sér skotfæri eða hvað. Með boltan. Finnur félaga sinn. Hætti við skotið. Gerir vel hann að finnur félaga sinn sem er í skotfæri en hann verið þetta vel í markinu. Aukaspyrna dæmt þarna rétt, fór þarna í bakki á honum. KF reyna að koma hann þarna inn í teginn, gengur ekki, halda þó boltanum. Skemmtilegu snúningur þarna, komin í hörkufæri. Og þeir skora. KF Dalvík minnka mun í 3-2. Hörku sókn hana. Sýndist að vera leikmaður númer 18 sem skilaði boltanum í netið.
Byrja Kvöt hérna með boltana nóg eftir að þessu til að bæta í mörkum. Flottur snúningur en kemst ekki lengra. Björgvin Orri, hann stöðvaður. Mikil barátta þarna boltan. Boltinn ennþá inn á vellinum. KF finna hann hérna en Magnús kemur honum í burtu í bili. Reynir bara skotið, boltinn rétt fram hjá markinu. Rétt rúmar 4 mínútur eftir að þessu. Staðan 3-2 fyrir Kvöt. Það er aftur skotið, boltinn við komum við varnarmanni, hornspyrna. Það geta KF Dalvík gert hérna úr þessu. Kemur hérna inn í teginn, skalla þetta frá. Fá færi skjóta framhjá. Náði hann ekki alveg á markið hérna. Spila þetta stutt, KF beint í pressuna að reyna síðan skotið en varið. Geta þær koma hann fyrir, nei, Kvatar menn stoppa þetta, innspark. Innspark hérna alveg út við hornið. Endar í hornspyrnu þá. KF Dalvík eiga. Kemur hérna fyrir, skalla í burtu. Hérna KF Dalvík fyrstur á boltan. Reyna síðan að lyfta honum inn í, það gengur, nær að snúa. Með skotið, frábærlega varið. Stórkostleg markvarsla hana. Sé nú ekki alveg hver það er sem stendur í markinu hjá Kvöt. KF koma hérna aftur, gerir vel. En er stöðvaðir. 1,5 mínúta eftir af þessu. Staðan 3-2 fyrir Kvöt. Ná KF Dalvík að jafna mittinn. Það er stóra spurningin í þessu. Finnum bara aftur langa hérna. Fá boltan hann inn í tegnum. Endar í hornspyrnu. Önnur hornspyrna sem KF Dalvík eiga. Það geta þær gert hérna úr þessu. Það er komið hættulegar hornspyrnur hérna. Ná að skalla þetta í burtu. Þá tekur Benni á rás með stóru skrefin. Það reynir síðan bara skotið, það var enginn í markinu. Og komur hann vel út en boltinn framhjá. Boltan hérna fram. Þetta er Benna sem finnur félaga sinn hérna. Hún er stöðvaður. Hann Hlynur. Reynsa þetta í burtu hérna. Lítið eftir.
Þessi spilna fer út af, innspark. Setjum bara fram, tími vinnur með Hvöt og þarna flautar dómara leiksins til leiksloka. Loka tölur 3-2 fyrir Hvöt. Sjáumst eftir smá. Já, þá erum við að fá leik hérna. Höttur á móti Skallagrím. Þetta er fórkeppni í Jóð. Við erum með hérna leikskýrslur. Lið Hattar er þannig skipað Hafþór Logi nr. 1, Ívan nr. 3, Vilhelm 28, Patrik Levi nr. 11, Fannar 10, Styrmir 25, Eyþór 16 og Baldur Óli er líka nr. 1. Sýnist Baldur Óli vera í markinu. Með skjáttlast ekki þá er þetta frændi minn. Það komið að stað hérna. Skallagrímur í sínu gulu.
Höttur í sínum hvítu og svörtu. Það eru Hattamenn sem koma hérna. Það er bara skot. Endar í hornspyrnu. Bjarni er síðan með lið Skallagríms hérna. Við ætlum að fara yfir það hérna. Númer 20 er Eysteinn Ari, númer 7 er Guðjón, númer 12 Guðmundur, númer 18 Hilmar Steinn, númer 6 Ísak Kári, ef mér skjáttlast ekki, og númer 13 Ísak Daði, númer 30 Jónas, númer 14 Víkingur, númer 3 er Þorkell. Hörkubaráttu hérna, Hattamenn komnir í skotfæri. En Óbær vörnana hjá Ísaki. koma Hattamenn aftur hérna að reyna fyrir gjöfuna. Boltinn enda bara í fínu skoti, vel varið. Hornspyrna er það. Já. Leikmenn Hatta sem eiga þessa. Kjörsi tilbúin hérna til að taka það. Kemur hérna inn í pakkan og hann endar í netinu. Frábærlega gert þarna. Setta hann einhvern veginn utanfótar. Hver er þetta? Sé ekki alveg númerið á honum. Hver það var sem endaði. Hvort það hafi verið Patrik Levi. Gef honum markið þá til annað kemur í ljós. Já. Þá kemur Skallagrímur. Jónas í baráttunni hann að Koma hérna. Gera þetta skemmtilega. Boltinn endar í netinu. Vel klára þarna Eyþór, sýndist mér. Ára konu stað aftur. Smá misskilningur þarna, Hattamenn stela honum. Halda boltann minna á. Hörkubarátta í vörninni hann hjá Skallagrím. Vinna að ég held innkastið. Já, gera það. Skallagrímur spila hérna tilbaka. Hörkubarátta hérna. Sýnist að vera Þorkell sem vinnur boltan hann fyrir Skallagrím. Höttur komin á hann aftur. Hörkuvörn hérna. Mikil barátta þarna. Sýnist að vera Eysteinn Ari sem er í markinu. Boltinn endar þarna í slánni einhvern veginn. Mikil dala að dansa þarna í tegnum. Endar í hornspyrnu. Það er nóg að gerast hérna á upphásmínútunum. Heldur betur. Hérna kemur innsparkið. Setja hann inn í skemmtileg útfærsla hana. Endaði þarna á kollinum á Styrmi. Náði ekki kraftinum en þarna kemur boltinn á. Hann mér sýndist. Ekki Vilhelm. Já. Sýnist það að þeir setur hann í markið. Vel gert hjá honum. Var hérna réttum maður og réttum stað. Staðan orðið 3-0 eftir cirka bát 5 mínútur. Kemur Höttur hérna upp vinstri kantinn. Það er Eyþór með skjallast ekki með boltan. Já, prjóla sér hann í gegn. Finnur hornspyrnu. Já, finnur hornspyrnuna. Vel gert hjá honum, drengnum. Skemmtileg fótavinna hjá honum.
Síst hann ætla bara að taka hornið sjálfur. Stillir sér hérna, kemur boltan. Boltinn enda þarna á fjárstöngin einhvern veginn. Frábær, hann ver hann á línu þarna. Boltinn Var það Eyþór endaði í öðru hotni, sýndist mér, eftir smá. sem átti skotið eða hvað. Frábærlega að bjarga á línu þarna. Skallagrip. Kemur aftur hérna Lár núna Aftur inn gegnum á pakkan. teiginn. Það koma Skallagrímur boltanum frá í bili eða hvað. Vilhelm. Frábær varnarleikur hérna hjá Þorkel. Boltinn endar í annari hotspinnu. Það er Eyþór sem ætlar að taka hana. Reyna að setja hann út í teginn. Hann lesið. Fær hann aftur, kemur með hann, en Endar í höndunum á. Eysteinn með hennan. Gerir vel. Setur hann á Ísak. Ísak að reyna að finna Þorkel hana hinum meginn gerir það. Hápressa hérna á Hetti. Er þetta ekki hot? Jú. Tóti dómari með þetta allt á hreinu. Já, já. Ekki að spyrja að því. Nei, nei. Eyþór, hann ætlar að taka hérna hotspinnina sem fyrr. Hann kemur hér föstinn teginn. Þetta eru hættulegar hotspinnur hérna. Já, það var í Vilhelm sem var hérna í boltanum. Það var ekki að stýra honum á markið. Ívan komin í boltan aftur. Það var bara varnarleikur hérna. Koma Skallagrímur fram í hendurnar á. Jónas pressar hérna. Já, Baldur Óli tekur boltan upp. Lúður á boltanum bara hérna fram. Skallagrímur og Jónas að sleppa í gegn eða hvað. Reynir hérna hörsku skot. Skotið. En, Fínasta tilraun. já, ekkert að þessu. Nefnilega skorar ekki Sindri nema að skjóta á markið. Á rétt. Smá miskilningur. Skallagrímur geta á svo. Guðjón heldur hérna áfram. Reynir að finna Jónas inn á tegnum. Gekk ekki. Smá miskilningur hérna og þeir komast inn í boltan. Hattamenn. Setja hann hérna hátt upp. Ísak Daði kemur honum út af. Gerir vel. Hann gerir það. Boltinn komin í leik aftur. Hann missar hann út Missar af. út af. Óheppnir. Og Þorkel. Reynir að koma honum hann upp á Guðjón. Gekk ekki. Sjáu í vinslunni Guðjóni. Hann ætlar ekki að hætta. Nei, þýðir ekkert að hætta. Þá tekur Eyþór bara rás hérna. Sá er snöggur. Finnur Ívan. Ívan gerir vel. Kemur sér færi en vel varið. Ópalega vari á Eysteini hann í markinu. Já, Gerir vel. koma þær aftur hérna. Siglir bara út af. Já, Markspyrna frá marki Skallagríms. Bolti í leik. Skoti. Eysteinn hennu aftur í markinu. fín tilraun hjá Eyþóri. Lúðrar þessu hérna fram völlin. Mikilvæg snerting hérna hjá Vilhelm. Jónas beið á bakvið. Gerir þetta skemmtilega hérna. Mitti sig eitthvað. Leifmann Skallagríms hérna. Hattamenn ennþá með boltan. Guðmundur sem var verst vel hann og Ísak Andri sem er leiðis. Frábæra Frábæra varsla hann hjá Eysteini. Sá er vel vakandi hann í markinu. Frábær varsla. Það er engin annar en Eyþór sem ætlar að taka þessa hornspyrnu. Hófi. Hér kemur hornið inn á teginn og í gegnum allar takkan og það er mark. Frábælega klárað. Frábærlega gert hjá
Fannari. Virkilega vel gert þarna, flott klárað. Tók vel á móti honum hann Á beigð þarna á fjær. tók vel á móti honum og plafferaði honum markið. Gerði það vel. Staðan orðin 4-0. 10,5 á klukkunni en í þessum fyrri hálfleik. Byrja gulklæddir Skallagrímsmenn með boltan. Setja hann inn á miðjuna. Og Jónas að sleppa hérna í gegn. Íþór vinnur vel tilbaka. Sterkur þarna. Kemur á mann tilbaka. Þá er það Ívan fyrir Hött. Já, hann finnur þarna. Finnur Fannar sem finnur Ívan aftur. Og hann kemur boltanum yfir á Hafþór. Ívan vinnur hann Og bara aftur Hafþór í gegn. Skotið og skorar. Já, Fór að háparlega gert þarna. virkilega vel gert. Já, það eru Loga. Hálf mínúta eftir á þessum fyrri hálfleik hérna. Já. Missir hann á framhjá sér. Hafþór reynir að finna félaga sinn hann og flautar Tóti dómari til hálfleiks. Kom eftir smástund. Já, áförum við hérna að hefja seinni hálfleikinn afsakið. Bíðum þess að Tóti flauti í flautu sína. Það er Höttur sem byrjar með boltan hérna í seinni hálfleik. Tóti búinn að flauta. Leikurinn komin í gang. Já, Höttur byrjar með boltan en hörku vinnsla þarna. Og það er Jónas. aukaspyrna sýnist menn að vera að dæma hana. Marta í hælanón. Já, sýnist að vera rétt hjá þér. Það er Höttur sem á þessa. Spyrna hún hérna fram. Þá er sloppnir þetta 3-1. Frábærlega gert í markinu, hann vísa ekki þetta. Hittir ekki boltan hana. Óheppin Fín vörn. hana. Markspyrna, segir Tóti dómari. Við fengjum það ekki, Sindri. Nei, síður ekkert.
Ísak Dahl gerir sig kláran að spilna hérna frá marki sínu. Kemur hérna með langan bolta á Guðjón. Frábær spilna hana. Voru Jónas nær hann þessum. Gerir það en Það ekki að finna félaga sinna þetta. kemur inn pressuna á markmannin. Há pressa hérna hjá Skallagrím núna. Vinna boltan hérna eða hvað? Já, Já, það eru Jónas einn í gegn. Og hvað gerir hann? Frábær varnarleikur Ívanni þarna. já, glæsilega gert. Virkilega flottur varnarleikur. Þá er komið hérna 3, 4 á 2. Vilhelm gerir þetta vel, finnur Patrik Levi hérna. Má ekki að sitja boltan í markið. Hann fær hann annan séns. Frábærlega varið. Já, varið þarna hjá Ísaki. Þá er að Guðjón að sleppa í gegn eða hvað. Jú, hann heldur sinna á. Það er vel gert. Kemur hann fyrir þarna en Baldur gerir vel í markinu. Já, gerir það. Og leikmenn hattar hérna. Fannar ætlaði að finna hana Styrmi inn á miðjunni, gekk ekki. Ívan kominn á hann, spilar heim. Markmann sinn er ekki Baldur. Já, finnur Ívan. Frábærlega gert. Og Patrik Levi hérna. frábær varnarleikur hérna að Guðmundi. Hann þurfti að ná þessum. Ára Fannar, hvað gerir hann hér? En eina ferðina glæsilega varið hann hjá Ísaki í markinu. Virkilega vel gert hjá hann Sindri. Já, lokaði þarna vel. Einn á móti markmanni. Frábærlega tekið niður hann hjá Eistinni. Missir hann svigjan út af hérna. Þetta er Ívan. bara út af begge liða hérna, gaman að sjá þetta. Já, Það var Guðmundur, missir boltan hana. Eysteinn vinnandi baka sínst mér. Nei, Hafþór tekur hann. ná einhvern veginn að halda boltarum hann að hatta menn. Flott spil hérna. Glæsilega spila, en Styrmir sem setur hann í netið. Já, virkilega vel gert hjá Patrik Levi hérna. Hótaði skotinu en lagði hann síðan. Frábært samspil hann á milli. Virkilega vel gert hjá Hetti. Já, Það Ísak Daði lúðrar þessu hérna fram völlinn. Og Eyvindur næstu í Eysteinn fyrirgeðu. Næstu búinn að vinna hann í baráttunni en hér er Guðjón Jónas að sleppa í gegn. innspark sem Skallagrímsmenn eiga. Ætla að setja þarna inn Kom hann fyrir. fljótt á Hilmar en Gekk ekki. nei, Boltar þarna. Þá eru komnir 3 á 1. Vilhelm finnur Patrik. Það er bara ennþá með boltan hérna og reynir skotið. Frábært skot þarna. setur hann bara í skeytin fjær. Glæsilega skotið af Patrik Levi. Þeir verða ekki þarna Sindri. Nei, hörku skot. Frábært skot, þarna var þetta ekki Patrik. Jó, kláraði þetta virkilega vel hann á. Það var það Skallagrímur en Eysteinn. Sólar hann á 2-3. Víkingur næðin að halda honum vinna. Já, mér sýnist það. Eysteinn kemur sér svo fyrir þetta. Höttur sem á hér. Innsparkið. Taka fljótt. Og Jónas í baráttunni þarna. Fannar með frábæra sendingu þarna. Hann næra Ívan í tróðan gegn, hana. en Ívan rétt missir hjá af boltanum. Frábært útlöp hins vegar hjá Ísaki í markinu.
Þá er það Jónas í baráttunni. Geta Skallaginsmenn gert hérna hörkusending en Jónas. vel varist hjá Eyþóri. Reyna að koma honum á Víkingana. Flott spila Ívan, frábær samlengur þeirra á milli þarna. Hann ætla að reyna að finna Vilhelm aftur upp vinstri vænginn, gekk ekki. Frábær skallið þarna hjá Hilmari. Eysteinn í hörku baráttu þarna. Hann kemur Fannar. Hann heldur Sterkur áfram. þarna, Setur hann hérna út. hörkuskot, vel varið, Frábær varnarleikur þarna. fín tilraun hann á Styrmi. Snýst það Guðmundur sem kom sér fyrir boltan þarna. Skilja vel gert hjá honum. Var ekki á honum tekið. Rétt. Kemur hornspyrnan. Það er Eyþór með boltan inn á teg. Í stöngin hana. Svo Bjarga er á línu. Og aftur í stöngina. Hattamenn enn með boltan. Reyna að koma honum fyrir en Hilmar kemur Skallaginsmenn. honum frá. Vel gert hjá honum hann í vörðinni. Endar í einsparki sem Skallagrimur á. Setja boltan á Þetta er búinn Hattamenn að vinna hann aftur. Þá er vörnina hann. Ég held að þessi Guðmundur. Skemmtilegur snúningur hann á Ívani. Ívan reynir skotið, hörkuskot en vel varið. Óbúlega varið hann á Ísaki í varkinu. Það er Jónas. Eyþór vinnur vel tilbaka, heldur boltan minna á og vinnur síðan sjálfur innsparkið. Vel gert til honum. Já, búinn að eiga hörkuleik Eyþór. Þór gerir þetta bara sjálfur hérna. Þá er það Fannar. Og Styrmir aðeins fyrir aftan hann hana. Þeir halda boltanum, Ívan. Ívan að reyna að finna Fannar. Já, En þá kemur Eysteinn fyrir Skallagri. Fær hann hérna aftur. Kemur hann yfir á Víking síns mér. það eru orðnir tveir. Eyþór, það er búið að vera ótrúlega vinsla Eyþóri í þetta liðinu. Dilegur. Þá koma þér smá misskilningur hérna. Vilhelm heldur Heldur boltanum honum inn á. inn á. Já, hann gerir það. Og það Styrmir síns mér með skotið. Hörkuskot vel varið. Varið hjá Ísaki. En Fannar setur hann í netið. Staðan orðin 8-0. Komum aftur á staðina. Ívan setur hann yfir á Fannar. Skotið, Slána. slána, óheppinn hana. Skilja óheppinn. Komnir í færi Ívan, vel Óbúlega varið. varið aftur á Ísaki. Það er flottan leikann í markinu. 2 mínútur eftir ásveitna hjá okkur. Sjáu þið, er ekki Víkingur hann í baráttunni? Ég held að hann vinni þarna innkasti. Nei, Tóti er ósammála mér. Það er hann sem ræður víst. Það er rétt. Það er ekki Styrmir hérna. Finnur Fannar hérna á kantinum. Fannar fær hann sending aftur þarna. og hvað gerir hann hér? Ívan chippar einhvern veginn inn í Já. markið. Hliftur honum skemmtilega Skemmtileg. þarna. Frábær spilamennska þarna hjá Hetti. Það er tekið Ronaldo fagnið. Sú. Byrja gulklæddir leikinn aftur. Það er Eysteinn.
Ívar vinnur boltan bara aftur en hann stöðvar í þetta skipti. Varnarleikur þarna. Frábærlega gert. Hilmar með sendinguna fram á Guðjón. Og Guðjón í gegn. Skemmtilegt úthlaup Hittir þarna. boltan ekki alveg nógu vel. Óheppinn þarna. Góð pressa þarna hjá Skallagrími. Hörku pressa. Ná að vinna út fyrir þessu hattamenn. Fannar á fleygiferð. Kemur hann með yfir á Ívan. Hann er bara sólar þarna. Skemmtilega. Gerir þetta bara sjálfur. Skorar. Frábærlega gert. Það er Ronaldo fagn aftur. Og þá er Tóti búinn að flauta leikinn af. Lokatölur 10-0. Sjáumst aftur eftir smá. Já, við erum komin hér á stað aftur í leik við erum komin á stað aftur hérna í leik Selfoss 2 á móti KR 4 í EF forkeppni. Ég er með lið Selfossar hérna hjá mér. Númer 1 Reykdal Máni í markinu. Númer 4 Kjartan. Númer 9 Bjarki. Númer 10 Kristófer. Númer 11 Mikael Máni. Nei, afsakið, Mikael Arnar. Númer 11 líka Björgvin Gunnar. 14 Jón Trausti og 18 Nói. Það voru okkur ekkert að vambúnaði. Bíðum bara eftir að Tóti flauti flautuna og hér kemur það. Selfyssingar byrja með þennan bolta. Kemur hér eitt langur fram á Kristófer. Kristófer gerir vel í þessari stöðu. Hvað gerir hann hér? Á, fín pressa hérna hjá Káringum. Bara hér gera Káringa vel. Kemur hinnlega bara skotið þessi aðeins fram hjá. Markspyrna frá marki Selfyssinga. Já,
Selfyssingar yfirvegar hér, spila bara frá marki, frá fyrsta manni, gera það vel hér. Og hérna erum við búin að spila sér flott, hérna komaði 3 á 1. Hörkusókn hérna álíklega, kemur sendingin. Og hörkubarátta hérna, hvað gerist? Hann skýtur markspyrna. Fínt skot hérna, Mikael Arnar, nummer 11 hérna. Hörku tækifæri hérna hjá Selfyssingum. Koma káringar hérna upp, hægri kantinn, virkilega góð vörn hérna. Koma káringar, fín sending hérna inn fyrir, en Selfyssingar fljótir að skila sér tilbaka. Kemur sendingin hérna út í teginn og flottur varnarleikur, Selfyssingar halda þó boltanum, kemur sendingin hérna og skoti, hörkuskot og ágætlega væri hérna í markinu. Var með hennan allan tíman. Áfram halda Selfyssingar að vilja spila bara frá marki, ekki verið að taka ykkur á langa bolta. Kemur hérna fínt hlaup hérna, Kristoffer, hvað gerir hann hér? Hörkubarátta hérna. Innspark sem káringar fá hér. Koma káringar hérna. Fín sending hérna, frábælega gert en glæsilega gert hjá Reykdali Mána í markinu. Les þetta vel. Koma Selfyssingar hérna. Hörkubarátta í þessum liðum. Sé það strax. Kemur hérna fín sending. Gæti hugmynd þarna hjá Nóa. Halda þó boltanum hér. Fín pressa þarna, skýlar út af markspyrna sem KR á. Svipuð strategía hérna hjá KR-ingu, þeir vilja spila frá fyrsta manni. Stress á þessum liðum hérna í byrjun. Kemur innspark hérna hjá káringum. Nei, afsaki hjá Selfyssingum og hættulegur bolti hérna inn fyrir örlítið og fastur bolti hérna fyrir Kristoffer. Kemur markspyrna hérna. Framhalda er að vilja spila frá fyrsta manni. Vinna hér innspark káringar. Leysa ágætlega úr þessu hérna káringar. Halda hérna vel í boltan. Færa hérna boltan yfir en komast inn í þetta Selfyssingar. Spurningur brot þarna. Já, Tóti flautir flautuna. Spinnan hérna, færa boltan yfir. Örlítið og föst spinna hérna. Innspark káringa. Innspark hérna. Sjá grimdin í þessum liðum. Ekki að gefa Tommu eftir hérna í þessum leik. Hörkuleikur. Að vinna hérna, flott vörn. Ætla að vera fljótir að snúa vörn í sókn en Selfyssingar grimmir hérna í vörnin líka. Vinna hann ofalega vellurum. Á, fínt markspyrna frá marki KR. Þá koma KR-ingar hérna, sækja upp hægri kantir hérna en komast inn í þetta Selfyssingar og sparka þessum í burtu. Hérna heyrist hann vera hvattur til þess að skjóta og hann lætur vera því en káringar henda sér fyrir þetta. Alls ekki galinn tilraun hann hjá Nóa. Innspark hérna gera vel í þessu spurningbrot. Já, þeir brjóta. Þetta er tæft að vera víti en mér sýnist að vera bara aukaspyrna. Já, hárrétt. Þetta er rétt.
var ekki kominn hérna inn í, en stór hættulegur staði fyrir aukaspyrnu. Spurning hvað við sjáum hér. Hérna kemur hérna skotið. Fínasta aukaspyrna hann á Kristoffer, en vel vakandi hann í markinu, gerir þetta hrikalega vel. Pressa hérna. Spark Káringa. Já, tekur þetta hérna, komast inn í þetta, en já, alvöru barátta hérna. Endar með að Káringa vinna þetta, geta geist hérna fram. Já, gerir þetta vel hérna. Kemur með flotta sendingu, en glæsileg vörn hérna hjá Kjartan Nip. Virkilega vel gert hérna. Komast inn í hennan bolta, gífurlega mikilvægt. Koma Káringar aftur. Hörku barátta hérna boltan. Spurning með brota hérna, já. Brota hérna, krækir aðeins aftan í hann. Kemur aukaspyrnan hérna, fín sending, skemmtilega útfært. Koma hérna smá baráttu boltan hérna, gerir vel, en Selfyssingar komast inn í þetta, geta Selfyssingar sótt hratt. En frábær vörn hérna, gera vel. Káringar. Koma Káringar, en hörku vörn þannig að ég sá ekki hver þetta var. Sé ekki hver þetta er. Brot hérna, já, þetta er hárið, sparkar hann aðeins í hann. Sé ekki almennilega hver það er. Á hverjum að brotið hérna. Stendur upp og hann harkar setta sjálfsagt sér. Aldur betur. Hvort þetta hafi verið Jón Trausti sem að brotið á hana, sýndist það, ég er ekki viss af, en þetta gera Selfyssingar vel. Spurning hvort hann færa hann yfir, þetta er virkilega vel gert, og hvað gerist hérna? Fer yfir á vinstri, fína sendingu, en frábær vörn henni aftur hérna. Góð hugmynd þarna hjá Björgvinni að reyna að færa hann yfir á vinstri og koma með sendinguna. Og hvað hérna er baráttuboltan. Brot sem Selfyssingar fá hérna við hotfánunum sýnist mér. Virkilega vel gert. Spurning hvað við fáum hérna. Eiginlega allir leikmenn vallarins komnir inn í nema markmaður Selfyssinga. Kemur boltinn hérna og fer að varnarmanninn hrekkur út og skoti þetta hörku skot. Jón Trausti með hörku skot þarna sem fer að varnarmanni KR og hornspyrna sem Selfyssingar eiga. Kemur hornspyrna hérna, fín hornspyrna á fjær. Yfir allan pakkan, endar í markspyrnu hjá KR. Leikurinn fær hérna í gang aftur. Kemur eitt langur hérna fram frá KR. Selfyssingar komast inn í þetta. Virkilega gert þarna. Kristoffer enn með hann. Snýrast þér hérna 2-3 fyrir fremmi fjórða, en já, ennþá með hann virkilega vel gert þarna. Spurningu brot þarna, nei, sett. Tóti sér áfram leikinn og komast KR-ingar upp völlinn. Geta sótt hérna hratt. Gera það, þetta er virkilega vel gert og kemur glæsileg sending hérna. Hvað gerir skoti? Ó, en mark! Já. KR komið hér yfir. Virkilega vel útfært Skyndirsson þarna hjá KR. Sem endar með flottu skoti. Vilhjálmur sýnist mér hafi verið. Ef ég sé rétt. Virkilega vel gert.
koma hér. Fínt spil eru 3-2. Fín sendingarn yfir, virkilega vel gert. Hérna kemur skotið og þetta frábær markvarsla en aftur á móti líka frábært skot þarna hjá Mikael Arnari. Virkilega gott skot, frábær markvarsla. Fá horn hérna, Selfyssingar. Kemur frábær bolti en markmaður KR slær þetta í burtu og hrekkur út og skotið en þessi yfir. Sýndist þetta að vera Bjarki hérna með þetta fína skot. Útspark hérna 20 sekúndur eftir þessum fyrri hálfleik. Smá hérna loftbolti í gili en hérna koma Selfyssingar. Álítlegt það. Björgvin hérna með boltan, kemur honum á. Samherja hérna og hálfleikur kominn hér. Virkilega spennandi og skemmtilegur fyrri hálfleikur kom hérna eftir augnablik. Já, seinni hálfleikur farin hér í gang. Káringar byrja hérna með boltan. Búið að hörku barátta hérna í þessu fyrri hálfleik. Gífurlega spennandi og jöfnlið hérna að etja kappi. Spark hérna hjá KR. Káringar gera vel, spila vel saman, spurning hvað gerist hérna, kemur hörku skot en frábær markvarsla þarna hjá Ríkdali Mána. Hornspyrna sem KR-ingar fá. Kemur hornspyrna hérna. Já. Sá ekki hvað gerist þarna, já. Tóti búinn að dæma brot þarna síns mér, já. Selfyssingar halda hérna áfram uppteknum hætti að spila frá fyrsta manni. Búinn að gera það vel en kemur mjög góð pressa þarna frá Selfyssingum. Já, brot þarna. Þetta sé hárrétt hjá Tóta. Stór hættulegur staður. Spurning hvort að KR-ingar geta gert sér eitthvað mat úr því. Kemur skotið hérna. Hörku spyrna rétt yfir markið. Hörku aukaspyrna hérna. Markspyrna hérna. Á vel spila hérna, virkilega vel gert en flott pressa hérna á KR-ingum. Hvað gerist hérna. Virkilega vel gert hjá KR-ingum. En flott pressa aftur á móti. Selfyssingum geta keyrt hérna.
Já, brot hana. KR-ingar brjóta. Selfyssingum. Sé ekki almennilega hver að taka þessu aukaspinnu. Sýnist þetta hafa verið Kristoffer. Já, en boltinn hérna yfir markið. Koma Selfyssingar. Þetta er vel gert hana. Óöppinn hann Bjarki, en aftur á móti flott vörn á KR, en sjáum þess að pressu þessu Selfyssingar setja á að vinna boltan hérna strax aftur. Þetta gera þær virkilega vel, en missa hann hans út af innspark sem KR á. Já, flott pressa hérna á Selfyssingum, vinna boltan á KR. KR aftur á móti með frábæra pressu líka og vinna boltan aftur. Skilja vel gert þarna. Og geta KR-ingar komið hratt. Og já, mark. KR-ingar skora. Virkilega vel gert og góð útfærð skyndisókn þarna. Sá ekki hver það var sem skoraði. Leikurinn fann hér aftur í gang, Selfyssingar. Yfirvegaður og rólegir hérna, gera þetta vel. Koma hérna frábær sending. Glæsilega gert og hvað kemur hérna sendingi fyrir markið. Þetta fer af varnarmanni, truflar aðeins hérna en ekki búið þó. Hörku tækling hérna og hörku skot hérna sem að sá ekki almennilega hver átti það. Virkilega vel gert hérna hins vegar. Hörku barátta hérna. Það verður að gefa allt í hennan leik reynilega. Það skilja allt eftir á vellinum. Nei, ekki mark, spyrna, innspark sem að KR-ingar eiga. En Selfyssingar vinna boltan og hörku skotin en KR-ingar henda sér fyrir þetta. Og geta KR-ingar komið hratt hérna, hörku barátta hérna. En glæsilega varist þarna hjá Kjartani. Virkilega vel gert þarna. Spyrna kemur hérna á skallin en hann er með þetta í markinu, hann Rekdal Máni, gerir það vel. Já. Hörku barátta hérna í þessum leik, KR-ingar koma hérna, gerir þetta vel. Alltaf boltanum hérna, gerir þetta vel. Spurningar, já, við bara í skoti en þessi eru lítið framhjá. Allt í lagi að reyna þetta. Hörku tilraun. Geta Selfyssingar byrja sína sókn hér aftur. Sáum hörku barátta hérna. Vilhjálmur kemur eins og tröll hérna hjá KR-ingum og rífur boltan á honum. Það var rosaleg barátta hana. Selfyssingar koma hérna upp vinstri kantinn. Venju. Brúnar Dul er að nota hægri kantinn. Kemur hann hérna. Þetta er hörku tilraun. Fín sending hérna. Hann er komist í gegn eða hvað. Hörku Björgun á línu hérna. Þetta var rosalegt. Hörku tilraun hérna hjá Mikaeli en glæsilega varist. Kemur síðan hornspyrnan en það endar í lúkunum á markmanni KR.
Koma síðan Káringar hörkuspretti hérna. Skila vel gert og frábær varnarleikur hérna hjá Kjartani. Síðan kemur skoti hérna hjá KR. Þetta endar í örgum krumlum Kjartans. Nei, afsakið Reykdals Mána. Koma Selfyssingar. Fá hér innspark. Geta þess okk trætt hérna, gera þetta vel hérna. Já, ennþá með boltan, er þetta ekki brot? Jú. Þetta er hárrétt hjá Tóta. Þetta er alltaf brot. Þá er það Kristófer sem má taka þess að aukaspyrnu. Spurning hvað hann gerir hér. Það er hörku skot hérna en endar í vegnum. Góð tilraun þarna samt. Káringar vinna hérna. Baráttuna hérna. Hörku barátta. Flott sending inn fyrir vörnina en glæsileg markvarsla þarna. Og Reykdal Máni gerir þetta hrikalega vel. Gerir sér stóran og ver þetta í horn. Kemur hotspinnan hjá KR og fín bolti. Ná þarna snerting á boltan en bolti má ekki við marknum hjá Selfyssingum. Komast KR-ingar inn í þetta útkast hjá Reykdali en spurning hvað gerist hérna. Hörku vörn enn og aftur hjá Kjartani. Gerir þetta virkilega vel. Bíðum hér eftir boltanum, hann fór eitthvað lengst inn á næsta völl. Hann er kominn inn, spark sem KR-ingar eiga. Selfyssingar komast í það. Gerir þetta vel hérna Selfyssingar snúa en hörku baráttu þetta. Áfram halda Selfyssingar. Glæsilega gert er þetta broti á árið. Brotið þarna á Mikael. Tvær mínútur hér eftir að þessum hörku spennandi leik. Þetta innspark hér sem KR-ingar eiga. Fín hérna hugsun og skipta boltanum hérna yfir, nær hann að halda þessum inn á. Nei, Selfyssingar fá hér innspark hinum inn á vellinum. Kemur hérna langur bolti fram hjá Selfyssingum en fínt martaleikur, virkilega vel gert þarna hjá Káringum. Flott hérna, flottur leikur. Káringar hér. Fín hugsun, glæsilega gert, kemst inn í þetta hérna. Kjartan ennþá með boltan. Já, virkilega vel gert hjá Selfyssingum hérna. Halda vel í boltan. Og missa hann örlít þarna frá sér. Káringar geta komið sótt hérna hratt, gera þetta, virkilega góð sending. Spurning hvað gerist hér, hann er komin í gegn og já, hann skorar. 3-0 KR. Hálf mínúta hér eftir. Koma Selfyssingar. Gera vel hér. Matta Hestlumunin á að koma hann inn fyrir Hestlumunin en hérna er Selfyssingar að koma og hér er búið að flauta leikinn af. Frábær leikur hér, endar 3-0 KR. Komum eftir augnablik aftur.
Já, það var að hefjast hér leikur Fjölnis og Leiknis í IJ forkeppni. Leikurinn er farin af stað. Ég ætla að lesa hér upp lið Fjölnis. Í markinu nummer 94 er Bjartur Logi, nummer 15 Jón Valur, nummer 31 Alexander Breki, nummer 58 Kristoffer Berg, nummer 40 Kristoffer Atli og nummer 46 Kristoffer Dan, nummer 38 Viktor Freyr, nummer 41 Úlfur Egill, nummer 72 er Hafþór Heiðar Ingarsson. Og lið Leiknismanna er skipað þannig að númer 9 er Adrian, númer 10 er Kristoffer, númer 10 líka er Kristinn, Destiny, Ómertur, Brimir, númer 10, Norge, númer 27 og Asop, númer 9. Já, þetta er fyrir skemmtilega á staðina. Hörku viðureign hérna framöndan. Og maður er hérna hörku barátta inn á miðju. Innspark sem Innspark hérna sem Fjölnir á. Við komum hérna í leik. Leiknir vinna boltan. Já, gerir þetta vel hér. Leiknir sleppir gegn hérna skotið. Það er fram hjá markinu. Það er Bjartur Logi sem spyrnir hérna frá markinu. Það er spurning hvort hann vilji spila stutt. Já, hann vill það. Hann setur hann á Jón Val sem reynir að finna þarna Alexander inn á miðjunni. Innspark hér sem Leiknir á. Hörku barátta hérna. Já, það er gaman að sjá baráttu beggja liða hérna. Hér kemur hreinlega bara skotið, ágæti skot hérna frá Kristoffer. Eða Breimar svo sem, þeir eru báði númer 10 hérna hjá mér. Skrá. Já, þetta gæti svo sem líka verið Kristi, það eru 3 hérna númer 10 hjá mér, en það er rétt að vita hver er hvað. Hafþór. Hann er að sleppa bara í gegn. Óhefnir þetta Leiknismenn, gera sjálfsmark. Hrikalega óhefni þarna. Virkilega vel gert þarna. Hafþór þarna uppkantinn. Staðan orðin 1-0 fyrir Fjölni. Leikurinn farinn aftur í gang. Spila hérna villi sín, skilaði gert. Fá hér boltan, gerir vel, rekur upp hérna allan völlin ánað. Frábærlega gert. Enda meðan hérna Leiknismenn. Og fín vörn Kristoffer Dan hérna með frábæra vörn. Alltaf bara að fara sjálfur eða hvað. Skilaði vel gert þarna. Alexander sem að missa hann hérna inn á miðju. Hörku barátta hérna. Kemur sendingin hérna fyrir, að það vantaði kannski. Hörku barátta hérna. Kemur hérna. Já, þetta er vel spilað þarna. Það er Hafþór sem að kemur hérna upp í boltan. Missir hann út af eða hvað. Hörku barátta á, Innspark hér sem Leiknir á. Já. Nei, alls ekki, Fjölnir á þetta Innspark, nei. Leikmenn hafa verið að misskilda, ég var með þetta rétt frá byrjun. Þetta er Innspark sem Leiknir á, fljótur að koma sér leik síðan þeir eru átt að sjá það þeir eiga þetta, geta sótt hratt hérna, gera vel hérna. Frábærlega gert. Sending hérna, glæsir örlítið og fastur. Bjartur vel vakandi í markinu þarna. Já, skila vel gert þarna. Kemur honum í leik á. Jón Val sýndist mér að vera. Á hörku viðreign hérna.
Fer vel á stað hjá okkur. Já, allar stingunum gegn hann Alexander. Vel vakandi þarna í vörninni hjá Leikni. Já. Koma hér. Frábær vörn þarna. Fjölnismenn en Glæsileg vörn, já, hárið. Koma hérna, geta sótt. Já, gera þetta vel hérna, sækja upp vinstri kanti Leiknismenn. Komið sendingi fyrir og óheppinn hérna hittir hann ekki nógu vel en óheppinn hérna en Frábær vörn þarna hjá Kristoffer Dan hins vegar. já, Gerði þetta vel þarna. virkilega flott vörn Seinna þarna. skotinu. Kom sér fyrir. Já. Já, bara upp áfram og halda áfram. Getum haldið hér áfram og séð hérna, hann slepp í gegn. Nei, flott vörn þarna. Frábær vörn þarna hjá Jón Val. Glæsilega Kemur gert. þessu aftur fyrir bæjarhættunni frá. Hornspyrna Skilaði á. vel gert hann í vörninni. Á rétt. Leiknir á hér hornspyrna á stórhættlum stað. Kemur spyrnan hér. Flott spyrna á þetta fyrir stöngina. Það sýndist mér, eða ekki? Óheppinn þarna. Já, heldur betur óheppinn. Fyrir hann á stönginu en þetta er ekki búið, Og kemur annað sér skot skotið. hérna. Það er yfir markið. Já, Óheppinn þarna. hvort það var Aso eða Adrian sem átti þetta skot. Tveir þarna númer 9. Já. Koma Missa hérna, Fjölnismenn. missa boltan út af þegar eiga innspark. Boltin var farin út af hana, ég held að þetta sé rétt hjá dómarleiksins. Gerir þetta vel hérna, hann kom inn í gegn á hann og stóð sendingin, Frábær glæsileg sending, sending skoti. og Frábær varnarleikur þarna Já. hins vegar. hrikalega mikið gerast Kristoffer þarna. Dan sem kom sér þarna fyrir boltan á síðustu stundu. Ver hann á línu. Virkilega vel gert hjá hann. Já, þetta var Frábær sókn hins vegar hjá Leikni þarna. virkilega vel gert hjá báðanliðum hérna. Langur fram. Leiknismenn fljótir að vinna boltan. Það er Adrian hérna með boltan Já, fyrir Leikni. gerir þetta rosalega vel hérna. Sjáuð þið vinsluna þarna í Kristoffer Atla. Heldur Það betur. gerst ekki upp. Alvöru bara átt að tveggja sterkra liða. Já, heldur betur hörkulið sem eigast hér við. Og hefði búinn að fá færan í sig þarna. Fjölnir á þennan bolta. Setja hérna til baka á Bjart Loga. Já, Hann ætlaði að reyna að koma honum snöggt hann yfir á Kristoffer Berg. En aðeins svo fastu bolti. já, lítið og fastur þessi innspark sem Leiknismenn eiga. Boltinn kominn hér í leik. Já, glæsilega gert, er þetta ekki hotspinna? Jú, hotspinna sem Leiknir fær. Það var Viktor Freyr reyndi að bjarga þessu þarna. En boltinn út af. Kemur hotspinnan hérna, aftur fín hotspinna og nær skallaði burtu. Flottur skallið þarna. Mér síndist að vera Kristoffer Berg. Og hér koma glæsilega sendingarna. Hvað gerist hérna? Setur hann, reynir að setja hann út. Setja hann út í teginn. Komast þarna fyrir hann þarna. Já, á Kristoffer Berg sem var vel vakandi þarna. Já, Kom En sér þetta er fyrir ekki- boltan. ekki er þetta búið þó. Leiknismenn halda áfram að herja á þá. Virkilega vel gert. Já, Og koma Fjölnismenn á Já. fleygiferð. Það er Hafþór. já. Er hann að sleppa í gegn eða hvað? Nei. Glæsilega vörn hana. Virkilega vel gert. Mér síndist að vera... Allir hafi verið brimir. Ég er ekki viss. En hérna hins vegar kemur hann og gerir þetta virkilega vel. Adrian sýnist mér en kemur sér með sendingu þarna sem heppnaðist ekki alveg. Innspark sem Leiknismenn eiga þó. Já. Og Leiknismenn koma þessu í leik. Já, vinna hann annað innspark. Já. Það er
Skellti góður sér hérna. Spurning hérna, hörkufæri, glæsileg vörn hérna. Verst vel hérna. Fjölusmenn vil fá hendi en dómarinn segir áfram með leikinn. Adrian Já, með skoti. skoti. Glæsilega var ég á Bjart þarna í markinu. Sá var vakandi. Betur. Lúðrar þessu svo fram hérna. Betur. Það er Hafþór í baráttunni. Hvor hefur betur. Það er Fjölnir á með sýnist. Já. Hörku bara þarna. Og Adrian með skoti. Hörkuskot. Hörkuskot. Glæsilegt Frábært mark. Já, já. Virkilega Glæsilegt. vel gert þarna. Já, það var glæsilega gert. Hörkuskot. Setur hann bara upp í vinkilinn. Þeir verja hann ekki þar. Og jafnar leikinn fyrir leikni. Hörku viðurinn hérna. Já. Mínúta hér eftir að þessum fyrri hálfleik. Búin að vera fjörugur og skemmtilegu fyrri hálfleikur. Já. Og Hafþór setur pressu þarna á markmanninn. Já, leysa þó vel úr þessari pressu leiknismenn hérna. En sjáum baráttuna hérna. Gaman að sjá þessa baráttu hér. Já, við sýnist að vera Alexander sem að var að vinna þarna Já, vel tilbaka. En sjáu í leiknismenn. Koma hér. Það er Já, brot. dæma brot hérna. Ég held Já. að það sé rétt Ég bara. held að það sé rétt, já. Já. Frábærlega spila þarna hjá leikni. Já. Og setja hann hérna yfir. Kemur hér eitt langur yfir, glæsilega móttekið á móti boltanum. Hvað gerir hann hér? Hann er að kemst í sleppa í gegnum gegn og skoti. Já, já. Og skorar. Glæsileg Glæsileg mark. útfærsla þarna á aukaspyrnunni. Hvort þetta hafi Fljótur að verið koma honum í leik. Kristófer eða Kristinn eða Brimir. Það er spurning. Ég er ekki alveg kláraði. En þetta var leikmaður númer 10 sem skoraði hjá þeim og var virkilega vel gert. Já. Leikurinn kominn hér aftur í gang. Fjölnismenn halda vel í hann hér. En hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan hér 2-1 af 12 mínútum loknum. Komum eftir örskamma með seinni hálfleikinn. Nei, bara að vera að geispa þessu tíma. Klukkan ekki að vera orðið 6. Seinni hálfleikur farin hér á stað. Brot sem Fjölnismenn fá hér. Spurning hvort þeir lúður þessu ekki bara fram. Jú, sýnist flest allir vera að hlaupa í þá áttin allavegna. Koma hér, taka þetta samt stutt, skemmtileg. Hvað gerist hér? Já, þau spila þessu bara hérna mítið sín. Þetta er virkilega vel gert. Koma sér aðeins framar á völlin. Kemur sér flott sending hérna. En glæsileg vörn hérna hjá leiknismönnum.
Koma sér boltanum með það fram en þar Jón heldur betur klár í þetta í vörninni. Kemur flott sending en hann þræðir alveg gjörsamlega nálar auga að finna þessa sendingu. Og já, ég held sér réttu dómur, þetta fer hérna aðeins í hendina á leikmanni Leiknis, óvilja verk svo sem, en hendi hendi. Stór hættulegu staður fyrir aukaspyrnu, sé ekki alveg hver að stilla sér hérna upp fyrir boltan. Nei, en þetta svo vissulega á stór hættulegu stað. Já, heldur betur. Ég sé ekki hver stillir sér hann upp. Nei, en í þessa spyrnu. Kemur spyrnan hérna, flott spyrna. Glæsileg spyrna, þvílík varsla þarna. Hilmar Ingi í markinu hérna, virkilega vel varið. Tekur hennar bara gjörsamlega upp í skeitunum. Já. En aftur á móti líka frábær aukaspyrna. Þessi bolti var næstu búinn að hitta sama frænda. En það var Hilmar sem sá við því. Kemur hotspyrna, fín hotspyrna hérna, aðeins út í tegin, glæsileg vörn hérna. Heldur þessum bolti inn á, já, en Kristoffer Berg að reyna að koma aftur inn á tegin. og reyna að setja Glæsilega gert þarna hjá Jóni Val. Nei. Glæsileg. Öxli öxlana, Kristoffer Atli. flott barátta hérna. Hver á þennan? Stýnist þetta að vera Leiknisbolti. Já, Já. Koma hérna með sendinguna upp kantinn. Eldingarleikur eftir þessu, hvernig þessu fyrst? Já, glæsilega gert þarna. Fín vörn. Innspark aftur sem Leiknir á. Boltinn hérna tíndur á hinum vellinum. Þurfum að finna hérna bolta einhvers staðar. Sýnist að vera í markinu á velli 7 ætli það ekki. Já, boltinn fundinn og leikur farin aftur á stað hér. Innspark, enn aftur innspark sem Leiknir á hér. Það er glæsilega gert þarna, spurning hvort að koma þessu fyrir eða hvað. Glæsilega skera hann út í tegin. Og skotið þarna, glæsileg varsla. Hópar varsla hjá Bjarti Loga þarna. Já, vel gert þarna, fljótur að bregðast við. Á tánum þarna í markinu. Brimir. Já. Flott spil hérna hjá Leiknismönnum. Já, og enda með glæsilegu skoti. Bjartur vel vakandi hérna. Hörku varsla aftur. Já, fínt skotið þarna hjá Destiny. Flott spil hérna. Það var að Viktor Freyr að koma honum hérna fram. Reyna að koma honum fram hérna á Úlfegil en það er svo langur bolti. Það var að Brimir. Tekur innsparkið. Skýtur bara í Adrian. Þá koma Fjölnismenn. Sjáum við baráttuna hér. Já, hárrétt þarna. Svo hrindir honum þarna aðeins. Úlfur drífur sig inn tegin. Sýnst Kristoffer Dan ætla að skjóta þessum inn á tegin. Gerir það. En svo sér við því. Þá koma í hratt. Kristoffer vakandi í vörninni. Já, flott vörn þarna. Hörku barátta hins vegar. Bjarti vegar hann í markinu þó hann sé undir pressu. Þá er það Kristoffer Berg. Kemur honum hérna fram á Úlfegil. Frábært spil hérna á Kristoffer Dan. Já. Kristoffer Berg kemur með boltan. Gerir hann hér. Hérna. Ætlar að reyna að finna hann hinum megin. Og þeir vinna boltan, Úlfur með boltan, skotið og hann skorar. Frábærlega gert hjá Fjölni hér. Já, flott pressa þarna sem skilaði þessu marki. Flott hápressa hjá þeim hann. Glæsilega gert.
Leikurinn kominn á stað á ný. Já. Kemur hérna að sjáum rosalega kraftur í þessu hérna hjá báðum liðum. Já, ekkert að gefa eftir þér. Það er bara þannig. Heldur betur ekki glæsileg sending. Svo rétt framhjá. Örlítið framhjá þarna. Mátti ekki miklu muna svo sem. Óheppinn þarna. Útspark hér frá marki Fjölnis. Bjartur kemur honum bara strax í leik á Alexander sem setur hann aftur á Bjart og kaldur þarna kemur honum á Kristoffer Dan og Kristoffer Dan setur hann á Hafþór sem ætlaði að stinga honum í gegn. Úlfur nær boltanum á lokum, kemur honum á Kristoffer Dan. Kristoffer Dan á Kristoffer Atla. Já, vel gert þarna hjá Núri að komast fyrir hennar bolta, mikilvægt þannig, mikilvægt snerting. En Og hérna þá kemur koma Fjölnir. menn með hörkusókn hérna og Adrian enda held með ég er ekki. skoti. Skoti þarna rétt framhjá. Jú, sýnist þetta hafa verið hann Adrian, hann að hörkuskot þarna, óheppinn. Útspark sem Bjartur tekur, kemur honum á Alexander og Alexander aftur á Bjart, sjáu undir gríðarlegri pressu en kemur honum á Kristoffer Dan. En glæsilega unnið þarna, virkilega Adrian með gert þarna. skotið, sjáu þessa vörslu hjá Bjart Loga. Sá er búinn að vera á tánum í þessu leik. Heldur betur. Kemur hóttbyrðan hér, hörku baráttu boltan. Svo er þið Já, svo gerir vel þarna. Kristoffer Dan vinnur hann en Svolítið grimmt hérna. ekki Brimir sem vann hann Kemur aftur þarna fyrir Brimir. leikni. Þessi fyrir slána, Ofan á slána. ofan á slána sennilega, já. Já, fyrir hérna. Hann fór ofan á, segir dómarinn. Já, Held að sé rétt. slána hérna á baku í rauninu slána. Þetta var rosalegt skot svo sem. Bjartur á Alexander, þetta er bara eins áðan. Já. Og kemur hann á Hafþór Heiðar, hann er með tíma. Kemur Kemur hann á flotta Úlf. sendingu þarna. Og Úlfur að sleppa í gegn hérna eða hvað. Fín sending. Kemur honum hann yfir á. Ég sé það ekki. Jú, svo skotið þetta frá Kristoffer Atla. Já, hörku. Leiknismenn á að vera fyrir þessu og Já, þá er bara geta þeir hinum sótt megin. Já, Þeir glæsileg endan á sending. milli hérna núna, hann er komin í gegn. Hvað gerir hann hér? Ó, Stöngin. stöngin út. Óheppinn Ótrúlega þarna. Heldur betur tækifæri þarna en þetta bjargaði stöngin. Og þá er það bara hinn endin. Þetta er bara endan á milli hérna núna. Hafþór Heiðar. Með fína sendingu Það sker hann hérna út á Úlf. Bara átt að hérna sem að Þetta svo var hefur betur í. Rosalega mínútur hérna. Já, heldur betur, nóg að gerast. Og Og þá þetta er er það virkilega vel gert. Leiknir að sleppa í gegn. Og- Adrian. Já, og Sjáu þessa vörslu. Virkilega. Bjartur vel vakandi enn á ný í markinu. Já, vel gert þarna Ótrúlega hjá. vel gert hjá honum. Já, og vel gert hjá Adrian að koma sér í þessa hrikalega góðu stöðu þarna. Og hvað? Hörkuleikur sem við erum að fá hérna rúmar Hafþór 3 mínútur Heiðar. eftir. Kemur hér einn langur. Adrian fær boltan hérna miðinni. Já. Kemur þessum, reynir að koma þessum handa fram. Barátta hér, ríkali barátta. En ekki búið hér. Já, vel gert þarna. Þeir vinna boltan hann. Það er Jón Valur. Kemur hér, kemur honum á Hafþór. Fín sending á Það Hafþór. gerir Hafþór skotið. Þetta er Já. framhjá. Framhjá markinu. Útspark frá marki Leiknis. Já, Hilmar Ingi spyrnir þessum frá marki. Fín spyrna hérna fram völlin. Komast í þetta. Nei, Fjölnismenn á þessu. Kemur hérna flottu boltinn, mikilvæg snerting hérna. En hérna er hins vegar hann kominn í gegn. Hvað gerir hann hér? Hann skorar. hann skorar. Frábærlega gert þarna hjá Glæsilega Leiknismönnum. gert. Hvort þetta hafi verið Kristoffer eða... Já, Kristoffer líklegast. Skora hérna fyrir Leikni 1,5 mínútur eftir. Já. Og vera jafn og mjög skemmtilegu leikur Mjög hérna. skemmtilegt.
barist hér alveg til í síðasta. Ekki búið enn. Nú eftir. Flott spilamennska hérna hjá Leikni. Já. Fjölnir koma hérna í háa pressu. Já. Það ætla sér heldur betur að reyna að finna þetta jöfnunarmark. Innspark aftur hérna sem Leiknismenn fá. Skiptum bolta hérna. Já. Þá það. Hvað gerist hér? Messi búinn að ná Ískaldur boltanum hann að Hilmar Ingi ískaldur í Viktor. markinu. Koma hérna upp kantinn. Fá hér innsparkið. Leiknismenn. Já, tíminn að vinna með þeim núna. Heldur betur. 30 sekundur eftir þessu. Þeir eiga innsparkið. Já. Hér kemur það. Rekur hann út Adrian sjálfur. síns mér. Á rétt. Kemur hérna hörku. Kemur þessu fram. Heldur þeim inn á þetta virkilega vel gert. Vilja fá hendi hérna. Fá hendi hérna. Á rétt. Ég held að það sé Dæmt þarna. hárið. En fljótir að taka þetta. Smá miskilningur hérna. En leikurinn er búinn. Þessi hörku spennandi og skemmtilegi leikur endar 3-2 fyrir Leiknismönnum. Við þökkum fyrir okkur og komum eftir augnablik.
Já, þá er farin af stað leikur Fylkis 5 og Víking Reykjavík 5 í GH fórkeppni. Og það er fylkismenn hérna sem eru með boltan. Og Víkingar reyna að bæja hættunni frá. Gengur eitthvað brösulega, Já. fylkismenn ennþá með boltan hérna. Hérna koma Víkingar. Reyna að koma þarna upp en Já, byttu þeir vinna boltan aftur. Nei, fylkismenn fylkismenn aftur komnir á hann. skilur honum heim. Gunnar Freyr sýnist mér að standi hérna aftan á honum. Við erum ekki með skýrslu liðana. Hérna koma Víkingar og er að sleppa í gegn skotið og hann skorar. Glæsilega Frábærlega gert þarna. Virkilega vel gert þarna. Frábært skot. Víkingar komnir hérna yfir. Hörkur skot þarna. Já, virkilega vel klárað. Fylkir komnir aftur á boltan. Sjáum við baráttuna hérna. Já, innspark sem fylkismenn eiga. Já, það sýnst mér. Frábærlega gert. Koma boltanum hérna upp. Og þá eru þeir að sleppa hérna í gegn eða hvað? Fylkismenn. Sendir hann til hliðar. Frábær sending og þeir eru búin að jafna leikinn. Virkilega vel gert. Frábær sending, þetta var sjálfur komin undir pressu. Sérliðsfélagann opinn hinum meginn, rúllar hann til hliðar. Glæsilega gert. Þetta var vel gert. 1-1 eftir 2 mínútur. Spurning hvort það haldi svona áfram. Þetta er hörku bara þetta. Gæti orðið einhver marka súparsindri. Já, stefnir allt í það. Og hörku pressa hérna á fylkismönnum sem vinna boltan hátt á vellinum. Verða að sleppa hér í gegn eða hvað? Nei, frábær varnarleikur þarna. Virkilega góður varnarleikur þarna. Hann varð að ná þessu og gerði það. Og þá eru fylkismenn að koma hérna aftur og þetta hlýtur að vera brot. Já, þetta er vítaspyrna. Sennilega rétt. Vítaspyrna sem fylkismenn fá. Já, þetta er hárrétt, hann fellir hann. Hann er að sleppa fram hjá honum. Já, nartaðan í hælan á honum og vítaspyrna dæmd. Einhver ríkisstefna hver á að taka þetta, sýnist mér. Sýnist það, já. Ekki allir ákveðnir á því. Leikmaður númer 5. Sýnist vera komin ákveðin í það hins vegar. Og hvað? Skýtur og skorar. Já, flott vítaspyrna. Frábær vítaspyrna. Virkilega vel gert þarna. Áfram helda liðin áfram að skora, Sindri. Já, Þetta er fram og tilbaka hérna. 3:50 konar á klukkuna og staðan 2-1. Heldur betur skemmtun þessi leikur sem við erum að fá þetta. Já, Og nóg eftir ennþá. mikil barátta hana. Stungusendingin henni í gegn. Já, hann næri þessu bolta og skýtur Skýtur í rétt fyrsta. framhjá. Frábær tilraun hana. Já. Frábært touch hjá Sveppa Krull hérna á hliðlínunni. Rosalegt að sjá þetta. Þetta var frábært að sjá. Og þá koma Víkingarnir. Reyna að spila frá fyrsta manni, missa ekki boltan. Og hvað? Fellur
heldur boltanum. Hörku skot, endar í stönginin. Frábært mark. Virkilega vel gert þarna. Frábærlega gert þarna. Áfram höldum við. Fylkismenn að komast aftur á boltan hérna. Og Grimmir í hvað? pressunni. Virkilega vel gert hérna. Víkingar ná aðeins að koma þessu frá. Liggur eitt Fylkismaðurinn hana. Já. Virðist. Það var meitt sig þarna. Já, En ég er alveg viss um að hann harki þetta af sér. já, fyrir út af kæli smá. Kemur svo aftur. Enga trú á öðru. Og er það ekki innsparki sem Fylkir eiga? Jú, að teki hérna. Boltan aftur út af. Fylkir á þennan líka. Rauð Frikir vilja eiga allt. Já, Koma hérna stungan. frábær Bara varnarleikur hættur í hérna hjá frá eða hvað? Víkingum. Kom svo boltanum hérna upp Já. völlinn. Þar er Elmar hjá Fylki sem skilur þessu alla leið á markmanninn. Hann kemur honum aftur á hann. Og Víkingarnir vinna hann hérna hátt á vellinum. 1-2 hérna. Aðeins fyrir aftan hann hana. Lítið fyrir aftan hann en Víkingar eiga þennan bolta. Virkilega vel gert hérna á Víkingum. Fer þetta ekki hot? Nei! Segir dómarinn. Hann ræður þessu, Sindri. Það er rétt. Þýðir ekkert að þræta við hann. Nei, alls ekki. Kristófer á flautunni alveg með þetta á hreinu. Já, það fer ekkert á milli mála. Boltinn enn í leik hérna. Ekki innspark hérna sem að Fylkismenn eiga. Já, sínst það. Reyna þarna þríhyrningin. Víkingar loka vel. Flottur snúningur hérna en Víkingar þétti fyrir hérna í vörninni. Já, góðu varnarleikur hérna. Fellur við, missir boltan út af. Já, það er innspark sem að Víkingar eiga. Koma Fylkismenn hérna aftur. Glæsilegur varnarleikur. Virkilega vel gert. Meiði segðins í leiðinni. Ja, hann er að fórna sér fyrir málstæðin. Heldur betur. Gefast ekkert upp þessi strákar á þessu móti. Nei, Það er klárt mál. þeir eru allt lagt undir hvern einasta leik. Sýnist hann að harka þetta af sér. Gamla góða kælingin í smástund. Heldur betur. Kemur svo öflugur tilbaka. Gefast ekki um það. Þá er það Víkingarnir hér. Reyna að spila þarna í öftustu Spila línu. þarna hættuleg. Frábært þarna. Koma boltanum upp völlin. Og Víkingar með hann hérna á vinstri kantinn. Og ætla að koma hann inn á miðju þar sem hann var galopinn. Kemur hún hins vegar hérna. Nei, missa hann. Og Aðeins of seinn þarna. Já, svolítið seinni í þessa tæklingu.
Dómari leiksins biður þjálfara Víkinga Að skipta honum út af skipta hér. honum út í smá. Smá kælingu. Já, Var þarna heldur seinni í þessa tæklingu. spilna þetta langt fram völlin. Hörku barátta hérna. Víkingar reyna að tróða sér upp hérna vinstra megin, gengur ekki. Nei, ekki í þetta skipti. Innspark sem Fylkismenn eiga. Kom hann hérna í leik og svo fram. Fylkismenn Mikil barátta í þrír á einn hérna en mikilvægt að ná þessum Sko bolta. tæklingarna. Já, heldur betur. Dómarinn biður mennum að róa sig aðeins. Já, skipting. Það vil fá hann í smá kælingu. Já, sama báðu megin. Já. Heldur sinni í línu bara hana. Hár rétt. Verður að gera það. Já. Hálf mínúta eftir hérna á þessum fyrirháleik. Staðan 3-1 fyrir Fylki. Nóg eftir að þessu. Já, heldur betur. Kom. Ó, hætta hér á ferðu. Og boltinn endar inni eða eitthvað. Já, hann Já. gerir það. Gerir það. Óheppinn hann í markinu. Ná að bæta við hérna 4. markinu rétt fyrir leikhlé. Fylkismenn. Virkilega vel gert þetta í pressunni. En óheppinn markmaðurinn hann að. Já. Dómarinn lítur hér á klukku sína. Víkingar ætla að reyna hérna eina tilraun í viðbót í fyrri. Fá aukaspyrnuna. Já, Líklegt að þetta sé jafnvel aukaspyrnu og búið bara já, það held ég. hér í fyrri hálfleik. Og hvað ætla þeir að gera hér? Smá stimpingar hann inn á teignum. Hvað gera þeir hér? Skotið, það er framhjá markinu. Og Og þá flautar hann til hálfleiks hér. Hálfleikstölur eru 4-1 fyrir Fylki. Við komum að Vörmuspori.
Það eru komin aftur á stað hérna. Það eru Víkingar sem byrjuðu þarna í sókn. Og við erum með boltan. Gerir þetta vel hérna. Er komin í færi. Skotfæri, hörkuskot. Rétt fram hjá markinu. Spila Fylkismenn hérna út frá marki. Reynir koma hérna fyrir hitti boltan ekki alveg nógu vel. Boltinn í markspyrnu. Gengur ekki þarna, komið í færi og Víkingar eru búin að minnka munin. 4-2. Flott byrjun hjá Víkingum hérna. Hörkuleikur sem við erum með hérna. Og Fylkismenn. Koma hérna. Mikil barátta hérna út við hliðarlínu. Kemur boltan síðan inn á völlinn aftur. Reynir bara skot. Við komum í varnarmanni. Hörku tækling hérna. Mikil barátta í mönnum. Víkingsmenn ná ekki alveg að koma þessu nógu langt í burtu þarna. Þarna koma þessu aðeins. Fylkismenn reyna þá bara aftur. Já, rétt aukaspyrna. Kemur langur, ná að stöppa þetta hérna. Innspark sem Víkingar eiga. Kom með langan. Mikil barátta þarna, reynir að tróða sér gegn. Fær aukaspyrnuna. Réttilega dæmt. Reynir að setja hann hérna bara strax yfir. Boltinn endar á samherja. Einhver smá misskilningur hérna. Boltinn tilbaka á markvörð Fylkismanna. Fylkismenn bæja hættinu frá hérna í bili. Þá kom Víkingsmenn bara aftur. Það er algjörlega fram og tilbaka hérna akkurat núna. Reynir skoti bara ágætis tilraun. Vel varið. Víkingsmenn fljótir að vinna hann hérna aftur. Þeir ætla sér að jafna þennan leik. Skemmtilegur snúningur hérna. Fær aukaspyrnuna, já, rétt. Kemur hérna löngspyrna fram. Þeir stoppa þetta. Boltinn hérna fór rétt fram hjá bílum hjá okkur. Bendi Dóli ætlar að taka þetta einspark. Setur hann tilbaka og síðan eitt langur. Það gengur upp. Það er ennþá með hann. Komum hann hérna í fínasta færi. En vel varist. Fylkismenn gefast ekkert upp hins vegar. Og reyna skotið. Það er framhjá. Skot eða stunga. Boltinn. Koma Víkingar hérna, reyna að koma hann fram. Það gengur upp. Mikið pláss hérna. Henni er stöðvaður. Endar í hotspyrnu. Sem Víkingar eiga. Kemur hérna inn. Skallinn framhjá. Það er farið að varnarmanni. Hotspyrna hinum megin.
Kemur hér inn í teginn, yfir allan pakkan eitthvað. Náði ekki að stökkva nógu hátt þarna og hann skalla hann. Innspark sem Fylkismenn eiga. Kyrrana verð Víkingar reyna að tróða sér inn, gengur ekki, koma Fylkismenn. En Víkingar stöðva þetta. Reyna að setja hann upp hægra megin, gengur ekki, vel varist, vinna boltan aftur Víkingar. Mikil barátta hérna báðum liðum. Hörku barátta boltinn. Þarna Víkingar í færi, reyna skotið og fara fyrir þetta. Og aftur, það er framhjá. Óbinn hann með skotið, nær ekki að hitta nógu vel. Boltinn í innsparki sem Víkingar eiga. Ná einna sendingunni, reyna síðan að sitja hann sennilega fyrir. Hitti boltan ekki alveg nógu vel og boltinn endar út af. Og Fylkismenn. Mikil barátta hérna boltan og sennilega aukaspyrna, já, Víkingar. Fylkismenn hérna. Víkingar bæja hættunni frá í bíli í það minnsta. Þarna eru þeir að sleppa eða eitthvað. Nei, Víkingar vinna vel tilbaka þarna. Það er Fylkismenn ásakið. Þarna koma. Þetta er rosalega mikið barátta hérna í báðum liðum. Þarna eru Fylkismenn að sleppa. Skotið vel varið, hann nær frákastinu og skorar. Fylkismenn skora hérna. Harfylgi náði hann að tróða sér inn fyrir, átti skotið vel varið en nær hérna frákastinu. Og Víkingar hörku spretti hérna. Fyrirliði Fylkismanna hana næra stöðu á stund. Og bæja síðan hættinu alveg frá. Var fyrir einhvern hnjaski hérna. Dómarinn stöðva leikinn. Liggur einn meiddur Fylkisliðinu. Ef ég ætti að gíska þá var þetta hné í læri. Það er aldrei gott. Kom sér ekki í gegnum þéttan pakka Fylkismanna. Skemmtilegu snúningur þarna. Koma Víkingar, reyna að koma honum fyrir. Gengur ekki. Og Fylkismenn bæja hættinu frá. 3,5 mínúti eftir að hérna hjá okkur. Skemmtilega gert þarna. Tekur síðan sendinguna. Flott spil hjá Víkingum hérna. Kemur hún svo áfram. Markverður Fylkismanna vel vakandi í markinu. Hann sama boltan. Koma Fylkismenn, eru 2-2 en vel varist. Boltinn hann fyrir markið, Fylkismenn ná að stela honum. Reynir skotið og hann skorar. Fylkismenn skora hörku skot þarna, óverjandi.
Það var hörku skot, virkilega vel klárað. Skoraði hérna 7. mark Fylkismanna. Koma Víkingar. Fylkismenn eru bara að verjast mjög vel, en þetta koma Víkingar. Reynir bara skotið, hörku skot, en vel varið. Virkilega vel varið hérna. Þarna komst boltinn í leitirnar. Hotspyrna. Kemur þetta fyrir. Það reynir þarna backfallspyrnu. Gekk ekki. Skemmtileg fótavinna þarna. Má ekki við margnum. Koma Víkingar aftur. Eru með boltan. Skemmtilega gert hérna. Boltinn endar bara í lúkunum á markverði Fylkismanna. Já, þetta sannlega rétt hjá dómara leiksins. Stökk hann eiginlega inn í markmanninn. Það ætla að fara að spyrna frá. Einhver misskilningur eða hvað, nei. Það gengur upp, en þannig að ná Víkingsmenn boltanum samt. Eiga skotið rétt fram hjá markinu. Og fer leiktíminn að renna út. Fylkismenn eru að klára þennan leik í þessari GH forkeppni. En geta Víkingar bætt við reynir backfallspyrnuna og rétt framhjá. Og þarna flautar Kristoffer dómari leiksins til leiksloka. Lokatölu 6-2 kom aftur eftir smástund.
Já, við erum komið hér aftur í leik FH á móti Víking Reykjavík í GH-fórkeppni. Við erum hér með lið FH-inga, ég ætla að renna yfir það hérna. Það er númer 1 Halldór Orri, númer 5 Björn Þengill, 11 Óðinn Rafn, Atli Freyr númer 18, 23 Máni Steinn, 24 Draupnir, 60 Þorsteinn Darri, Guðmundur Pétur 68 og Baltasar Aron 78. Skulum við sjá hérna, þetta fer á stað allt hjá okkur. Innspark hérna, fangar eiga, spila hérna vel á meiti sín, gera þetta ágætlega hérna, sækja hérna upp hægri kantinn, þetta er hörkusprettur, flottu varnarleikur hérna, Máni Steinn hérna í baráttunni fyrir að fá enga. Hornspyrna sýnist mér, já, sýnist að vera Máni Steinn sjálfur sem ætlar að taka þessu hornspyrnu. Kemur hornspyrnan hérna, fínn bolti, missir á honum að í markinu en gerir vel þarna. Komaði að fara hérna fínt spil og flott skot, já, fyrsta markið er komið, Máni Steinn. Glæsilegt mark, sýndist Atli Freyr vera hérna með stóðsendinguna. Þetta gera þær hrikalega vel, komnir hér 1-0 yfir. Við förum hér aftur á stað. Koma hérna, ætlar að sækja hrætt á þetta Víkingar, en fljótt að vinna boltan hérna, FH-ingar geysast upp völlin, herðu, þræði hérna náttúrulega í gegnum alla pakkan, hann Máni Steinn gerir þetta virkilega vel. Vinna hérna aðra á hornspyrnu, kemur hérna taka stutt, fær hann aftur hérna til hornfána, gerir hvað hér, vinnur, en einu hornspyrnuna. Kemur hornspyrnan hérna, flott spyrna og síðan bara hreinlega skotið hérna. Þorsteinn Darri, ekkert vitlaust til hann að reyna þetta. Sjáum hér, Víkingur Reykjavík spila frá merki en missa boltan hérna og hörkuskot, örlítið framjá. Alls ekki galið til hann að reyna þetta. Hérna fá Víkingur Reykjavík einspark. Nú komum við fram með að komast fyrir þetta FH-ingar. Kemur hérna, koma hérna krafti inn í þetta. Bæði lið, hörku pressa á báðum liðum. Vinnur hann hérna FH-ingarnir, vinna hann hérna óval á vellinum en flott vörn hérna, vel gert en síðan kemur hérna Máni Steinn. Búinn að sóla í gegnum allt hérna, glæsilega gert þarna hjá markmanninum. Kemur í veg fyrir að ná að gera sér mat úr þessu og geta Víkingarnir sótt hratt. Kemur hérna flott sending inn fyrir, kemur sprettur hérna en hleypur hérna út úr markinu og bombar þessi burtu hann Halldór Orri. Einspark hérna sem við reyga hérna, búin að vinna boltan aftur, fá annað einspark hérna núna FH-ingar. Fáingar með innspark hérna, taka tilbaka og síðan bara nelti fram og það er alltaf að hotnast hérna 68 er að koma sér í gegn og skorar. 68, Guðmundur Pétur að skora annar mark FH-inga í þessum leik. Já, já. Fékk hann hérna óvænt inn í gegn, nýtti sér það. Þá erum við komin hér aftur í gang. Gera þetta hérna ágætlega, hérna Víkingar missa boltan, grimmir hérna FH-ingarnir í byrjun. Og fín sending hérna en glæsilega unnið tilbaka hjá Víkingum. Á ekki að gefa neitt eftir í þessu leik. Geta sótt hérna 2-2, fín sendinga, getur komið sér hérna í gegn, þetta er góð snerting. Kemur hérna með skotið og já, hann minkar munur hér. Hörku byrjun á þessu leik, staðan 2-1 eftir einungis 4,5 mínútur.
Hörku spenna hérna. Nóg að gera hérna upp á smínunum. Þá komum við leiknum aftur á stað. Hörku spenna hér. Fanga sækja hérna upp hægri kanti, spila vel hérna á milli sín. Kemur síðan fyrirgjöfun hérna og hans hælar hann inn. Þetta var virkilega snirtilegt. Skoraði með hælunum, sá ekki almennilega hver þetta var. Sýndist þetta vera Atli Freyr, en ég er ekki 100% á því. Sýndist það. Þrjú eitt staðan hér. Og Víkingur Reykjavíkur koma hérna. Hápressa hérna hjá F-fangum, en frábælega unnið tilbaka hérna hjá leikmönnum Víkings. Geta þeir sótt hratt hérna, hvað gera þeir? Spretta hérna fram með boltan. Já, hann gerir þetta vel, Póton og lengra, hann er að sleppa í gegn, frábær sending, en glæsileg. Glæsileg vörn hann hjá Dostinni. Aftasti maðurinn hjá FH, bjargaði þeim fyrir hotn hana. Sjáum hér, fá þeir hotn á stórhættlum stað. En FH komast inn á milli í þessu. En glæsilega gert hana hjá varnarmanni Víkings. Halda pressu í þessu hérna. Hann er glæsilega alvöru pressa hérna. Og alvöru barátta. Og fín hugmynd hérna að setja hann upp í hotni, en vel vakandi Halldór í markinu, handsama hennan. Kemur hérna, hún pessa pressu hjá Víking Reykjavík, ætla ekki að gefa neitt eftir. Vinnaði boltan hérna ofalega vellinu, frábær sending. Og hann tekur á mótum og skýtur í slóna. En frákasti endar hjá enda síðan hérna í markspinnu. Hörku færi hérna hjá Víking Reykjavík. Og Víkingur vinnur hann hérna ofalega, en les þetta vel, hann Halldór í markinu og handsamar hann og fljótur að koma fram, spytur hann langt fram. Gerir þetta virkilega vel, en sjáum þessa vinnslu og vörn hjá Víkingum, hún er flott. Hvað gerist hér? Hörku pressa begja liða, þar er þetta þessum boltan, F-fáingar vinna hér, sækja upp hérna hægri kantinn. Óðinn kemur hérna upp hægri kantinn og vinnur hornspyrnu fyrir F-fáingar, hárrétt. Óðinn Rapp tekur þessa hornspyrnu sjálfur, kemur flotta bolta hérna og sá ekki betur en Guðmundur hafi verið í þessum og síðan hörku tækifæri hérna hjá Draupni líka, reynir að hæla hann inn eins og félagi sinn gerði áðan. Hörku barátta hérna í þessum leik, spennandi leikur, nær hann haldur hann minna, nei, innspark FH. FH herri heyra marki Leiknis og próna sér hérna í gegn og næra handsaman hann virkilega vel gert það í markinu hjá Víking Reykjavík. Virkilega vel gert að heyra hennan. Koma Víkingsmenn. Þeir eru 3-2, hvað gera þær hér? Kemur sér upp á hotvarn og skítur, en skoti hérna framhjá. Fáum að spilna hér frá marki, Halldór finnur þar félag sinn Atla. Hann heldur áfram að reyna að koma sér upp hægri, kantinn tekst ekki. Björn Þengir sér með boltan. Hörku barátta. Koma Víkings Reykjavík menn. Geta sótt hérna hratt, gera þetta vel, kemur flottu fyrirgjöf og mikilvæg snerting hérna hjá aftasta varnarmanni FH, sé ekki alveg hver þetta er. En hérna sjáum við.
En hérna sjáum við hörku spil hérna hjá þessum tveim liðum. Sjáum baráttuna hérna, alvöru baráttu gleði í þessum liðum. Hörku leikur sem við erum að fá hérna, en hann að sleppa hérna í gegn. Hvað gerir hann skotið? Þetta framhjá, örlítið framhjá. Máni Steinn með þetta skot, ágæðs tilraun hérna. Koma Fjölnismenn, nei, alls ekki Fjölnismenn, þeir eru víst alls ekki Fjölnismenn, þetta Víking Reykjavíkur, þeir koma hérna og búin að prjóna sig í gegnin og skotið og já, sjálfsögðu, nýtaði sér þetta, glæsilega gert hérna, flott skyndisókn hjá Víking Reykjavík, mikka munin hérna í 2-3 og nóg eftir þessu leik, við erum ennþá í fyrri hálfleik, sem því nóg eftir. Koma hér að fóðingar, spila hérna flott á milli sín, gera þetta vel glæsilega vel unnið hérna, hörku barátta, komnir hérna 3-2 eða eru fljótilega, glerir þetta frábælega, kemur sér með sendinguna hérna fyrir og þessi varinn framhjá, þetta virkilega vel varið þá, Halldór í markinu ver þennan virkilega vel, hefðu getað jafnað þennan leik þarna en allt kemur fyrir ekki. Kemur hólspilnan hérna, kemur inn á teginn og hann gerir vel hann í markinu Halldór, slæðir hennar niður og handsamar og svo. Hinsparkið sem Víkingur ágera þetta vel, næri snúað hann sér einn vardamann hérna. Glæsileg vörð síðan aftur á móti þarna, sýnist þetta hafa verið Björn Þengill þarna. Komið F-ingar hérna upp með hérna, Reykján hérna gera þetta vel. Innspark sem að ég held, já, F á. Og koma Víkingar hérna, geta komið hérna en hann gerir þetta vel hérna, Björn Þengill skadar út og dómarinn nýtir tíma þar og flautar þennan byrjahálfleika á af. Já, seinni hálfleikur hér að byrja. F-ingar sem byrja með boltan hér. Og skýla honum hérna bara strax heiðarlega hérna yfir á Víking Reykjavík menn. Vinna hérna glæsileg barátta hérna hjá Baltasar. En flott vörn aftur á móti. Síðan kemur Guðmundur hérna í humátt og pressar á inn spark sem Víkingur Reykjavíkur á. Flott pressa hérna hjá FA en þeir reyna að gera allt sem þeir geta, já, þeir er glæsilega gert þarna frábær vörn þarna hjá varnarmönnum Víkings. Hotspinnan hér. Flott hotspinna, já. Endar með marki hérna. Glæsilegt mark hérna, ég sá ekki hver þetta var, hvort þetta hafi verið.
Já, spurning hvort það hefði verið bara Baltasar sjálfur. Sjáu það ekki almennilega, sýndist það. Hörku barátta hér. Hörku barátta. Flott pressa hérna hjá F-fáingum. Vinna strax boltan hérna tilbaka. Reynir að skera hann út. Tókst ekki þarna. Hörku barátta. Koma hér F-fáingar. Pressa hann hérna inn bara sem F-fáingar eiga. Taka sér nægan tími í þetta og finna hvað að gera og síðan kemur skoti hérna. Þetta rétt fram hjá markinu. Baltasar með þetta tilraun. Hörku tilraun hérna hjá honum. Og koma Víkingsmenn. Sáum hér F-fangarnir grimmir í þessari pressu en glæsileg vörn hérna hjá Víking Reykjavík. Hörku barátta hérna, hvað gerist hérna? Innspark eða hvað? Já, innspark sem hver á. Er þetta ekki Víkingsbolti? Held að Víkingur á. Nei, FH. FH þetta innspark. Og finnur hérna Baltasar þræði gjörsamlega boltan hérna á milli. Glæsileg sending hérna hjá Baltasar yfir á. Að mér sýnist Atla og glæsilegt skot. Hörku skot þarna, glæsilega gert. Sá ekki hvort það var Guðmundur eða Atli sem skoraði þetta maður. Komum við hérna aftur á stað. Mikil pressa hérna sem að F-fangar setja núna. Og koma hér hérna í hálfpartinu gegn glæsilega gert þarna hjá markverði Víkinga. Gerir virkilega vilja að loka á þetta hérna og geta þið sótt hratt hér. Sýnist þeir ætla að gera það. Hörku barátta hérna. Gerir við betur. Það er Þorsteinn. Kemur boltanum hérna á félaga sinn og þetta er glæsilega að spila hérna hjá F-fangum og endar á flottu skoti sem er glæsilega varsla hérna hjá markverði Víkings. Gerir vel þarna að verja hann. Sjáu þetta. Þeir eru komnir 2 og 1 nánast. Glæsileg vörn þarna hjá aftasta manni. F-fangar, ég sjá ekki almennilega hver þetta var. Sýnist þetta hafa verið engin annar er Björn þarna. Þá kemur langur bolti hérna fram. Hörku barátta hérna boltan. Þeir eru á undan í þetta Víkingsmenn. Og enda með marki hérna. Og hörku barátta hérna boltan á miðunni. Mistum að þarna einu marki. Sá ekki hver skoraði það. Hörku barátta hér. Sjáum hérna Víkinga hörku barátta og skipur á skotið en Vilva er hérna Halldór í markinu. Glæsilega gert. Hvað gerist hér? Fín sending hérna upp kantinn. Þar liggur Þorsteinn. Með boltan hérna vinnur innspark. Og hörku barátta hérna. Hörku barátta Mánisteinn. Grimmur hérna. Glæsilega gert. Kemur boltanum síðan fyrir en glæsileg vörn hérna á Víkingsmönnum. Hörku vörn þarna, virkilega vel gert. Og hérna geta sótt hratt.
gera þetta vel hérna, en glæsileg vörn hérna, virkilega vel gert hérna hjá Birni. Og spila hérna á milli sín F-fangar, gera þetta skemmtilega, hörku tilþrif, enda með boltan og kemur sér bara skotið en það fer í varnarmenn, sem kemur aftur skotið, glæsileg markvarsla, fór þessi ekki inn, nei hann fór ekki inn þessi, það þýðir bara eitt hörku markvarsla hérna hjá markverði Víkingsmanna, en hér er komið FH aftur vel, aftur er þetta glæsileg markvarsla hérna hjá markverði Víkings, það er búin að vera flottur í þessum leik og spyrnir hérna frá og fer þarna í FH og markspyrna sem Víkingsmenn eiga. Kemur hérna spúlsparki, komast á milli, reynir skotið en framhjá fyrir þessi, aftur útspark frá marki Víkings, Reykjavíkur. Spila hérna núna út frá fyrsta manni, kemur sendingin upp, það er svo lausbolti hérna en komast síðan inn í þetta aftur Víkingar. Hörku barátta hérna síðan boltan, hver vinnur þetta? F-fangar örlítið grimmar í þessari pressu. Koma F-fangar, senda hérna yfir, Þorsteinn með skotið en flott varsla hérna, vel varið. Hendi hérna. Hendi dæmt hérna á FH, aukaspyrna, kemur hér, langur bolti fram, FH komast fyrir þetta en hörku barátta, það kemur bara skot frá miðju, en þessi siglir aftur fyrir, markspyrna frá marki Víkings, aftur. Koma hérna, FH koma strax í háapressu, glæsilega gert þarna, virkilega vel gert þarna, sjáum þetta, flott tilþrif þarna hjá Víking Reykjavík, geta gert með þetta, mistar hann örlítið frá sér þarna, en hörku barátta, höldum áfram hér, sjáum skiptir hérna, Björn, skiptir þessu yfir hringkantinn og þar liggur hann og skýtur og skorar, glæsilega gert þarna, Máni Steinn að skora, 7. mark F-fanga. Leikurinn færin hér aftur í gang, koma Víkingar á sprettinum, gera þetta vel hérna, spila sín á milli og vantar örlítið upp á hérna, vantar ekki mikið upp á að stenda hann í gegn hérna, gera þetta vel hérna, Ínspark, taka fljótt hérna F-fangar, síðan bara lúðra þessum fram, vonast eftir því besta, glæsilega vörn hérna, hópar vörn hérna, en þeir halda áfram F-fangar að bomba þessum bara fram. Elda einhverja þar, þetta er vel gert. Og hérna koma Víkingsmenn, hörku barátta hérna, örlítið á, gera vel hérna Víkingsmenn, vinna innsparkið. Sjáum hvað gerist hér. Dæma brot hérna, held að þessi hárrétt. Hárrétt hérna, Víkingur fær brot hérna, spurning hvort þið látið vað úr þessu færi. Nei, spila hérna skynsamlega vel upp völlin, þetta er glæsilega gert. Mistir hann örlítið frá sér hérna, pínu erfiður bolti. Það gera þó vel. Gera vel hérna í vörninni, strax búin að vinna hann aftur. Reyna að spila sér hérna upp völlin. Komast inn í þetta hérna F-fangar, koma hérna upp síðan vinstri kantinn. Og sendingin hérna yfir, þetta er góð sending. Lúkkar vel á skotið hjá Alla en virkilega vel gert þarna í markinu hjá Víking Reykjavík. En pressan komið strax aftur á hjá FH. Skotið hérna. Þessi endar í manns höndunum. Hann spyttir hérna fram. Sjáum hérna hvað gerist. Flott pressa hérna. Glæsileg pressa, ég sé ekki hver á þetta. Jú, FH-ingar fá þetta innspark. Glæsilega gert. Þá koma F-fangar hérna, sækja flott spil hérna. Glæsileg sending hérna, þeir eru búin að spila sér vel hérna gegnum völlin.
hvað gerist hér? Þetta enda bara hjá markmanninum. Vel gert þarna. Geta F-fóingar sótt hratt, mikið af fólki sem situr eftir hérna. Stoppa leikinn, meiðir sig eitthvað hérna. Tökum hér svona smá pása á þessum leik. Förum hér í gang aftur, dómarakast, gerir þetta vel. Nú erum við byrjar aftur, F-fóingar komin hérna í hörgusókn. Hörgusókn hérna, enda með skoti, glæsilega varði hérna hjá markmanni Víkings Reykjavíks. Gerir vel hérna, handsama hennan. Kastar hérna út til síns manns, missir hann aðeins frá sér hérna. Hörgu pressa hérna hjá F-fá, kemur boltinn fyrir og skotið, en þessi yfir markið. Ágæðst tiluna þegar hjá Þorsteini. Og hér hann búinn að flauta til loka þessa leiks. Þessi leikur enda 7-2 fyrir F-fá, hörku viðurinn. Kom hér eftir augnablik. Já, þá erum við komin hérna í IJ fórkeppnina. Það er Selfoss 3 á móti Káa Sveitmarkir. Bjarni ætlar að fara yfir leikskýrslu Káamanna. Já, og við byrjum bara á númer 62 í markinu er Heiðar Ingi og með ekkert númer það er hann Kári. Já, við skulum aðeins sjá hérna, Óskar að komast í gegn. Hörkuspretti. Frábælega varið hérna hjá Heiðari. Númer 10 með hvíta húfu er Garðar Breki og Hinrik Eldon er líka númer 10. Svo númer 12 er Áki Dagur, númer 14 Kristoffer Darri, númer 24 Jóel Arnar, númer 26 Bjarki Þór, númer 27 Styrmir
og Mikael Myrkvi númer 28. Já, þá er það lið Selfyssinga. Það er númer 1 Ingvar Hrafn, númer 6 Arnar Logi, númer 7 Leifur Freyr, hann er með stutt hár. Óskar Dagur er líka númer 7, hann er stór samkvæmt skýrslu. Númer 8 er David, númer 9 er Baltasar, númer 9 er Sveinn Atli, hann er líka stór, segja þér hérna. Númer 11 er Sigurður Bergmann og einnig númer 7 er Hafberg. Hafberg er öllu kunnur hérna á sjónvarpsvellinum á N1. Þetta er þriðja mótið hans, skoraði gott ef það var ekki í fyrra. Nokkuð mörk hérna í beinni útsendingu. Hörkuspilari. Þá er það Hindrik í baráttunni hérna. Kristoffer að reyna að snúa hérna í vörninni. Óskar fyrir Selfoss. Og skoti, frábærlega varið. Hann í tvígang frá Heiðar Inga. Frábærlega gert. Hey, you teach your son how to pass the ball. I'll teach my son how to shoot. Það er einhver alvöru bandir hérna í gangi á Selfyssingum á hliðarlínunni. Betur. Koma Selfyssingar hérna. Alvöru pressa hjá Selfyssingur núna. Hörku skottilurinn hérna hjá Sveinn Atla. Garðabreki nær að vera fyrir þessu. Og vinnur svo boltan hérna. Og það reynir að koma honum hérna fram á Kára. Gekk ekki. Selfyssingar alveg að sleppa í gegn hérna. Skoti, Heiðar Ingi aftur með frábæra markvörslur en svo skora Selfyssingar hérna. Frábælega gert. Hvort þetta hafi ekki verið Baltasar sýndist mér, hún skilaði boltanum í netið. Byrja KM aftur hérna. Hörku barátta hérna. Hafbergs og Áka. Þá kemur Garðar á fleygiferð. Ætlar sér fara alla leið þarna, gekk ekki. Hörkusprettur hérna. Sveinn Atla. Hann er stöðvaður. Já. Fín tilraun hérna hjá KM-unum, gekk ekki. Boltinn aðeins að fara á milli manna hérna. Koma KM, Selfyssingar þarna. Frábært skot en Heiðar Ingi verð þennan aftur fyrir. Hörku skot. Óskar Dagur sýndist mér þetta að vera. Hann tekur hornspyrnuna. Heiðar slæðir hann í burtu. Þá er það Hindrik hérna fyrir Káa. Aðeins og laus bolti þarna. Það koma nú hérna yfir á Kára, gekk ekki. Þá koma þeir hér aftur. Fljótar að vinna hann Selfyssingar. Skoti, Heiðar þennan á hreinu. Fín skottilraun hérna hjá Leifi sýndist mér, Leifur Freyr. KM að reyna að spila hérna út. Mikael. Hver á þennan? KM eiga þetta. Já, það er KM sem eiga. Já. Reyna að koma honum fljótt þarna fram á Hindrik sem vinnur hins vegar boltan aftur. Sko bara hérna. Hann er sterkur hérna hann Hindrik. Má ekki marknum hana. Nei. Fer hann aftan í hann. Þetta er rétt. Boltinn hérna gengur liðan á milli eins og er.
Það er Styrmir með boltan. Kemur honum hann upp í horni og það er Garðar í baráttunni en þeir leyfa þessu bara að sigla aftur fyrir. Já, Baltasar sýndist mér. Já. Koma KM. Fyrir þarna aftan í hann. Ekkert dæm. Nei, áfram með leikið segir dómarinn. Já, Og það Mikael. Ger hann hérna. Hann kemur boltanum. Áfram á Jóel. fínt spil hérna á Og KM. þetta er flott spil en boltið siglir svo aftur fyrir hér. Selfyssingar þéttir. Losaði við mannin. Hago, losaði við mannin. Koma Selfyssingar hérna. Hann eru stöðaðir. Vinna boltan hins vegar aftur og eru komnir hérna 3-2. Komnir í færi. Frábær markvarsla þarna. Heiðar að verja enn eina frábæra versluna hana. Virkilega vel gert hjá honum. Sýndist þetta að vera Óskar Dagur. Það er hins Svo var vegar hann í færi. markspyrna dæmd. Spurning hvort hann hafi bara skotið framhjá hreinlega. Já. Það var enginn sem kvartaði. Nei, Káman hérna. Boltinn eitthvað að þvælast fyrir þeim hana. já, Mikael vinnur hann hins vegar. Nú er 3-2. Stingur honum í gegn. Það var Aðeins og fastur. Jóel í baráttunni þarna en markmaðurinn kemur vel út á móti. Hópalega gert. Spynnir svo hér langt frá marki sínu. Kristoffer hérna í vörninni. Já, Næra pota í hann. Óskar. Boltinn þvældist aðeins fyrir honum hana. Já, Bjarki komst inn í hann. Bjarki vinnur hann síðan hérna og keyrir á stað. gerir vel. Kemur honum á Mikael sem sendir hann hérna upp á Styrmi. Flott spil. Já, næra að halda þessu inn á. Vinnur síðan innsparkið. Og þá er það Bjarki og Mikael. Þessi bolti út af. Koma Selfyssingar. Flott sending hérna. Kristoffer mátti ekki missa þennan. Nei, Gerði þetta vel. innspark sem Selfyssingar eiga. Komið skýningur hérna. Innspark. Sérstofnleirna yfir. Arnar Loga. Sem finnur Óskar. Já, Óskar með smá tekur á svæði stað. hérna. Gerir hann hér. Og hann skorar bara. Skýtur á nærstöngina og skorar. Hópalega gert. Selfyssingar komnir hérna í 2-0. Vel gert hjá Óskari. Virkilega vel gert hana. Leikurinn hafinn á ný. Óskar vinnur boltan hérna. Heldur honum. Hörkuspilari hérna. Eitthvað brot á. Mitti sig eitthvað hérna Óskar. Selfyssingar með boltan eins og var. Dómarinn ákveður að stoppa leikinn höfuðmeiðsli. Fengi eitthvað högg. Komin aftur á stað hérna. Já, boltinn hérna í bílinn hjá okkur. Styrmir vinnur þennan. Vestir innsparkið. Og Bjarki í hörkubaráttunni hana. Og það Garðar að missi boltan hana. Og við komum 3-2. Hver er það hérna? Skotið. Vel Frábær varið. varlega varið en þeir fylgja vel á eftir. Það var Sigurður Bergmann, sýndist mér, sem fylgdi þarna vel á eftir. Já, Réttum maður, réttum stað. Vel gert hjá þeim þarna. Þá
vakna stuðningsmenn Selfyssinga heldur betur á hliðarlínunni. Rétt rúmar 1 eftir á fyrri hálfleik. Það KM gert hérna. Að reyna að komast hann í gegnum vörn Selfyssinga en hún þétt fyrir. Já, heldur betur. Það innspark sem að Selfyssingar eiga hérna. Reyna að finna einhverja leið þarna fram á við. Þessi bolti út af hér. KM eiga þetta. Já. Hinrik setur hann á Kristoffer. Potar hann, ætlaði að reyna að pota hann á Bjarka. Gekk ekki. Nú koma Selfyssingar hérna. David. Skoti, með skotið virkilega vel klárað. Stöngin inn, virkilega vel gert þarna. David náði þarna að prjóna sig í gegn og setur hann niður í fjær. Huggulegt var það. Virkilega vel klárað. Flautar Halldór dómari hér til leikhlés. Við komum aftur eftir smá stund. Þá seinni hálfleikur farin á stað. Það er Jóel sem kemur undir kantinn fyrir Káa. Selfyssingar koma þessu út að. Og hvað hérna, derra dans í horninu. Og Bjarki sem kemur þessu þarna út af. Hann kiksar hann þarna, skotið rétt framhjá þarna frá Kára. Óheppinn þarna. Kámen hérna freista þess að minnka munin. Hinrik. Svo fastur. Já, þeir láta fara bara. Útspark frá marki Selfoss. Kom hann hérna fram. David. Bara skotið rétt yfir rétt markið. framhjá. Nei, yfir fyrirgefi. Hörku tilraun hana. Hörku tilraun hana hjá David.
Þá koma K-menn. Selfyssingar vinna hann jafnóðum. Reynir að tróða hann inn fyrir, gengur ekki. Koma K-menn. Kári þarna. Reyna að finna leið í gegn. Já, en boltinn alla leið tilbaka á Ingvar. Sparkar hér lágt út. Sparkar hann langt fram. Frábært touch hana. Sigur Bergmann sem síðan á stungusendinguna. David nær ekki til aðeins en Frábært úthlaupi á Heiðari. Já. Tímasetti þetta vel. Hornspyrna sem að Selfyssingar eiga hér. Þessi inn á tegin. Yfir pakkan. Komin hérna, David vinnur hann, dettur. Leifur. Reyndi hérna að prjóna sig í gegn, gekk ekki. Selfyssingar með hann þó. Selfyssingar eiga þennan með sín eins. Þessi kemur inn á tegin gegnum alla. Og Kári í baráttunni hann en Selfoss á þennan. Já. Hornspyrna líklega. Arnar Logi kemur boltan minna fyrir. Hendurnar á Heiðari. Hamrar hann hérna fram. Boltinn hérna til okkar hérna á bílum og það er að Jóel sem að tekur þetta hérna fyrir Káa. Kári kemur hann inn fyrir aðkvarni. Sveinn Atli stöðvaði það. Kristoffer vinnur hennan í vörninni á Káa þannig að kemur honum á Styrmi. Styrmi er ennþá með hann hér. Sveinn Atli. Styrmi vinnur hann aftur, hörku barátta þarna. Og Kári, hvað gerir hann hér? Hann vinnur boltan. Áfram með þetta. Kári ætlaði þarna að stöðva leikinn bara. En ekkert varð úr þessu. Ingvar kemur boltanum í leik aftur. Hey, Gunni! Þá koma Selfyssingar hér alveg yfir og svo skipta þeir aftur yfir tveir á markmann og það er skotdómar. Klára vel. Frábærlega gert, flott spil þarna hjá Selfyssingum. Virkilega vel gert. Já, frábærlega gert. Það hefur verið Hafberg sem skoraði þarna. Kemur Selfyssingum í 5-0. Það er 17 mínútur komnar á klukkuna. Já. Þá koma Selfyssingar aftur og reyna að finna Hafberg, hérna gekk ekki. Baltasar þarna komið boltan aftur bara. Fínt spil hérna hjá Selfoss. Áki hérna í baráttunni, rennur aðeins. Kemur boltanum fyrir, ná ekki snertingun hérna. David, finnur Svein sem bara lætur vaða en boltinn fram hjá markinu. Fint spil! Fint spil, Selfoss! Það er Heiðar í markinu hjá Káa. Setur hann með Hinrik sem skilur honum aftur. Finnur síðan Mikael. Og þá er það Garðar. Hann missir boltan. Og koma Selfyssingar. Eitt langur hérna. Reynir að finna Óskar þarna. Rétt missir af honum. Aðeins svo fastur og langur.
Káamenn reyna að sitja hann upp kantinn út af fyrir hann. Koma Selfyssingar, Óskar stöðuð í þriðja sinn. Koma þessu þá aðeins í burtu hérna Káamenn. Selfyssingar grimmir á hann. En Mikael er enn með boltan. David sterkur, fær aukaspyrna á. Svo setni ég hann hana. Styrmir sýndist mér. Allar taka hann sjálfur hérna. Hann Ætla að fara í skotið. freista þess að skjóta Selfyssingar. Gerir það hérna yfir fyrir hann. Erfitt að ná hörkuskoti á þessu færi en allt til að reyna þetta. Já, það er ekkert að því. 20 mínútur komnar á klukkuna hérna. Káamenn halda áfram að spila bara sinn leik hérna aftast. Gengur ekki að þessu sinni. Nei. Hörkustilraun hérna. Komast eins og að fyrir þetta, Mikael gerir það. Boltinn í innspark. Já. Selfyssingar fljóttir að taka hérna. Skemmtileg fótavinna hérna á David með skotið, frábærlega varið. Og Sveinn skýtur yfir. Já, upp í stúku bara. Skot áhorfendur séu vel vakandi. Já. Koma Káamenn hérna. Mikael kemur tánni í boltan hana, það var það Styrmir. Það gerir Styrmir hér, hann missir boltan. Það Leifur hérna. Mikael vinnur hann aftur, það voru 2-1. Garðar hérna hinum megin. Kemur hann aftur á Mikael. Selfyssingar fljótið tilbaka. Kristoffer vinnur hérna boltan fyrir Káa. Svo hann leggur bara í hann. Hörsku sprettur hérna. Hvað gerir hann hér? Kristoffer, hann er bara að fara sjálfur. Og áður að Garðar með skotið. Það er framhjá markinu, óheppinn. Flottur sprettur hérna á Kristoffer. Já, virkilega flott. Rétt rúmar 2 mínútur eftir á sig hérna. Hjá okkur í fórkeppni í Jóð. Þessi bolti út af. Aðeins of langur. Káamenn eiga þennan, það er Hinrik sem var spinnir þessu. Ætla að menn bjóði sig. Já, færa þarna hjálpina. Það var Baltasar einn í gegn. Gerir hann Óskar hér. Messi er klárað þetta bara sjálfur. Virkilega vel klárað. Já, Baltasar. Virkilega vel gert. Vaknar stúkan hjá Selfoss aftur. Já. Þetta komið að staðinn aftur. Mikael að vinna boltan fyrir Káamenn. Kemur honum hann á Jóel. Bjarki Og hann áfram og Bjarka, já. dettur hérna. Það er leggst von á boltan. Er hann með hann? Ekki dæmt þarna. Chaos í gangi hérna. Selfyssingar með hann. Þá er það Bjarki. Já, Aukaspyrna. á rétt. Leifur fór hann aðeins aftan í Bjarka í baráttunni. Hann finnur Mikael bara í fætur. Já, já. Þetta skemmtilega. Virkilega vel gert. Og það er Garðar. Garðar bara með skoti. Það er fram hjá Framhjá. markinu. Fínasta tilraun. Já, flott tilraun þarna. Nú fer leiktíminn að renna sitt skeið. Langur fram, Mikael tekur hann að kassan hana. Bjarki nær honum ekki. Innspark sem Selfoss á. Þeir keyra á stað. Óskar
Hörkuspretti. Vissan örlítið og langt frá sér. Koma kámen. Hörku kapplup hana, Leifur. Jóel. Hefur betur. Eigast við hana. Já, greip hann síðan hana. Já, hárið. Það er komna 24 á klukkuna. Lítur dómarinn á klukku sína. Flautar hér til leiksloka hjá okkur. Staðan Selfoss 6, Káa 0. Við komum að næsta leik af Vörmuspori. Já, komið margbless og sæli og verið velkomin hér til leiks í leik í fórkeppni GH-keppnar grísku og hollensku að ég held. Hér leika Keflavík og Vestri. Keflavík leika í sínum dökkbláu búningum á meðan Vestri skarta hér glæsilegum appelsínugulum vestum. Taka sig engar vel út í þessum vestum. Í dag er fórkeppni. Leikið 12 mínútur og svo er raðað í riðla og þessum allir eiga vonandi að fá jafningi að leikja og leikja á hæfi. Hér er leikurinn komin í gang, nóga masi í bílallana og Keflingar ætla að fara upp hægra megin, missir aðeins af boltanum en gerir svo vel að koma líka á milli og spila boltanum tilbaka. Vestramenn reynsa hér upp völlin. Já, Keflingar vilja ekki tafa boltanum sínum helming, fram með hann segja þeir.
þessi fór bara í innkast. Bæði lið, það má ekki að það þessa fyrstu mínútu að bæði lið að spila virkilega góða vörn. Boltinn gjörsamlega stopp það sem að og hér þess að Keflvíkingar nálægt því að sleppa í gegn en Vestamenn stoppa þetta á síðustu stundu. Tristan hann í skot af varnarmanni, góð vörn og það hornspyrna. Keflvíkingar eiga hér hornspyrnu við Lundaskóla á Akureyri eins og fínt að við förum aðeins í kennileitin hér svo meðan hann stillir sér upp og tekur hér góða spyrnu á fjær og skallinn en hann rétt fram hjá markinu. Þarna voru Keflvíkingar nálægt í að taka forystuna. Vestramenn spila hér út. Það er góð pressa og Keflvíkingar nálægt í að vinna boltan eru þeir að sleppa í gegn. Það er alltaf fínu skotfæri í legguboltar og Tristan sem er skotið rétt yfir markið. Og hér Keflavík aftur, þeir eru komin í færi og fyrsta markið er komið. Það er leikmaður númer 1 hjá Keflavík sem að setur boltan í markið. Hann fer alveg að snúa sig við. Já, númer 22, Markus sem að setur þetta mark fyrir Keflavík, framherji þeirra. Rauðu markaskotnir, þeir hafa sjaldan klikkað. Það er bara svoleiðis. Keflvíkingar klárlega að byrja hér, sterkar í byrjun. Eru í harðri baráttu að komast í grísku deildina og það geta reynda Vestramenn líka með sigri. En það þurfa að vinna ansi stórt að mér sýnist upp á markatölu að gera. En það er ennþá allt til að spila og hér spila Keflvíkingar vel, talandi að spila. Upphæra með einn Tristan. Þeir eru margir í sókninni, hann reynir satt skotið. Eða var þetta sending? Það er spurning. Ég geti spurt hann, en hann er ekki að kalla, hann er langt í burtu. Og hér Keflvíkingar að brota og rétt fyrir utan teig. Já, eftir þeir unnu boltan á stórhættunum staðan og skoruðu nú voru þeir nálægt í að koma sér í færi. Þegar tækling kemur á síðustu stundu og það er bara það er hérna aukaspyrna á vítateigs línunni. Þetta er frábært skotfæri fyrir leikmenn Keflavíkur. Ég er með marga góða spyrnumenn, en það er Tristan, hægri kantmaðurinn, leikmann nummer 7. Hann hérna starrar á vegginn, reynir að finna glufur. Markmaðurinn stillir upp veggnum hérna, já, harð ákveðin í þessu, stýri vel. Hér skotið og í vegginn. Veggurinn stóð frábærlega vel uppstiltur hjá markmanni Vestra. Margir hérna á eftir honum og Vestramenn vinna boltan. Nú geta þeir snúið vörn í sókn en hörku tækling hjá Tristan sem að vinna boltan. Já, Keflvíkingar hafa byrjað þennan leik frábærlega. Það verður ekki annað sagt, þeir eru með öll tök á vellinum. Skemmtileg hreyfing hérna. Þessi bolti fer hann hann fer í markspyrnu líklega. En dómarinn bendir markmannum á að gera smá hlé á leiknum vegna hnjasks sem að leikmaður Vestra fengið. Og langa bolti hérna fram, leikurinn er komin aftur í gang. Þannig viljum við líka hafa þetta. Við viljum hafa leikinn í gangi. Næri ekki hitta boltin hann á lofti, þetta hefur verið hörku skot. En aftur kemur boltin á markinu og frábær markvarsla. Ver hann hérna í hotn. Hörku öflugur í markinu hjá Vestramönnum.
Það verður ekki auðvelt fyrir Keflvíkinga að skora fleiri mörk framhjá honum í þessum leik. Síðasta hornspyrna að koma fjær, hún kemur aftur á fjær en þetta yfir allan pakkan og í innspark hinum megin. En nú er spurning hvort að Vesturmenn á að koma sér framar upp völlin og út úr vörninni. Pressan hjá Keflavík hefur verið góð. En þeir eru hér að komast á staðinn, stoppað. Og vel spila hér til að komast. Völlin Tristan inn á vinstri, köttur á völlin, leggur hann til hliðar og þeir eru komin í færi. Það ætlar enginn að skjóta, það vilja allir spila honum. Enda á að skjóta en þetta er varið í horn. Herðu, hér er hornspyrna á stór hættulegum stað. Þetta horn hefur gefið mörkin. Hér kemur boltinn á teginn. Nei, hann kom bara ekkert inn á teginn. Hann fór bara aftur yfir markið. Þetta horn hefur reynst stór hættulegt á mótur hingað til en þeir náðu ekki að gera sem matur þessu sinni. En strax mér að vinna boltan í frábæri færi en getur hann skotið. Nei, þess var við því. Missi boltan hann vinnur hann aftur eða hvað? Varnarmenn Vestra í fullu fangi við að reyna að halda aftur á sóknarmönnum Keflavíkur. Og hér kemur skotið að markinu en vel staðsettur. Hér er Valsari hlaupinn á völlin. Hann ætlar að vera með. Nei, hann er farin aftur út af. Og hárboltið hérna. Hörðu. Nei. Af hverju að maður ekki gera sig spenntan? Hann er með þetta allt á hreinu í markinu. Það er bara svoleiðis. Og hér gerir kantmaður Vestra vel. Hann með mann með sér, þeir eru 3-2 en frábært stopp hér hjá vörninni. Newman í vörninni, númer 11. Og gott útlaup, hornspyrna. Undirbýr hér, markmaður Vestra að taka langa spyrnu fram völlin. En einhvern veginn virðast þeir vera fleiri á miðunni Keflavíkumenn því að þeir eru alltaf fyrstir á boltan þar. Og eru hér að komast í færi, skotið, hann ætlar að setja niður í fjær, gekk ekki og svo tekur varnarmaður Vestra kraftinn og skotinu þarna, kemst fyrir. Og hér, varnarmaður Keflavík og boltan yfir sen, ná að bjarga á síðustu stundu. Hann var komin í sníkjuna fyrir aftan, sóknarmaður Vestra. Já, nóg að gerast í þessu leik, no action, leikur lítið stopp, lítið út af. Allt eins og við viljum hafa. Og hér geta þær minka munnin, komin á teginn með skotið, vel skotið og þetta er niður í fjærhornið. Vestri, nei, ekki þið minka munnin, þeir eru bara búin að jafna. Keflavík búið þessu mörg skotið, ég held að væri 2-0 yfir. 1-1 er staðan, Vestri, þeir eru sko ekki hættir. Komast í skyndisókn og nýta hana, refsa þegar þeir fá tækifæri til. Nú verður Keflvíkingar að halda kúlinu, þeir eru búin að spila virkilega vel hingað til. En Vestri heldur betur að minna á sig hversu hættulegi þeir geta verið. Hér er skotið en það er varið. Og boltinn er hreinsaður í næstuð í Valsar sem komin á völlin. Ég held að Valsar að fá að spila alveg nóg á leikinn sjálfur sem mótið þurfa ekki að fara inn á völlinu á öðrum liðum. Hér Keflvíkingar sendi inn á teginn, kemur skotið, þetta er hendi inn á teignum. Já, hann ætlaði að hjálpa markmanninn sínum en gerði það víst ólöglega í þetta skipti. Og Keflvíkingar fá vítaspinnu, það eru margir sem vilja fá að taka boltan en mér sýnist að vera Markus sem skoraði fyrsta markið í leiknum og Mark Keflavíkur sem ætlar að taka spinnuna. Og hann skoraði miklu öryggi, sendi markmannin í rangt horn. Boltinn alvötu stöng líka. Ekki verið neitt séns á að verja þetta skot. Og þegar að 1,5 mínúta
þegar 1,5 mínúta er eftir af fyrri hálfleik, þá eru Keflavík komnir í 2-1. Fullt af mörkum, eins og við viljum hafa leikina. 3 komin og þegar ég vissum að það eru fleiri eftir enda strákarnir að sína hér frábæra takta. Hér tekur hann á mótunum, flottu snúningur en óheppinn hann, hann munaði litla hann kemist fram hjá honum. Hér, Keflavík, 1 gegn 1. Leggur hann fyrir sig með skoti, þeir komast fyrir í vörninni. Sóknin þó ennþá í gangi, konur enda tegir skoti, það er rétt framhjá markinu. Arnar skall, hurð nærri hælum fyrir vestramenn. Nú fer að vera síðastu til þess að setja mark sitt á leikinn í þessu fyrri hálfleik. Þetta rekur þjálfari vestra sínumenn ofar, veit að það er stutt eftir. Gæti verið bara ein sókn í þessu. Og hér langur bolti upp öllin, upp í horn, nær eins og bolta. Ég myndi halda ekki en hefði náðum nema fyrir frábæra varnar tilburði. Skildi boltanum út á og hér er flauta til hálfleiksins æsispennandi leik. Keflavíkur á vestra, við komum aftur að vörmu spori. Já, hér er alltaf verið til reiðu. Bæði þessi lið hafa komið langan veg til að taka þátt á ennimótinu. Eðlilega, menn leggja á sig ótrúlegustu ferðalög fyrir þetta, fjöll og fyrnindi. Tilfelli vestramanna Fjallavegi. Og hér eru Keflvíkingar komnir að stað. Boltinn er upp í hornum vinstramenn aðeins og fastur en þó aðeins í innspark. Já, þeir getur mögulega sett pressu þarna Keflvíkingar. En þeir ætla svo sem Jájú, nú koma þeir tveir hérna klárir. Mér sýndist þeir alltaf bara að labba tilbaka en þessi bolti er út að í hornspyrnu. Þarna að mér sýnst alltaf skrúa hann inn á markinu. Hann gerir það og skallinn og þetta er mark. Þetta var glæsileg útvarsla. Keflvíkingar er að setja bolta alltaf fjær í hornspyrnum sínum og hér kemur skallinn og þarna er fagnið. Glæsileg fagn, hver er þetta sem að skoraði?
Hann er allan einhvers son miðað við treyjuna. En hvers son hann er, það er ekki gott að segja. Þetta er allan einn hávaxni varnarmaður Keflvíkinga sem spilar með, eigum að segja, bleikt háraband. Ég myndi halda það. Virkilega smekklegt. Og hér, Keflvíkingar, þeir vilja meira. Þeir eru ekkert hættir. Snorri, skemmtilegur taktari á Snorra. Kemur hann svo saman sinni og hann ætlar ekki skotið, leggur hann aftur á Snorri. Kemur boltanum með tegin og erum að fá 3. markið. Nei. Þarna mátti litlu muna frábær markvarsla. En ég meina að það hefði getað fengið 4. markið. Þetta er náttúrulega markasúpa, krakka mínir. Já, Vestramenn hreinsa hér bolta fram. Það er svo sem mesta líkur því að skora eða úr nálægt marki andstæðinganna, en það er alveg vitið því að koma boltanum upp völlinn. Og Keflvíkingar farnir aftur á stað, 3-2 hérna. Virkilega vel gert, hann er kominn í gegn, hann hefur samherja með sér, ákveður að spila honum, þetta er þröngt færi, sendingin á tegin, Hanna voruð nálægt í að bæta við 4. markinu, Keflvíkingar. Hér komast inn í sendingun á boltinn á tegin, en afsakið, þetta er nú handsama og já, útsparkið langt upp völlinn. En aftur það Keflvíkingar, þetta er pínu saga núna seinna hálfleiksins og hans leiksins að Vestramenn þeir að spila upp völlinn, en Keflvíkingar vinna hann á miðunni aðeins sinni á vallarhelmingi og svo geysast þeir í sóknu, þeir eru alltaf stór hættulegir. Þeir fá hér hornspyrnu, skoruðu 3. markið eftir hornspyrnu. Nú kemur boltinn á tegin, slegið frá. Hann er í skotið aftur, blokkað, leggur hann út, skotið, það er varið og hann er skotið og það er aftur varið. Fáum við fleiri skotið í þessari sókn. Það er aldrei að vita, halda boltanum í leik. Gerir virkilega vel að nú geta þeir sótt hratt. En þeir eru fámenni fram á við og Keflvíkingar hreinsa. Hér ágætið spil hjá þeim. Spil upp miðna, en vel lesið. Geysi stýra stað, Markus, hann er komin aftalega á völlinn, hann var frammi á hann. Markus komin á hægri fótinn með skotið af varnarmanni. Já, góð vörð þarna. Hendi líkamann sínu fyrir. Útsparkið fram völlinn. Og þeir kom, en aftur fljótið tilbaka. Virkilega duglegir Keflavíkumenn. Keflvíkingar. Og þessi aðeins fyrir aftan Snorra. En hér kemur skotið og það fer framhjá. Já, það lítur ansi líklega út fyrir að Keflvíkingar séu að fara upp í grísku deildina, munu spila það rest mótsins. Hér er virkilega vel klára með vinstri niður í fjær. Tristan Ingi. Já, hann bara biður fólk að róa sig. Tristan bara, já, hann er ennþá að biðja fólk að róa sig. Slækið á, ég er alveg með þetta, segir hann. Þannig að vinstri hægri skiptir með engu máli. Já, Keflvíkingar hérna, boltann spildi
Nei, Vestri. Það nú Vestri, jú, þeir voru með boltan að það leika eins og áður segir í þessum undurfögru appelsínugulu vestum. Maður svona hálfpartinn öfundar það. Já, þeir spila bara, mér líst vel á þetta Vestramenn, þeir eru óhrættir að reyna að spila þarna aftast. Enda þó að komi nú einhver mörk á sig við að reyna að spila þá þetta langklöpp að taka framfæri í fótbolta. Hér Tristan, vel varið þarna, var það með fótunum. Tók svona handbolta markvislu. Hlýtur að vera að æfa með Herði, Ísafirði. Hörður Ísafirði að sjálfsögðu að fara að spila í efstu deild í handbolta karla næsta veturinn. En við erum ekki hér til að tala um það. Við erum hér að tala um knattspyrnu á ennumótinu og hér Tristan, hann skorar rétt á hann. Hann er með skotið eða fyrirgjöf. Ég held hann ætlaði að skjóta en Snorri var nálægt bara að ná honum og setja hann á markið. Keflingar hérna spila 1-2 snertingar, þeir eru ekkert að flækja þetta. Og hér henda menn sér þá í tæklingar, þeir vilja meira. Og hér inn á teginn en Bjarga á síðustu stundu virkilega vel gert þarna í vörninni. Þeir fljótir að byrja 1-1, kemur boltanum inn á teginn. Kemur boltan langt fyrir út á teginn, hér kemur Snorri á vörninni með skotið. En hann fer bara í vegginn fyrir aftan. Snorri var einbeittur og skjóta ekki ofast að hitta markið en tímiður fyrir hann og Keflvíkinga fór boltinn framhjá. Sem betur fyrir Vestramenn. Hér eru þeir aftur búin að vinna bolta konunum teginn skotið en að sjálfsögðu veran. Hornspyrnur Keflvíkinga verið stórhættulegar. Sjáum hvað þeir gera núna. Boltinn á fjær og hann fer inn. Ég sá nú ekki af hverjum hann fór. Við gefum varnarmanni þeirra Keflvíkinga bolta. Bleika hárbandið, hann er búinn að setja 2. Samkvæmt mínu bókum að minnsta kosti. Og mína bækur þær standast öllu jafna. Upp á 10,5. Hér Vestramenn, þeir eru alls ekki bakidótnir, gefast ekki upp þessir baráttu menn frá Vestfjörðunum. Og Markus með skotið, þetta er varið, skotið upp í skeytin en hann slær þennan frá. Þvílíka varslan. Önnur hornspyrna hér. En þessi bolti fer fram hjá markinu. Hér býr hann sig undir að spila langt fram en platar okkur öllu að spila hann stutt. Tilhlaupið var eins og hann ætlaði að negla langt. Hann plataði mig. En hér er Tristan með skoti á hægri og þetta er varið yfir markið. Enn einn hornspyrna Keflvíkinga í þessu leik. Boltinn á teginn, á fjær, skallinn og hann skallar hann inn. Hann vildi helst því skallan, lyfti báðum höndum upp og fekk hann samt í hausinn á sér. Já, það hlaut að vera. Þetta var hendi. Já, það hlaut að vera. Hann reyndi svo, hann gat að kýla boltan og það tókst.
síðasta mínúta þessa leiks að renna í gang. Keflvíkingar verðskulda þennan sigur sem að þeir eru að fara að fá hér. Það verður ekki annað sagt búin að leika gjörsamlega óaðfinnanlega á móti öflugu liði vestra, en það er bara framist að þeirra úr Reykjanesbæ hefur verið gjörsamlega upp á 10, ef ekki meira. Og hér ætla hann að láta bolta fara í gegnum, hann lætur boltan fara í gegnum klófa sér, fann Samir að fyrir aftan, þetta var skemmtileg hugmynd. Og þessi, hér flautað til leiksloka, frábær dómari leiksins flautað til leiksloka á tveimur frábær liðum. Keflvíkingar fara hér með sigur á hólmi og leika í grísku deildinni þar sem eftir móts á meðan leikmenn vestra munu spila í hollensku deildinni. Takk fyrir okkur. Já, mætt hér aftur í leik Stjörnunnar og Vals í forkeppninni. Þetta er Stjarnan 7 á móti Val 6. Við erum hér með lið Stjörnunnar hjá okkur. Það er númer 47 Óli Björn, 29 Alexander, Sigurður Máni númer 75, 79 Robby, 39 er Stapi, Ruiz númer 8, 82 er Pétur, Chris Númer 72 Magnús, númer 87 Pétur, Kristinn 62 og Kári númer 8. Leikurinn hér. Leikurinn fær hér í gang, byrjar hörku vel. Kemur hérna flott sending inn fyrir vörnina en markmaður Stjörnunnar vel á fótunum hérna. Sér nákvæmlega hvað var að gerast og kom sér
Stjórnum hérna sækja geta sótt hérna glæsilega. Hörku barátta hérna. Já, smá tæknilegir örðuleikar hérna hjá okkur. Ætti að vera allt komið í lag. Hörku barátta hérna sem er búin að vera í þessum leik hérna. Stjörnumenn geta sótt hérna. Alltaf gerast hérna. Fín vörðina, sjáum pressuna hérna hjá Val, gera þetta vel. Alvöru barátta hérna í vörðin líka, geta Stjörnumenn sótt træði, gera þetta virkilega vel. Fín sending hérna hjá Sigurði. Dæma hérna brot sem Stjarnan á hérna. Kemur aukaspinnan hérna. Við erum þessari aukaspinna klárast áður en við förum yfir leikskýrslu Val. Kemur frábær spinna, þessi er bara inni. Þvílíkt mark, þvílík aukaspinna. Glæsilega gert þarna, glæsilega aukaspinna. Smýr honum í skeytir fjær. Virkilega vel gert. Skilst að þú sér komið með lið Valsmanna, Sindri. Já, það er númer 99 Björgvin, númer 85 Stíven, númer 81 Jakob, númer 73 Viktor, 35 er Valur, 77 er Hrafn, númer 3 er Leifur og númer 33 er Ellert og svo er Aron hérna á númers á skýrslunni. Skulum sjá hvort hann sé númerslaus eða með eitthvað númer. En hérna koma Valsmenn hins vegar frábær sending en skoti rétt framhjá þarna. Það var Jakob. Fínasta tækifæri þarna. Setur hann rétt fram hjá markinu. Já. Stórhættulegar skyndisóknir. Kemur hérna markspyrnan að Valsarar komast inn í þetta. Barátta hérna. Já, komast inn í þetta hérna í vörninni. Kemur sending hérna en við lesið hérna hjá leikmönnum Stjörnunnar. Koma þessum bolta fram. Geta sótt hérna 2 á 1. Fín sending hérna yfir. Hann er að detta í gegn hérna. Og kemur með skoti og já. Vel klárað. Þetta er virkilega vel gert. Glæsilega skorað. Sá ekki alveg hver þetta var sem skoraði þetta mark. Leikur fyrir virkilega vel á stað hér. 2-1 Stjarnan. Stjarnan fljótir að vinna boltan aftur. Komnir hérna í færi en Barátta, glæsileg vörn. Vörn hana hjá Björgvin. Hotspinnan hérna sem fer aftur fyrir markspinna frá marki Vals. Hörku pressa hérna hjá Stjörnunni. Sýnist þeir búin að vinna boltan og skotið en Rétt missir á hann á fjærstönginni. já. Hörku tækifæri þarna.
Sjáum hérna Stjarnan pressar og að vinna boltan hérna. Virkilega vel gert hana Pétur. En þessi vörn hana. Kemur hérna pressa hjá báðum liðum og kemst þarna fram hjá hann einum og Stjörnumenn svo sem komnir á boltan aftur, glæsilega gert þarna, kemur bara með svo skítir sem bara, laumar þessum bolta þarna á nær, glæsilega gert. Reyndist þetta að vera Kristinn sem skoraði þetta mark við Stjörnuna. Hörku pressa enda hérna hjá Stjörnunum. Gera svo sem vel í þessu Valur að komast út úr þessu. Glæsileg sending hérna. Stíven með sendinguna á Jakob. Hörku tækling hérna. Valsar enn með boltan. Skotið, fá hotspinnu þarna, sýnist mér. Ekki, jú, hörku sókn hérna hjá Val. Vel varið. Áhorfandir ekkert sérstaklega að hjálpa okkur hérna. Sjáum ekki mikið hérna í horninu. Kemur hotspinnan hérna. Skallaði burtu. Koma Valsmenn á parðurna. Hörku pressa líka hérna á báða bóga. Valsmenn vinna hérna innspark. Já, kemur hérna eitt langur fram frá Val. En þá sjáum við pressuna sem Valur setur hann að vinna boltan mjög ofalega á vellinum eftir að Stjarnan hirti þetta bolta. En þá er þetta hörku færi hérna. Stjörnum að gera vel í að koma sér út úr þessu. Sjáum grimdin í þessu, gaman að sjá þetta. Tekur hann á rás hérna Hrafn. Koma Valsmenn aftur. Já, vil spila þarna hjá þeim. Spurning hvort þeir náðu að finna eitthvað. Fá hérna innsparkið. Kemur hérna bara hörku tilraun. En allt í lagi að reyna þetta hérna. Hrafn tók hann bara í fyrsta löngu færi. Hitta markið en beint í lúkurnar á markverði Stjörnunnar. Þá koma Stjörnuleikmennirnir hérna, hraða sókn hérna og skotið og rétt fram hjá Kristinn hana. Rétt fram hjá. Það er Kristinn aftur hérna. Búinn að koma Stjörnumönnum í 4-0. Íðin við Kolan. Gera Valsmenn sig klára að hefja leik aftur. Þegar 2 mínútur eru eftir þessum fyrri hálfleik. Stjörnumenn komnir bara strax einn aftur í sókn. Reyna Valsarar en mislíku sending hérna. Stjörnumenn halda bara boltan. Koma hann inn fyrir hérna. Virkilega vel varið hjá Aron eða ég held í markinu. Hörku tilraun hérna. Já, Alexander fram hjá markinu.
þetta hérna eftir á þessum fyrirháleik. Hörku skemmtilegu fyrirháleikur hérna. Stjörnumenn innspark hérna að reyna að koma upp hægri. Valsmenn kom inn í að geta sótt hérna 2 á 1 og fyrir hérna fær boltan í hælinn, óheppinn hérna. Við sjáum pressuna fljótir að vinna en komum bara Stjörnumenn tilbaka. Mikil barátta hérna fram og tilbaka. Flott vörn hana hjá Kára. Innspark hérna sem Valsar eiga. Svo tekur hann tilbaka og eitt langur fram. Stjörnumenn stöðu á það. Það geta Stjörnumenn sótt ansi hratt en virkilega vel varist en þeir eru grimmir að vinna boltan aftur. Og þetta Heslumunur að koma honum inn fyrir þarna en hann heldur boltanum ennþá, glæsilega gert. Hann fljótið tilbaka á Valsarar. Loka á þetta. Koma Valsarar inn að færa sig ofar á völlinn. Já, vel spila hérna. Þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Komum aftur eftir smástund. Seinna farin hér á stað, Valsmenn byrja þetta með krafti. Reyna að prjóna sinni í gegn, vinna hann hérna, glæsilega gert. Kemur sendingir fyrir en Vel varist þarna. Já, virkilega vel gert þarna. Komur sér innspark. Sjáum ekki mikið hérna í horninu en hann koma Stjörnumenn hérna. Hörku sprettur hérna upp. Miðurinn að fín setting, gerir þetta vel þarna. Gerir þetta virkilega vel hérna, þeir eru komnir í fyrirgefna stöðu. Aðeins og fastur. Stjörnumenn hérna. Og Skemmtileg skemmtileg fótavinna þarna. þarna. Boltinn rétt framhjá frá Pétri. Gerir þetta virkilega vel. Skotið rétt framhjá. Spila hérna frá bara úr vörninni, frá fyrsta manni Valsmarar, síðan komur eitt langur hérna. Það geta ekkert hérna. Þetta get ekki sótt rætt hérna, flottur varnarleikur hérna. Virkilega vel gert hérna. Valur Alexander boltanum. Kemur smá pressa hérna frá Stjörnunni. Geta þeir unnið boltann hérna. Já, aukaspilna. Hárrétt.
Spinnan hérna langt fram. Gerir það. Boltinn yfir vörnina. Vel á tánum hana í markinu. Mikil pressa Valsmanna hérna. Endar í markspinnu og marki Stjörnumanna. Spila hérna stutt. Kemur þessi pressa af Valsmanna, leysa vel úr þessi þetta skipti, gera þetta vel en það kemur Valur þegar komur í gegn og skotið en Skot þarna vel varið. já, vel gert, sýnist þetta vera Óli í markinu. Já, Viktor var hérna sloppinn, kominn í fínt færi en vel varið. Þá koma Stjörnumenn, geta sótt hratt hérna 3 á 1. Hvað gera þær hér? Á flott sending, spurning hvað gerist hérna. Vel spila og sér skotið, vá, þessi var ekki langt frá því að fara inn. Rétt fram hjá. Sýndist þetta hafa verið Sigurður. Valsmenn fljótur að koma á boltann með leik aftur. Já, fljótur leikur núna, fljótur og hraður. Nóg orku í báðum liðum. Langur fram, það er Björgvin, syns mér. Nei, þetta var Jakob. Visslega spila hérna en flott vörn hérna. Geta Valsmenn komið aftur upp völlinn hratt. Brot hérna. Já, Steven hann komst inn í sendingun alltaf að æða fram. Brotið á honum. Það kemur hann. Nei, hún er að taka með þessi en þetta er þetta brotárið. Aukaspyrna rétt fyrir utan teig. Hver er það sem ætlar að taka þetta? Jakob sjálfur, sýnist mér. Kirsi tilbúin. Hamrar honum hérna, ætlar að sitja hann niður í fjær. Fyrir í varnarmann. Og Valsarar með boltan eða hérna. Farið út af, já. Stjörnumenn prjóna sér hérna. Komnir, nei, Steven vandanum vaxinn. Koma Valsmenn hérna. Fín sending. Jakob. Glæsilega gert hann í markinu hjá Óla. Hérna er reynilega bara skot en hann er með þetta allan tíman í markinu. Koma Valsmenn skilur hann bara hérna tilbaka. Steven gerir vel hérna. á Viktor reynir að þræða hann hérna í gegn, gengur ekki en Valsmenn ennþá með boltan. á virkilega gert þetta glæsilega vörðuna og sen kemur Robby Grimmur, tósa aðeins í hann. Ekkert dæmt. Stjörnumenn er með boltan. á Sóla hérna aðeins sem aftasti maður, kemur síðan boltanum fram. Koma Valsmenn hérna upp. Viktor ætlaði að senda hann fyrir, gengur ekki. Nei. Koma Stjörnumenn. Alveg opinn hérna hinum megin, finna hann ekki. Nei. Pétur hérna með boltan, virkilega vel gert. Já, flott tilþrif hérna hjá Pétri, skílar honum, með að reyna að skíla honum hérna á Sigurð sem heldur boltanum vel, gerir þetta vel en hann komast Valsarar inn í þetta. Þetta er Valsarar sóttur aftur hérna, glæsileg sending. Jakob sloppinn í gegn.
Já, Sittur hann fram hjá. Og uppinn hérna. 19 mínútur að detta á klukkuna. Stjörnumenn með mikið plás hérna. ágætt og sóttrætt hérna. Valsmenn vinna vel tilbaka. Sigurður reyndi að finna hann hérna, Pétur þarna. Fá innsparki hins vegar, Pétur tekur það. Fín sending á Pétri, góð hugsun hérna. Kári hérna í baráttunum boltan hérna, en markmaður. Smá misskilningur hérna. Já, Valsmenn með boltan. Hörku sprettur hérna. já, glæsileg vörn hérna. Magnús hérna gerir þetta vel hérna sem oftast varnarmaður Stjörnunnar. En sá pressun hérna. Það rennur allir í honum blóðið hérna sem oftast varnarmaður Sallalólur, en hérna koma Valsmenn og skotið vel glæsileg klárað. gerð. Valsmenn eru búin að minnka muninn. Já, Þetta var Jakob. Nú setur hann. virkilega vel klárað hérna. Komið eftir að staða. Já, Kári. kemur hérna með flotta sendingu. Sé ekki hver þetta er, sýnir þetta hins vegar vera Sigurður sem er hérna, skilur honum aftur á Kára. Kári er með flotta sendingu þarna. Vel Glæsilega varið. glæsilega gert þarna. Þetta er Leifur sem er í markinu. Hörku spyrna hana. Fín tilraun, en skallinn fram hjá markinu. Geta Valsmenn sóttrætt, gerir þetta vel, heldur boltanum inn á. Getur sér að galopin hann hinum megin. Finnur Jakob. Já, og Jakob er skott, Skorar. já. Valsmenn að minnka muninn, en frekar. Glæsilega gert þarna, vel útfærð, skyndisókn. Stjörnumenn hérna, spila boltanum á milli sín, gerir þetta vel. Glæsilega gert hérna hjá Stjörnunni, eru komnir í gegn. Finnur félagsinn hana. Robbi finnur Pétur þarna með skoti og Pétur síðan finnur aftur Robba, en þeir eru að bjarga þarna á línu í tvívegis nánast, þetta er ótrúlega. Sækja Valsmenn hratt. Heldur boltan vinna á, en Kári stöður þetta. Já, vel gert hjá Kára. Færa boltaninn yfir. Frábær pressa hérna á Stjörnunni, vinna boltan. Skemmtileg fótavinni á Kristni hérna. En hann er stöðuðar á endanum. Valsmenn reyna að spila sig að út úr þessu. Gengur á endanum. Já, geta þeir sótt rætt frábær bolti hérna fram. Ná Stjörnumenn þessu, heldur þessu inn á ná vel þessu. gert. Spurning hvort þeir geti gett eitthvað glæsilega spila þarna og Óheppinn hérna. já, heldur betur. En hann er komin aftur hérna í færi Já. með skotið. En vel varið. Þess að væri Óli hann í markinu, fljótur niður, lokar á þetta. Mikilvæg markvarsla hérna fyrir Stjörnumenn. 1 mínúta eftir að þessu. Valsarar eru frekir á boltan þessa stundina. Vilja bara vera með hann. Stjörnumenn að spila góða vörn. En alvöru baráttar síðan hjá Valsmönnum á móti, gera þetta virkilega vel. Spurning hvað hann getur gert hérna, fellir hann hérna, held þetta sé brot, já. En þá Flautar leikinn bara af, þetta er bara komið, takk hérlega. loka tölur 4-2 fyrir Stjörnumönnum. Við komum aftur eftir smástund.
Já, þá erum við hér komin til leiks. Leik Tindastóls og Fylkis í KM fórkeppninni. 2 hörku góð lið hér að mætast. Og hér ganga liðin inn á völlin. Sjáum hér Fylkismenn úr Árbænum í sínum appelsínugulu búningum. Nei, þau ætla ekki að snúa að okkur. Já, enda algjör óþægilegt svo sem. Vega með pappa, mjög mikilvægt. Eða máva, eða systkinum sínum, eða frændum og frængum. Hverju sem vilja koma að horfa á leikinn, en það allir velkomnir. Tindastóll frá Sauðárkróki í sínum vínrauðu búningum. Þeir byrja hér á því að vilja fá boltan. Já, og þeir fá að byrja með boltan. Þetta er... Já. Það er hart barist þarna, sjá ég fyrir leik. Við erum hér 2 með þennan leik. Ég og Bjarni. Blessaði Bjarni, hvað segirðu gott? Ég hef aldrei verið betri. Nei, það er bara svoleiðis. Enda spennan gríðarleg fyrir þennan leik. Hún er það heldur betur. Ég býst í mörkum í þessu leik, Andri. Já, Nóaði. ég gerir það líka. Miðað við fyrir leiki þessara liða, þá eigum við von á mörkum. Þau eru bæði búin að skora í dag. Stólarnir sitja með öðursætinu í sínum riðli þessari fórkeppni. Með Fylkismenn eru eins og staðan er í því 4. en þeir ætla sér klárlega ofar. Og hér er leikurinn komin í gang og það eru Fylkismenn sem að sækja hér í áttina Lundaskóla og Tindastóll í áttina KM-inu. Stólarnir er byrjað að krafti hérna. Heldur betur komir hérna inn á teginn og skemmtilegt svona step-over. Eins og ég kalla gjarnan að pissa á sig. Á koma Fylkismenn í hörku sókn, hann er bara að sleppa í gegn hérna eða hvað. Var hérna að útskýra fyrir tæknimannum okkar hvernig þetta step-over virkar. Hann var ekki alveg klár á því. En það sýnir bara hversu öflugir þessi strákar eru. Okkar maður hér, hann var ekki alveg klár á því hvaða hreyfing þetta væri. Aldrei séð hann áður. Bjarni, hvað gerist þarna? Ég sá það bara sennilega ekki. Nei, þessi bolti enda allar í netinu. Og Fylkismenn eru hér komnir yfir. Já, ég hreinlega misti af boltanum hann að. Já. Svo mikill umgangur hérna í kringum okkur. Já, athyglisbresturinn okkar höndlaði þetta ekki alveg. Nei, hann gerði það ekki. Getum við fengið endursýningu? Nei, við getum ekki fengið endursýningu. Það verður bara að hafa það. Að Fylkismenn eru komnir yfir og Tindastóll þeir byrja leikinn hér. Þetta er frábært fyrir leikinn að Fylkismenn hafi skorað. Það opnar hann aðeins. Já, heldur Það betur. gerir þetta skemmtilegt. Nú þurfum við að Tindastóll Og Baldur hann hörku bara á stíðunum. Inn á miðjunni. Baldur virkilega flottur leikmaður. Búinn að spila stórkostlega í fyrstu 2 leikjum mótsins. Þessi út af, ég er ekki alveg viss hver á hennar bolta. Einu sem ég veit er hann er komið lengst inn næstu völl. Já, það eru kannski bara alltaf að spila með 2 bolta þar líka. Jú, sennilega. Fá fullt af mörgum. Jú, það er Fylkismenn sem eiga hennar bolta. Er hann spilar hann með sólgleru? Hei, ég bara spyr. Já, allt sér maður nú í þessu nútidags. Hér er Fylkismenn, Tindastóll. Þeir eru komið, þeir eru með mannlaus og Baldur laus á tegnum. Getur að koma boltanum inn á Baldur? Nei, en það eru fleiri. Stöngina. Þetta var svakalegt. Vel gert hann að ná að kötta hann út. Óheppinn að setja hann í stöngina hann. En þeir koma hérna aftur. Stólarnir. Sjáu að þælir í gegn hann. Vá, markvarsla líka. Vá og vá. Ný! Sjá skoti frá Baldri. Hörku skot hann. En einu sinni, vel á verðið þetta í markinu. Já. Lík vassla. Heldur betur, sögur af þessum þrumuskotum Baldurs hafa komist alla leið hingað inn í bílinn. Og við veitum að við þurfum að fylgjast vel með honum í þessum leik. En hér eru Fylkismenn, er þeir að sleppa í gegn eða hvað? Já, við sýnist að einn af markmanni, hvað gerir hann hér? Er 2-0 í vandum, hann klárar þetta frábærlega. Framhjá, frábærlega gert, langur fram og hann
klárar þetta fagmannlega. Þetta er ekki flókinu skrið. Það var eins og að hræri einu góða ámælettu. Getur ekki klikað. Klika seint. Þá byrjar stólarnir aftur. Sýnst að vera Kristófer, já, sem að skora þetta mark fyrir Kristófer fylkismenn. gríðilega skeinu hættu framherji. Yfirvegaður á boltanum þarna. Fer langt á hraða sínum og krafti. Það var Aron að mér sýnist. Og Baldur að sleppa í gegn hérna eða hvað. Markmaðurinn kemur út. Hver er þetta í markinu? Hann er óhrættur. Hann er búinn að eiga stórkostlegan leik hér í byrjun. Það var Kristófer. Hvað gerir hann hér? Leitar að samherja. Aron að mér sýnist þarna inn á miðinni. Tekur boltan. Baldur galopinn. Fær hann hér. Og enn eina ferðina. Frábær markvarsla þarna. Það er bara svoleiðis. Það er búið að loka markinu hreinlega. Hvert dauða færi á fætur öðrum sem hann er að taka hérna. Ég skil það gaman að horfa á þetta. Þetta er gríðilega skemmtileg leikur og það er frábært að vera búinn að fá mörk strax í hann. Hann er líka fjörugur, þessi leikur. Það er alltaf að gerast þetta. Dauða færi á báða. Þetta er magna skot! Langt utan að velli hér. Utan að kanti. Frábærlega gert. Setur hann yfir markmann Fylkis þarna. Þessi kom beint úr skagafyrnum. Já. Já. Skagfirska sveiflan segja einhverjir. Já. Þetta kaupir þú ekki í kaupfélagi Skagfirðinga. Nei. Nei, það er bara svoleiðis. Frábærlega gert. Minka munin hann fyrir Tindastól, afsakið. Og þessi leikur, Andri, galopinn. Heldur betur, veistu, þetta er frábært. Það er þessuna sem eru konin í Sjá, verðum mótið. Baldur komin í gegn. Næran boltanum. Þetta var 50-50 hérna. Það var skotið. Heyrðu. Þeir eru búin að jafna. Við erum að tala um það, það er ekki 6 mínútur dottnar á klukkuna. 4 mörk. Takk. Jú, það eru 6 mínútur dottnar á klukkuna og það er komið 4 mörk í þennan leik. Þetta er það sem við viljum sjá og við spáðum fyrir leikandri. Já. Marka súpa hérna. Það er bara svoleiðis og þetta ætla svo sannlega að vera það. Ég held að þetta sé ekki búið, ég á bara vonar fleiri mörkum hér. Ég held við eigum eftir að sjá hellingu viðbútt. Lámarki 5. Áfram höldum við hérna. Kristófer slepp aftur í gegn Hann skýtur í fyrsta. Eða hvað? Frábær vörn. Já, hann kemur sér fyrir þetta hérna. Frábærlega gert. Og ég held að Fylkismenn eigi þennan bolta. Já. Það er bara hárrétt. Það er hárrétt hjá þér. Enda virkilega skarpur maður. Já, þessu var hreinsa bara hérna yfir skiltin. Og dómari leiksins tekur á stað. Og eftir boltanum. Já, ég er ekki viss hvort þessi hafi hreinlega farið bara á leiksvæði hjá Lundarskóla eða inn á næsta völl. Nei, smá saga, Lundarskóli byggður á 8. áratug síðustu aldar. Nei, tjók. Hérna, Já, smá sögustund hann hjá Andra. smá sögustund. En dómarinn er allan að koma með boltan. Já, þá er leikurinn konið í gang. Og það er eina sem skiptir máli hér. Ég held að við viljum miklu frekar fylgjast með þessu fótboltaleik heldur en að hlusta á mig. Tala um Lundarskóla. Frábær skóli samt. Hérna sjáum við Baldur, nú er hann konið í gegn. Og, nei! Ferðina er hann að verja stórglæsilegan í markinu. Hvar væru þeir ánars? Og Ó. óheppir að það færa hann á milli lappana held ég. Já, lekurinn. Lekur hreinlega inn. Það er nú ekki hægt að sakast við hann hefur verið þvílíkt öflugur í þessum leik. Heldur betur. Ég held að sé búinn að verja örugglega 5 dauðafæri og það eru bara 8 mínútur búin að leiknum, sko. Já. Hreint út sagt ótrúlegur. Já, heldur betur. En Tindastóll sem er eftir 2-0 undir eru komnir 3-2 yfir. Þetta er... Höfum við séð svona fótboltaleik áður? Ha, ég man ekki eftir því. Nei. Hérna sjá, þeir eru svo flottir, þeir eru svo hraðir þegar þeir fara í sóknina. Baldur hér með skotið. Í, Það er gamli góði Samuel. Já, er þetta ekki frendiðinn? Jó, heldur betur. Það mætti hann að glæsilega gert hjá Baldri. Sammi frendi. Þetta var geggjað mark og hreinlega stórkostlegt að fylgjast með stólunum hérna eftir að fengu bæði mörkin á sig þá hafa verið svo sannlega að lifna við og eru að sína hversu öflugir þeir eru. Heldur betur. Þetta er unun að fylgjast með þessu fótboltaleik. Já.
En við vitum að fylgismenn, þeir eru langt frá að vera hættir. Já, ég meina, þeir eru búin að skora 2 mörk í þessum leik, þannig að þeir geta vel komið tilbaka, en ég held að þeir þurfa öllu sínum kröftum að halda til þess að gera það. Björgvin hér að mér sýnist á Baldur sem er aftur sloppin í gegn. Hvað gera hann? Sendi boltan hann yfir og skoti og mark. Já, Baldur virkilega óeigingjarn þarna. Já, heldur betur. Og það skilaði sér í þetta skipti. Við erum að tala um næstu í marka mínútu. Þetta er, ef að Þetta er framheldur sem horfið, þá fáum við 20 mörkina leik. Staðan orðin 5-2 fyrir stólunum. Ég á vona á fleiri mörkum frá báðum liðum. Það er ég líka. Það er fylkismenn sem eiga þennan. Reyna að koma honum hann inn á Kristoffer. En það gekk ekki í þetta skipti. Hann var aleinn hann á bakvið, Andri. Hættulegt. Kristoffer er að lauma sér eins og við sáum í markinu sem hann skoraði þarna, markið 2. Hann er lúmskur. Já. Varnarmenn stólana þurfa að hafa góðar gætur á honum. Hvað gera? Hann er hérna 1 gegn bara 4. Elís Þór að mér sýnist með boltan hann að. En þá koma stólarnir. Það er Aron að mér sýnist sem að Geysi setja upp völlin. Missir hann svo út af óhefin. Andri, þetta er geggjaður fótboltaleikur. Þetta er Við frábær erum að fá allt sem er hægt að fá í eitt fótboltaleik hérna. Já. Sko, maður er ótrúlega ánægður að hafa mætt í þennan leik því að þetta er virkilega mikil skemmtun og Rétt þarna. framhjá þarna. Já. Mátti ekki miklu mun á þarna. Stólarnir leika á alls 8 þessa stundina. Þetta er bara, það er eins og þeir séu að spila körfu. Það er bara skot eftir skot eftir skot, hver einstu sókn. En þannig á það líka að vera. Já. Klára allar sóknir með skoti. Ef hægt er. Og hérna koma stóla. Nei, fylkismenn fyrir ekki. Aðeins svo langur bolti þarna. Það var álitlega sókn hjá þeim hana. Fylkismenn sem ná þessum að mér sýnist, já. Og þeir halda boltanum hér. Hörku bara átta þarna hjá stólunum hins vegar. Og þá koma stólanir hér. Hann er klár í fyrsta með vinstri. Og rétt fram hjá ágæts tilraun þarna. Heldur betur. Góð tilraun. Koma stólarnir aftur. Þetta getur verið síðasti sjens á að gera eitthvað í þessu leik. Dómarinn fann að horfa á klukku sína. Hálfleik allavega. Já, í fyrri hálfleik. Við erum nú ennþá í fyrri hálfleik. Já. Manni líður bara eins og við séum bara komin að enda leiks. Hvað er mörg skoruð. En við vonum að þessi skemmtun muni aldrei stoppa. Komum aftur rétt bráðum.
Já, þá er alltaf verið að klárt hér fyrir síðarleikinn. Tindastóll leiðir með 5 mörkum gegn 2. Þetta er forkeppni kólumbísku og mexikósku deildarinnar. Það er svo leiðis. Það er bara svoleiðis. Liðin sem að enda í 1. og 2. sæti í þessum riðli, forkeppninar, þau fara í kólumbísku deildina og þau lið sem að enda í 3. og 4. sæti, þau fara í mexikósku deildina. Ég veit ekki hvora deildina ég væri meira til í að fara í. Þær hljóma báðar ekkert eðlilega spennandi. Já, mjög svo. Já. En eins og staðinn núna, þá eru Tindastóll að fara í kólumbísku deildina og fylgismenn í þá mexikósku. Fylgismenn eru, heyrði ég fyrir leik, miklir aðdáendur mexikóskrar fiestu, þannig að ég held að þeir hafi alltaf verið að plana það að fara í þá deild. Og frábært líka fyrir Tindastóllsmenn því að svo skemmtilega vill til að uppáhaldsleikmaður hans Baldurs er einmitt Radamel Falcao, kólumbíska góðsögnin, þannig að þetta hefur allt verið skrifað í skýin, held ég, en við skulum þó ekki afskrifa neitt í þessu leik. Það er ennþá 11 mínútur eftir og fylgismenn, þeir geta svo sannarlega klórað í bakkann og komið tilbaka, en það nægur tíminn til stefnu. Hér innspark út í horni, spurning hvað þið geta gert með þetta. Tindastóllsmenn hátt upp á vellinum og setja mikla press á það, en virkilega vel leyst. Mann langar bara til að klappa fyrir þessu. Þá koma fylgismenn hérna upp vinstri kantinn, en sjáu Baldur. Já, hann er búinn að færa sig aftur á völlin. Já, veit ekki hvað Falcao segir við því, en sennilega ekki hrifinn að því. Nei. Hver er mættur hann í vörðinni? Já, flottu snúningur. Við segjum Baldur stolti oft að það er eitt af fáu nöfni sem við höfum séð á treyju hérna. Já, við erum að reyna að lesa aftan á treyju leikmanna. Baldurs nafn er eiginlega stæðst og sjáum það best. Þannig að það mun koma nokkuð oft fyrir. Já, heppinn hann. En hér er skotið og vel varið. Eru þeir búin að skipta markmann? Er Kristófer markaskorarinn komin í? Mér sínist það, já. Já. Kristófer er komin í markið. Hann er ekki bara lunginn fram á við. Hann er líka... líka... Hann geta leyst alla stöður á vellinum. Já, Saga segir að hann sé frábæra milli stangana líka. Þá er það Björgvin. Setur hann á Bald. Þú sér betur en ég. Það er Birkir hér að mér sýnist. Já. Ætlaði að fara hana fram hjá fylgismönnum, en gekk ekki. Þetta er Axel, hann er með mann með sér hinum megin. Hvað gerir Axel? Með manninu þaugnum en frábælega gert. Ívarsson. Hann er á fleygiferð. Og hér er spil út. Mér sýnist Tindastóll líka á skiptu markmann. Getur það ekki verið rétt sem er? Jú, það getur verið. Jú. Og fólki. Já, með ætla að fara hana fram hjá honum uppkantinn en gekk ekki. Sendingin að stinga honum hann í gegn, hvað gerist? Hann nær honum en Kristófer, eins og sagði hann, lunginn milli stangana, nær þessu bolta. Heldur betur. Orðið á göttunni, það lýgur ekki. Gerir það sjaldnast. Hann gerir það ekki. Óskar hann að sýnist mér vinnuboltan fyrir Tindastól. Og hann koma hér á fleygiferð. Hörku barátt þarna á tegnum og hann heldur bara áfram og skorar. Frábælega gert hjá Tindastól. Hver var þetta? Óskar segirðu? Nei, það stendur Ívarsson aftan á honum. Ég er ekki með nafni á honum því miður. Nei, það er leikmaður númer 2 hjá Tindastól sem setur 7. markið þeirra í þessum leik. En Saga segir hann sé sonur Ívars þessi. Það má leiða að því líkur. Það er skarplega aðtúað. Hann koma fylgismenn. Lúra boltan hér fram. Er ekki Axel sem er hann frammi? Jú, Axel er orðinn fremsti maður hérna fylgismönnum. En hann má ekki við marknum, þeir voru þarna 2-3 í kringum hann og það getur verið erfitt. Hörku tækling hérna, frábælega tímasett líka. Já, hann var í markinu í fyrri hálfleik þessi og hann er komin í vörnina núna og hann er jafn mikill kjattur þar eins og í markinu sýnist mér. Heldur betur. Já, stendur svo sannarlega fyrir sínu. Kristófer með langa bolta hann fram. Hér er barasta inn á miðunni. Það er boltinn hérna fram, en Baldur mættur hérna stoppa þetta.
Og hörku tækling hérna. Réttilega dæmd aukaspyrna. Já, Dómarleiksins með allt á hreinu. Enda gríðarlegur stuðningsmaður þeirra myndar. já. Uppáhaldsmyndirna sem ég heyrt. Ég sé nú ekki Ætli- hver ætlar að taka þessa spyrnu en hún er á álitlegum stað þessi. Já, ég segi skeytin fjær, ég held að hann sé að miða þangað. Já, Ég held að hann ætli ekki að setja niður vegginn. sjáum það hér. Já, hann ætlar ekki að Setur setja hann niður vegginn, hann niður í setja bara- í hann bara vegginn. Það er einlega líka. Stólarnir vinna boltan aftur. Og Axel setur pressuna hérna og Baldur komið með hann hérna hinum megin. Hann gerir hann, setur hann út á Birki að ég held. Hann bara með skoti á nær og skorar. Þetta var lúmst, meir segja ég átti ekki vona þessu. Nei, Ég hélt að hann væri að fara að setja hann fyrir. það hélt ég líka. Birkir hefur séð glöfuna sem Kristófer opnaði þarna á nærstönginni. Sér alveg gæði í þessum strákum. Í báðum liðum auðvitað. Já, þetta er svo sannarlega Já. frábær gæði, beggja megin. Þeir sjá hluti sem við sjáum ekki. Það er bara svoleiðis. Þetta er hörku barátta hann inn á miðunni. Boltinn settur tilbaka á Baldur hérna. Baldur að reyna að koma hann hérna fram á Birki. Og þá er það sonur hans Ívars með boltan hérna. Og boltinn hérna fram á Axel. Stólarnir vinna hann hérna. Þá er það Birkir, hann er að sleppa einn í gegn hérna. Hvað gerir hann hér? Með skotið og það er stöngina. Hörku skot þarna sem endar í stönginni, óheppinn. Og svo kemur skot aftur og það er framhjá. Það er stórskot að hríða marki Fylkis. Þetta var stórkostlegt skot, óheppinn að endar í stönginni þarna. Kristófer nær í boltan, gerir sér kláran í útsparkið. Hann ætlar að nota allan teginn, það er skynsalegt. Það er það, Já. Til hvers að hafa teginn ef maður ætlar ekki að nota hann. ég segi það. Langu boltinn fram fyrir hann alla leið. Nei. Nei, Baldur stoppar hann. Óla Birkir, hann er aftur að sleppa í gegn. Hvað gerir hann? Setur hann núna? Já, og setur hann á fjær og skorar. Sama uppskrif, það sem hann ætlaði að gera á hann gerir það bara núna. Frábærlega gert. Virkilega vel skotið hérna. Stungana frá Baldri hérna inn fyrir. Já, Virkilega vel gert. heldur betur. Menn geta verið playmakerar sem maður sletti og tala nú ekki góð íslensku. Hvar sem er á vellinum. Já, það er bara þannig. Já. Ekki verra að hafa menn í vörninni sem eru góður á boltan og geta sett sendinga það fram. Nei, það er ekki verið að skilja segja þér. Það er jafnvel betra ef eitthvað er. Birkir fyrir stólana. Eða jafn gott. Björgvin góðinn aftur hérna inn á. Hann með þennan bolta hérna fram. Og stígur óvart á boltan hann. Já, spurning hvort að einhverju hafi verið að kalla eftir brotið á boltan hann. Já. Baldur lætur bara vaða hérna frá miðju. Þetta var kannski fullmikið bjartsýni, er það ekki? Jú, Já. það má segja það. En menn mega sjálfsögðu vera bjartsýnir. Að sjálfsögðu, Bjartsýnin og gleðin ræður ríkjum hér á mótinu. eins og alltaf. Eins og alltaf. Það er bara svoleiðis. Kristófer með langa spyrnu fram. Baldur nær þessu fyrir stólana, setur hann á Birki. Setur hann hérna inn á teginn. Skemmtilega að spila á stólunum og skotið en virkilega vel varið frá Kristófer Já. hérna í markinu. Flott tækni líka hjá honum. Og vel á verði hérna í markinu. Tók þennan bolta. Það var það Axel. Já, virkilega vel gert hjá honum. Hvað gerir hann hér? Og þetta má litlu mun að sendingin rataði í gegn. Sjá Fylkismenn núna. Nú, ég held að þriðamarkið á þeim sé að koma. Já, Flott það liggur í loftinu. Flott sending. Hendi. Hendi. Já. Jú, hendi á Björgvin. Nú fáum við aukaspyrnu og veistu, það er eitthvað sem segir mig, Bjarni, að það sé góð mark. Ég sé ekki nógu vel en ég held að standi Stefán aftan á honum. Ég held að Stefán. Mér sýnist það. Eða- Ég ætla ekki að fullera það. En mér sýnist það.
Hann er alltaf námið 10. Já, og hann er með skoti hér í slána. Óheppinn þarna. Þarna mátti engu muna. Þetta leit virkilega vel út þarna. Í slána fór hann og yfir. Já, stutt eftir af þessum leik og Rétt tæpa 2 mínútur. já, en maður sér þess að það bæði lið, þau vilja sko bæta við mörgum. Þau eru bæði þyrst í meira Já, og þannig á það að vera. sjálfsög alvöru tækling. Frábær tækling þarna. Það eiga stórleikarnir í vörninni en Já. Fylki. Þá kemur Birkir hérna og hvað gerir hann inn á teginn og hann er að vippa honum með yfirengunni, hittir hann illa. Sýnist standa Óskar aftan á honum, ég ætla ekki að fullyrða það sann. Að megin sé hann nær chippunum hann yfir girðingu. Skemmtilegt. Hóra Kristófer. Ég held hann ætli bara að lúðra þessu fram. Nei, tekur stuttan. Skemmtilega. Og koma stólarnir. Axel vinnur boltan, ekki? Jú, sýndist það. Baldur komin í fremstu röð aftur með sendinguna fyrir og hann glúðrar. Óheppinn þarna. Já, Kiksaði boltan. já, sko það getur jafnvel verið að markið hafi færst aðeins til. Já, mér Mér sýndist það. fannst það vera lengra til hægri áðan. Hann var búinn að reikna þátt, en hér er búið að flauta til leiksloka. Tindastóll fer með sigur á Hólmi og þeir munu spila í kólumbísku deildina sem eftir móts á meðan fylkismenn munu spila aðeins norðar í þeirri mexíkósku.
Já, komið sæl og verið velkomin til leiks hér í leik Fjarðabyggðar og Vals í forkeppni kólumbísku og mexíkusku deildarinnar. Hér veifa nokkrir leikmenn í myndavélina. Einn kallaði hæ mamma, vonandi að mamma hans hafi fengið fréttirnar. Og hér erum við með lið Fjarðabyggðar í höndunum. Þar er númer 7, Hjálmar Sand. Að vísu, best að minnast á það að Fjarðabyggð spilar hér í grænum vestum, glæsilegum grænum vestum verður að segjast, meðan Valsmenn leika í sínum rauðubúningum. Aðrir í liði Fjarðabyggðar eru Hafþór, Einar, Nonni, Tristan er í markinu, svo höfum við Andra Heiðar, Andri, eða ekki? Jó, ég held það. Og Magnús. Ef að nöfnin eru vitlaust, þá kenni ég mínum lestrar hæfileikum það. Skriftin að sjálfsögðu óaðfinnaleg. En þetta er bara langur dagur. Fjarðabyggð, þeir eru hér með boltar. Við munum gera okkar besta. Við erum hér 2 sem að þurfum að þurfum ekkert. Við ætlum að manna þennan leik, enda hörku leikur framundan og hér eru Valsmenn að sleppa í gegn með skoti og það er varið þeirn á frákastinu. Og skora. Valsmenn komnir yfir í þessu leik. Virkilega vel gert hjá þeim. Þeir svífa hér vængjum þöndum. Gefa engan grið. Sé ekki hvað stendur aftan á honum, en það var númer 55 sem skoraði þarna. Fylgdi vel á eftir, Andri. Heldur betur, það er alltaf gott að fylgja eftir skotunum, að vera mættur inn á teiginn. Svona rétt til að fara yfir það, þá virkar fyrirkomulagið þannig, fyrir það sem ekki vita að í forkeppni hér þá leika 4 lið í riðli. 2 efstu liðin í þessum riðli, þau fara í forkeppni, nei þau fara í þá bara keppnina. Kólumbísku keppnina, já. Rétt fram hjá, afsakið Andri, trufliði þarna. Já, mér fannst þetta algjör óþarfi hjá þér, en þetta er svona var. Nei. Herðu, og þau lið sem endaði 3. og 4. sæti í riðlinum, þau fara þá í mexíkosku deildina. Valsmenn sem eru hér yfir, ef þeir vinna þennan leik, þá tryggja þeir sér örugglega sæti í já, ekkert örugglega sæti, þá eiga þeir góða möguleika á að tryggja sér sæti í kólumbísku deildinni. Sleppa hérna í gegn aftur, nær hann þessum, já, kemur hann fyrir, er einhver á endanum á þessu, já. En frábær varnarleikur hérna. Heldur betur hjá leikmanni Fjarðabyggðar, sem er í grænu vesti. Einar, það var Einar. Hér Tristan sparka boltanum fram. Og Valsmenn með langa spyrnu hérna fram. Markmaður Fjarðabyggðar með langa spyrnu. Flott spil hérna hjá Fjarðabyggð. Sjáum við í baráttuna. Þá eru Valsarar að sleppa aftur hérna í gegn og skoti, en frábær markvarsla þarna. Það er Tristan í markinu. Frábær varsla þarna. Valsmenn hérna inn á teignum aftur, en Tristan öruggur með þennan. Handsamar hann þarna, virkilega vel gert. Kemur honum fram á við. Það er ekki Magnús sem var í baráttunni þannig að Sko, við erum með 7 nöfn af Fjarðabyggð á blaði, en þeir eru með 3 á bekknum sem að gerir 10 manns í heildina í hópnum. Þannig að það gæti verið að við séum að rugla einhverjum nöfnum þegar við... Þið verðið þá bara að afsaka það. Það er bara ennþá meiri skemmtun. Valsarar sleppi í gegnin eða hvað? Hotspinna, segir dómarinn. Hann ræður sig víst.
taka hér hornið. Fjarðabyggð nær að koma sér allan út úr teignum í bili. Og sendingin aftur fyrir hér. Og skotið. Koma sér fyrir þetta, önnur hornspyrna. Hver ætli þetta hafi verið sem að varðist þarna? Tristan í markinu að gera vel aftur. Þær henda sér hérna fyrir þetta. Það var Kári sem að blokka þarna á skot. Kári er ekki blæði hjá okkur, en þjálfarinn kallaði Kári. Já, við tökum hann orðin. Já, við köllum hann Kára hér eftir. Kári hérna í vörnin, hann er að bjarga öllu nefn. Tristan vel vakandi hann í markinu. Boltinn kom óvænt. Fljótarspark. Og þá er það Fjarðabyggð. Þeir leggja í hann. Hann er að einn á móti markmanni hérna. Hvað gerir hann hér? Skotið og hann er að jafna leikinn. Glæsilega gert. Virkilega vel gert. Þetta var Hafþór sem að setti þetta mark. Þangað til annir kemur ljós, þá gefum við Hafþóri markið. Engu að síður frábært mark hjá Fjarðabyggð. Heldur betur, þetta gerir Einar frábærlega í vörninni. Það voru Valsarar. Skotið. Mark. Það var snúningur á þessu. Já, það var smá snúningur á honum sem gerði Tristan erfitt fyrir. Hörku skotandi á Valsmönnum, virkilega vel gert. Sé ekki almennilega hver það var sem skoraði fyrir Valsara. En skotið var frábært. Það var Nikulá sem átti þetta skot fyrir Valsarana hann á að bana eitraðan vinstri fót greinlega. Hvað er að gerast hérna? Mánd er að dansa hann inn á teignum. Hjálmar hérna setja hann til mikla pressu. Þá kemur Nikulás aftur. Glæsilegu bolti hann í gegn. Og þetta er brot. Já, brotið hann á þeim sem við köllum Hafþór. Ég held þetta sé að mér sýnist ég sjá 11 í gegnum Já, vestið. þú sér svo vel. Fullir það ekki hins vegar. Vildi ég hefði sjónina þína. Jú, mér sýnist að vera 11 þarna í gegnum vestið. Já, sko, þetta er, sérðu, við erum alveg... Gæti reyndar verið rönd líka. Nei, það stendur Hafþór, sérðu, það stendur Hafþór aftan á. Já, það gerir það. Já, það veist ekki að gerir það. Hafþór með skotið. Hörku skot. Varnarmenn og í slána. Hörku skot þarna. Hjálmar nær boltanum, Hjálmar leggur hann tilbaka á Magnús. En þeir koma hann fram. Rennur aðeins í sendingunni en það kemur ekki að sög. Þá koma þeir hérna aftur. Skemmtilegi taktar. Fjarðabyggð í hörku baráttu hérna. Reyna skotið hérna á nærsvæðið. Markmaðurinn klár. Markmaður Valsara. Hann var tilbúinn hérna. Hér sé ég að Nonni er að gera sig klára fyrir Fjarðabyggð að koma inn á. Nonni er hér að koma inn á fyrir Kára. Kári kallaður út af. Það var Kári sem var ekki á skýrslu hjá okkur, ekki? Jú. Já, Tristan hugur okkur þarna. En við þurfum ekki menn á skýrslu til að vita að þeir séu að spila. Boltinn hér átt að okkur. Jú, þarna sérðu það skýrt og greinilega. Þetta er hann Hafþór. Já, ég var að segja þér allir tíma. Hjálmar að bjóða sérna að þú spila. Flottur snúningur. Frábærlega skýrt. Hann er einn í gegn. Hvað gerir hann hér? Skotið, stöngin. Óheppinn þarna. Hjálmar sand nálægt í að koma Fjarðabyggð í 2-2. Virkilega óheppinn þarna. Frábærlega gert hjá honum hins vegar. Skotið hér, hörku markvarsla þarna. Já, markmanni Valsara. Frábær varsla. En nú eru þeir heldur betur farnir að þyngja sóknina. Leikmenn Fjarðabyggðar, Andri.
heldur betur. Þeir eru að Skoti bara hérna langt utan velli. Það er framhjá. Þeir eru að komast meira og meira inn í hann leik. Skotið Heldur með sem bara betur. maður er að detta úr sætinu, maður er svo spenntur við að fylgjast með þessu. Það er gaman að þessu. Flottur bolti hérna, Nikulás. Hann tekur bara á rás. Hann er farinn. Frábær sending í gegnin. Það er Náður hann ekki, jú, og Tristan. Magnús spila hann á Tristan. Tristan með flottan bolta hérna upp völlin. 3-2, hvað gera þeir hér? Nonni. Já, þá koma Fjarðabyggð. Og reyna að koma hann inn á teginn, óheppinn. Nonni ætlar að hlaði skotið nær hann aftur. Nei, alls með gera vel skilaboltanum á. Fer aftur fyrir óheppinn hann. Flott sókn hjá Fjarðabyggð hérna. Virkilega vel gert. Koma valsararnir. Langur bolti hérna fram. Misreiknar hann aðeins. Þessi er út af. Valur á hann. Fljótur að koma honum í leik hins vegar. Alvöru grimmt hérna inn á miðsvæðinu. Dómarinn að þvælast fyrir hérna. Já, hann vill vera þáttakandi líka. Já, Eins og aðrir, skiljanlega, það vilja allir vera með á mótinu. heldur betur. Mér finnst ekki nóg að vera að dæma leikinn. Lára Valsarnir. Hann er nú- Tristan með hennan. Hann er nú sjálfur liðtækur miðjumaður, hann hefur greinlega bara haldið að bolti var að koma til sín þarna á miðjunni. Nonni eða ekki Jú. með boltan. Mikið rétt. Hann ætlar að finna Hjálmar hann hinum megin en góð vörn hjá Valsmönnum. Hópar vörn. Og Nikulás að reyna að finna á í gegn hana. Það er komast inn í færi. Það er reynda spurning. Er sá sem við höfum verið að kalla Nonna, er hann kannski Andri Heiðar? Það er ekki gott að segja. Það er ekki gott að segja. Við munum komast að því í hálfleik, eða kannski ekki, það kemur í ljós. Þið verðið að fylgjast með í seinni til að fá að vita það. Sjáum þetta smá. Þá er alltaf að vera klárt hér og síðara hálfleikur er komin að stað hér í þessum æsispennandi leik. Það er allt í járnum og Valsmenn þeir leiða 2-1 gegn Fjarðabyggð. En Fjarðabyggð þeir hafa heldur betur að sækja sér veðri síðustu mínútur og hálfleikur kom kannski á góðum tíma fyrir Valsmenn aðeins að stilla sig aftur af. Já, ég myndi segja það og þeir eru að koma sterkir hérna tilbaka. Komnir í sóknina. Hér eru þeir að komast að í sóknina, leikmenn Fjarðabyggðar, hann er með Hafþór á hlaupinu,
Hann er ekki að finna frábæri vörn. Hér er Valsmenn að sleppa í færi, einn gegn markmann í skotið og það er 3-1, það þarf ekki meira til, ein sending í gegn og þeir eru komnir yfir hér. Þetta var gríðarlega sterk byrjun Valsmenn að koma svona inn í síðari hálfleikinn. Þetta er náttúrulega bara, já, svona á maður að byrja. Þetta var alveg byrjun. Já, heldur betur og kannski slær þetta leikmenn Fjarðabyggðar út af laginu. Ég held ekki. Nei, ef ég þekki það rétt og ég þekki það býsna vel. Kom bara sterkari tilbaka. Já. Hjálmar hérna með sendinguna á Magnús. Góð sending, hann ætlar að koma úr boltanum yfir, gengur ekki í Er þetta ekki Andri Heiðar sem, nei, þetta er... Hörku barða hérna, er að sleppa í gegn, hvað gera þér hér? Er þetta ekki Nonni sem er þarna Bara átt að... á fjæri, eða? Hörku skot þarna. Sjá þetta skot hjá Hafþóri. Það er 3-2. Svona var svara. Ég var að velta því fyrir mér hver þetta væri á hægri kantinu með Fjarðabyggð. Þetta er svakalt. Hér kemur sennilega... Er þetta Nonni sem er komin hérna inn á vinstri kantinn? Já, þannig að Nonni er hérna á vinstri kantinum. Við erum með Andra Heiðar á hægri, Nonni er á vinstri. Nei, Nonni er hjá vinstri. Já. Sko... Ég segi það, ég sé ekki nógu vel, þetta er bara svona meðverðið afsækjað þetta. Við heyrðist þjálfarinn kalla á Nonni á hérna á vinstri kantinn. Já, hann kallaði Nonni á vinstri kantinn. Þá er það Andri sem er hérna á hægri. Er það ekki Andri sem er á hægri? Það hlýtur eiginlega að vera. Já. Það er bara svoleiðis. Eins og við héldum. Að sleppa hér í gegn og Tristan snöggur út úr markinu. Þá koma Fjarðabyggð, hvað gerist hér? Hafþór getur hann fundinn Andri. Óheppinn hann að Fær hann í hælana. Já, eða hælinn, hann fekk hann, já. Hann fekk hann bara í annan hælinn. En Raggi Bútur hann að hinum megin. Frábær sendingu hérna yfir. Já. Hann fer öll jafna kostum í hádegisbolta. Hef ég heyrt. Og séð reyndar með mínum eigin augum. Ekki Valsmenn spila hér vel, flottu snúningur. Já, frábærlega gert. Vá. Hann er að komast alla leið skotið og það er mark. Það er bara ekki annað hægt heldur en bara að taka og klappa fyrir þessu. Þvílíka einstaklings framtækið. Ég á valla til eitt aukatekið orð. Valla, því að ég á nokkuð til ennþá. Já. En þetta er gjörsamlega frábært og svona á svara. Við erum 4 mínútur búnar að síðari hálfleik rúmar og við erum komin með 3 mörk. Ef að talningin skjátlast mér ekki. Það var Tristan að sleppa í gegn fyrir Valsara. Já, það heldur allir að vera í brot þarna. Nema dómarinn. Hann ræður þessu víst. Flott vörn hérna. Tristan byrjar hérna leikinn. Einar gerir þetta frábærlega, kemst inn í þetta. Hafþór, nú geta þið sótt rætt. Hann munar litlu, hann kemur Góð boltanum. vörn hann á Völsuru. Tristan hér á flegiferð upp völlinn. Þetta hlýtur að vera brot, já. Þetta sá dómarinn vel staðsettur hana. Já.
Einar brotlegur þarna. Er það Tristan sem ætlar að taka þessa spyrnu? Eða hvað? Jú, mér sýnist það. Hann gerir sér líklegan allavega. Byrju, það Tristan að skjóta og Tristan að reyna að verja? Nei, Tristan er búinn að labba frá þessu. Það er Nikulás sem ætlar að skjóta þessu. Gerir það og skorar. Frábærlega skotið þarna. Alvöru vinstri fótur. Ronaldo. Að sjálfsögðu. Þetta var þetta Andy Robertson vinstri fótur eða? Það var... Jú, það gæti verið. Það gæti verið. Það gæti verið. Ég myndi reynda að vilja meina að hann væri með vinstri fótur svo Kieran Tierney en kannski ekki allir sammála því. Besti vinstri fóturinn í deildinni. Í þeirri ensku að sjálfsögðu. En í kólumbísku og mexísku deildinni gæti besti vinstri fóturinn verið. Og er þetta Nikulás? Er hann að ná þessu bolta eða eitthvað? Tristan, nei. Tristan setur hann í Nikulás og vinnur innsparkið. Markspyrnu afsakið. Heyrðu hvað þessi heitir eða sérðu aftan á hérna með rauðu húnu á vinstri-knettinum? Ég held við séum ekki með hann á blaði. Ég sé það ekki, nei. Því miður. En Tristan að sleppi gegn hérna fyrir Valsara en setur hann í hliðanetti. Óheppinn hann að þessi lúðra hérna fram. Hörku barátta hérna á miðjunni. Ætlar hann að fara alla leið sjálfur drengurinn. Þeir dans. Gerir það og hvað? Skeytur rétt framhjá. Nei, það er hot. Þeir hafa bjargað þessu þarna. Valsmenni dansa hér. Bara á Alls oddi má segja. dansa allsoddi, já. Já. Það er næstu eins og að leika allsoddi. En við erum hér með hotspinnu á stór hættulegum stað. Já. Já. Þessi er á hættulegum stað, skal ég segja. Þetta hotn hefur gefið mörkin á mótur hingað til. Og hér kemur spinnan á teginn. Og boltinn dettur niður. Það kemur skotið. Já, hvað sagði ég ykkur? Nikulás með markið þarna, frábærlega gerð. Þetta, sko. Eins og við sögum, þetta er stór hættulegur staður. Já, nú verða menn að fara að læra, sko, að fara að vara sig þarna. Þetta er... alls ekki fyrsta markið sem hefur komið hér á þessu horni í dag. Og það er nóg eftir á mótinu. Ég held að þjálfari ætti að fara að leggja upp með að passa sérstaklega, hafa menn sérstaklega tónum þegar andstæðingar eru að taka hotspinnu þarna. Já, en Valsmenn, þeir hafa svo heldur betur sýnt styrk sinn hér í síðari hálfleik og þegar 3 mínútur eftir eru verða þeir að teljast ansi líklegir til að fara með Sigurhólmi og leika í kólumbísku deildinni. Já. Kólumbísku deildinni verður gríðarlega sterk, rétt eins og svo mexískóska, enda höfum við séð flotta spretti hjá og góð mörk og flotta varnarleik oft líka hjá Fjarðabyggðarliðinu. Þannig að það verður gaman að fylgjast áfram með þessum 2 liðum. Heldur betur. Og sjálfur, þá veit ég ekki, í hverju deildinni myndið þú frekar vilja spila? Ég er svona hallast meira að spila í Mexíkó. Já, Já. það heillar mig. Já. Ekki það að ég hef heyrt góðar sögur af þeirri kólumbísku en... Já, ekki menni svo... Það eru önnur hotspinn á stórhættulegum staðinn. Þarna voru bara Valsmenn ekki klárir eða sig sjálfur inn á teiknum. Það var svo snöggur að taka. Og... Hér... er boltinn ennþá í leik og síðasti leikur dagsins á máttu vera að klára sig. Hér geysast þeir upp, Magnús! Nei, frábær vörn. Hver er þetta? Er þetta Nikulás í vörninni? Er það Nikulás nummer 43? Það er Nikulás, já, sem er númer 43 hjá Valsmönnum. Er hann út allt á vellinum? Hann er pínu eins og Alexander Pettersson, út allt. Hver er hann? Hvaðan kom hann? Og hvert er hann að fara? Það er spurningin. Já, það er stórt Við spurjum okkur öll. Já. Höfum ekki fundið svar við því ennþá. Nei, en við leitum að hér getur að koma boltanum inn í. Nei, aðeins og först sending. Örlítið á först. Valsmenn, já, þeir ætla bara að spila hérna út. Ég við vega þér.
Já, hér kemur sendingin í gegn. Tristan hugur okkur út á markinu fljótur. Hann á tánum í markinu. Já, þetta var virkilega vel Já, gert. eða, já, hann er á tánum í markinu. Valsmenn hérna með innsparkið. Hann getur nú kannski byrjað sjálfur en ákveður að spila inn á völlin. Vel gert hjá leikmennum Fjarðabyggðar. Kári var það held ég sem að vann boltan. Það var ekki. Hér eru menn á flegiferð. Nikolás. Hörku tækling. Já, náðu honum svo. Það verður ekki annað sagt en að menn fórni sér fyrir málstæðinu hér á ennumótinu. Betur. Enda ef ekki hér, hvar þá? Það er spurningin nefnilega. Já, það er spurningin. Virkilega. Hér Kári, snýr. Já, það er skemmtilega gert. Og boltinn á teginn. Það er ekki Nikolás sem kemst fyrir þetta hana. Jú, út allt eins og ég segi. Hvar er hann ekki? En ekki hvað. Auðvitað er Nikolás hana fyrir þessu. En Kári, nú vil ég sjá hann taka, sko, pikka hann frá síðustundu. Koma þér honum inn á teginn. Hjálmar. Þetta var bara. Og hér flautar dómar leiksins til leiksloka. Valsmenn fara með 6-2 sigur á hólmi á Fjarðabyggð í forkeppni kólumbísku og mexíkósku deildarinnar. 2 hörkuflott lið sem hér öttu kappi. Valsmenn munu spila næstu 3 daga í kólumbísku deildinni á meðan Fjarðabyggð munu leika í þeirri mexíkósku. 2 mjög sterkar keppnir og verður spennandi að fylgjast með þeim næstu daga. Við á KTV þökkum fyrir okkur í dag. Þökkum fyrir samfélgina og sjáumst hress á morgun.